мохчалш. А мочхулш аьлча, цхьанне агӀор ца догӀу. Мочу улш аьлча, нийса догӀу и дош. А беснаш и цу румяничаш хӀуьттаделла олуш ду, беснаш. Румяничаш хӀуьттаделла олу. Да, Булат, выходит, и мохчалш, иза хӀара челюсть ю-кх иза, да, хӀинца жима долуш хенахь дуьйцуш баккхийчара и мохчалш тӀекхаччалц олий, да, хӀинца аса олу-кх и, да, и мохчалш тӀекхаччалц и бат Ӏаьвча олий, да, и бат ю иза, тӀаккха и мохчалш ду уьш, и мочхал чур даьллера олу, салаз ю-кх вай иза, чур йолуш ерг, салаз яц вай и чур йолуш, тӀаккха и мохчалш, и челюстийн гонахь ерг хир ю-кх и, салаз яц цунна, хӀокху лахахь йолу салаз, тӀаккха цунна гонахь дерг, цунна олуш хир ду-кх и мохчалш иштта. АгӀо хир ю-кх цигахь. Челюсть олу салаз. Челюсть олу, а мохчал чур даьлла ца олу. Ну, салаз ма ю, салаз олу. Скулаш хила меги на лице же? Челюсть. Челюсть олу салаз. Кхема. ЧӀанг олу, челюсть. ЧӀанг — это подбородок, да, чӀанг? Да, да. Скулы как? Скулы как на нохчийн маттахь? Скула хӀун олу? Ну, салаз, салаз и догӀу, иза отдельно скулы аьлла дац, а салаз ю скулаш. Нижняя челюсть. А ещё вот эти верхние скулы. Скулах бӀаьрдаьӀарг олу шуна. Не, это глазные впадины, бӀаьрдаьӀарг. Скулы аьлла ду кхузахь язйина. Череп муха олу те, Заза? Мочхал ду челюсть, мочхал. Кхема а олу, хӀун кхема лекхара берг бу моьттуш ву со. Да, мочхал олу челюстях. Суна мочхал хезна даима, кхаа меттехь мочхал кагийна а бохуш. А кхема — это не вставная челюсть, вот, которая тӀе юккъуш, хьа Да, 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 да. Аша хабар дуьйцуш хенахь, вы Булата затаптываете. Он говорит спокойно и не перекрикивает никого, а вы, не слушая, прям тӀогӀул перешагивать деш. Может быть, вы не слышите это, но цхьа жимма цхьа чуткими будьте. Это наш старожил Булат. И мочхулш аьлча, суна хеза олуш, иштта мочхул олуш. Ну, мочхул олуш хазара суна и кӀоргехь мотт хаза буьйцучо олуш, къенчу баккхийчу наха олуш, мохчу уллуш олура, и мохчу уллу аьлча, дешо ша билгалдоккхуш долу и. Шу мох уллуш, аша тӀаккха надуть йича, шикаш чохь мох улло, и цунах бахьана долуш ду цунах и мохчу уллу алар, мохчу уллу олу. А мочхулш и цунца дерза деш даладина догӀу. Заз, глазница, бӀаьрг кӀаг. БӀаьрг кӀаш ала, бӀаьрг кӀаш ала. Череп муха олу, Курсава? Коьртан туьт ца олу цо? Туьт. Туьт. Туьт олу-кх. Суна даим туьт олуш хезна. ГӀазкхийн маттахь КӀесар кӀаггах хӀун олу, хьанга? Темечко. А, темечко и яц, уккал ю темечко. Ца олу, кӀесар кӀаг мичахь ю, затылок мичахь ю, кӀесар кӀагги цӀе ю гӀазкхи маттахь. Затылок тӀехьаниг ю. Ю, цхьа ямка, валлахӀи, вот эта ямка, где шея начинается. Темя, затылок, темя, затылок цхьаъ ду моьттуш ву шуна со. Не, не, затылок, затылок, темечко, темечко. Булат, а, кулет на затылке. Бехк ма бина. КӀаг олу цунах, кӀог олу, кӀаг бохург мягкий меттиг олу, мягкий бохург ду кӀа. КӀог, яма, ямочка. Сибат бохург хӀун ду? Юьхь сибат. Облик, образ. Визаж, визаж. А как, если его по слогам, Булат, как ты делаешь? Сибат, это как рот твоей души, лицо души, да, как бы облик. Да, да, си, ба, чувство, те, гуш долу хӀума. Представляешь, какое глубинное слово? Хьан юьхь тӀе хьаьжжина, хьан дог гуш санна хуьлу, хьан по лицу можно узнать, хьан са муха ду, да, сибат? Ба, звук, заза, хьалхахь, юккъахь, тӀехьахь бахьаш яц, миччахь далахь, чувство определять деш долу звук ю ба. А пространство хӀун олу нохчийн маттахь? Ам. Алам. Ам олу, ана олу. Ну, дукхахьолахь ам олу. Состояние йолу пространствех ана олу. Пространство хьан контекстиг хьаьжжина ду-кх. Меттиг алур ду цунах, есал алур ду цунах, юккъе алур ду цунах. Я имею в виду, стигалахь йолу пространство яц. ТӀурнене олу-кх. Космос ю тӀурнери, стигал ю пространство. Стигал хьегна. Ария яц цунах, английский маттахь ария хуьлу хаьий шуна? Мысль цхьаъ ю. Смысл почти цхьаъ ю. Иза ария ю, иза площадь ду-м цунах, ария олу цара. Йочана боху хӀун ду, хӀара дош дуьххьара гуш ду-кх суна. Чун иштта цхьа догӀа оьхуш, дорк долуш иштта, короче. Юха ала, Абак. Йочун, муха элира и дош? Йочун. Суна дуьххьара хезаш ду-кх иза, представить. Йочун, хеза дац суна дош. Йочун ю аьлла, цхьа моросит деш, дорк йолуш иштта, короче, да. А сердце олуш хезий хьуна? ЦӀа? Серсан ю, сердце. Мерз, моросит. Зерз, зерз, зерз олуш хеза суна. Сердце ца хеза. Булатас нийса элира, моросит боху ду-кх сердце. Сердце от слова сера, оцу тӀера доккхуш ду, иштта цара санна, марасийта. Дерз, хӀун ю тӀаккха? Дерз. Дерз, иза. Дерз. Диалекте хьажа ду мотт шуна. Нет, оха обычно зерз ала цунах. Салам-маршалла ду массаьрга. Зарз гӀийла догӀу шу. МӀаллийша догӀу шу зарз. Зарз. Мелкий цхьа такой марасийтинаш хӀума ю и долу зерз. Зарз йогӀу, зарз ю. Представь, английский похоже, drizzling на английском, моросить. Йоцинча дохца долу погода, йохка лаьтташ йолу погода йоцинча. Йоккха, екхача а уже догӀа ца догӀуш, хаза малхечу, екхана ю, йоккхана, екханаш. А йочунаш ю вайн аьлча, иштта цхьа подряд деношка, иштта тӀейогӀуш хилча дац, цунах аьлла йочунаш. А екхна аьлча, уже всё, серлаьлла, малх кхетташ положение. Иштта хеза-кх суна, иштта дуьйцу. Лелла-кх тхо. Марша вогӀу, дуьххьара хьо вистхуьлуш хезаш ву-кх суна. Маршалла ду шу. Заза, ари боху гу ду английский маттахь? Марша вогӀу, муха? Ария боху муха ду английский, боху гу ду английский маттахь? Ария. Ари? Ари, муха ари? Нохчийн ари? Улица, что ли? Английский маттахь боху гу ду? А, Р, А. Area — это место, как бы, хӀун яра и, зона. Да, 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 зона. И боху, зона, area. Area, area. ХӀун бахара ахьа, Альбурак? Area, почему? Нохчийн маттана ма аьлли, ари аьлли, ари, иза иштта цхьа место означает. Цхьанна иштта йогӀуш, цундела хеттинера цо. Цигахь цхьа жимма значение кхечу агӀор несло. Ю, area — это как бы определённая зона чего-то. This area is for kids, например. Это массанхьа там детская зона, там зона отдыха бохура, иштта ду и. А ари — это нохчийн маттахь общий. У нас тоже разные. Яц, общий яц. Аранца, ари разные у нас тоже. Ну, ты же не говоришь, например, хӀара ари жима бераш ловза ю, хӀара ари, в общем, ма ю и ари. А может быть и не в общем, но area — это определённая зона. Это не общее что-то, не может быть общей какой-то. Там area — это area для чего-то, для отдыха, для сна. ХӀара, и шу цӀийнда стенга вахана аьлча, хӀинца араваьлла-кх и, ца олу вай, хӀинца аравелира-кх. Нохчийн маттахь ара — это связано на улице, не внутри. А area — это просто место. И чохь а нисло, ара а нисло. Да, да, да. С местом связано. Пространство яц иза, area. Цхьана хӀуманна билгалъяьккхина меттиг ю иза. Да, да, Булате хоттур дара ас. Шуна хууш хила мега. ХӀинца вай И космос эр ду-кх вай, ана ю-кх вай, иза дац. ТӀаккха нана ю вай. Связаны дуй ши, и космос и нана бохуш дерг, и ана бохуш дерг. Связаны дуй иза? И хӀума. Шайн хуучо алийша. И Булатан хуур ду. А вай и языческий уьш бац, суна хууш дерг, ас ешарг ду ас. И хин-нана, хӀин-нана бохуш, и тур-нана хилла, богиня космоса аьлча, муха ду уьш? Эс тӀера хьаду аьлла дара, который. Нана ю иза, хин-нана елахь, цӀийн-нана елахь, хӀусам-нана елахь, нана ю-кх иза. ТӀаккха иза космос ю вай, ана олу-кх вай, ана ю-кх вай, космос яц иза уже. ТӀаккха и связанный дуй теша, и цхьа, и лакхара ю бохург дуй теша, и, да, цхьа, иштта цхьа чӀогӀа дош дуй теша, и цхьа шира дош дуй иза, вайн ца хаахь. Ну, факт ю-кх, и шира дош хилар дац, нана бохург цхьа лакхара хӀума ду иза, тӀаккха эца и космос вайн ца довзуш хӀума ду-кх иза, и космос цхьа лакхара хӀума ду иза. ТӀаккха иштта связанный дуй те бохург дара сан, дац, может, связанный это. Вахархо, ан гӀоттана ма олу, когда поясницу схватит, ан, да? И это как тогда? Раз ан, это космос схватило, что ли? Дуьххьал ан ду, яра ан ду. А, это продолжительность. А, дика, дика, понятно. Короткая а и длинная а. Да. Мел хаза глубокий мотт бу вай, бага. Так, столько в нём всего изучать и изучать, и причём этот язык и скрывает всю нашу историю, наш самобыт, наш менталитет, массо а хӀума. Даже вот в описании обычного, да, вот лик, на русском языке просто лик, а вай это лицо твоей души. Представляешь, мел философский кӀорга мотт бу. Заз, настолько глубокий ду иза, хӀинца ас дийцира иза, вай баккхийчара дац, аз и вай истори олуш хенахь, истори хӀунда яц вай, истори яздина хӀунда яц вай олуш хенахь, чӀогӀа реза ца хилар суна, хьан маттахь ду аьлла цара, хьан багахь ду иза. Дала иза хьуна багахь хьаделла ду иза, нохчийн маттахь. Иза тептарш тӀехь хилча довр дара иза, вуьшта довр дара иза. Ну, хьан багахь ду иза, кӀорггера дешнаш ду. Мел долу деши шен агӀо ю, шен бух болуш, маьӀнаш долуш хӀума ду иза. КӀорггера ду вай, действительно, шира ду вай иза. Шира ду вай иза, да. Причём эти слова отражают наш менталитет. Цундела и дӀаязъян оьшуш ца хилла-кх. Вот представь, слово «юьхьӀаьржо». Лицо чернеет на русский язык, а юьхьӀаьржо — это как бы, да, вот, опозориться. Просто вот одно слово «позор», а вот Заза, сибат боху хӀун ду бахьара? Сибат — это сибат твоей души, сани бат. Сейчас Булат разбирал это. Сибат. Твоей души. Нет, это именно в этом смысле, са ду и дуьйцуш дерг, хьан сини бат. А сабат ма ду, сибат боху, си ду я, я. Но это Булат говорил, не знаю, это не я. Совесть, я, честь, совесть, си. Лицо твоей совести ца хуьлу иза. Эхь доцуш бат хуьлу, сий доцуш бат хуьлу олу. Кхин ма олу там. Сий доцуш. Юьхь бат олу, юьхь, сий, бат. И тоже хӀума ду иза, кӀоргера хӀума ду иза. Сий боху совесть яц иза, ну, гӀазкхийн маттахь. Сий совесть юй. Я честь. Да, да, да. Лицо твоей совести ца олу, да, сибат? Бессовестное лицо. Куц. Там же не душа, а совесть. Куц внешнее описание ю, сибат хьан внутреннее описание ю. Иштта. Вот так, видишь, Альбурак? Цундела бах, сибат олучу хенахь там душа не вистхила. Нана бохучун дукха долу агӀош къомашкахула хьан богиня плодородия, ци иштта хьан догӀуш долуш ду. Иштта божественный агӀо иштта догӀуш ду-кх и. ДогӀуш далахь и, и дӀадалийна далахь, иштта ду-кх и. Вай кӀоргахь лелош долу дош ду и ду. ХӀунда аьлча вай мел дуьйцуш долу вай нохчийн матта дешнаш ахь муьлхха дош, муьлхха иштта цхьа ши буква вовшех тоьхна долу аз а нохчийн матта билгалонаш еш долу хӀара ала, эла, ба, ла, ан, и дахкаш долу уггаре вай совдаьлла дешнашкахь овъеш долу хӀара азнаш, муьлхха агӀо божествошка хьаьжча гучудолу хӀума муьлхха цхьанахь, цхьанахь. Божествошка гучудолу дуьйлу. Шира дешнаш. Вистхила ас, юкъаваьккхира. Аса ала лаьцна, и сибат олучу хенахь, и душа дац, и ма дац цигахь хьелош дерг, сий дац цигахь, совесть дац. Имеется в виду там. Да, чувство совести, ба бохуш долу аз, чувство боху ду. ХӀинца гӀайба олу, просто и масал дала ду, ас и атта долу дела, дӀаала, дӀакхайкхета, гӀайба бохуш долу дош, вай подушкех ма олу, вай гӀайба. Хьан гӀай боху, гӀайгӀа, гӀайба, чувство, хьайн дӀатевжча, хьайн гӀайгӀа еш, хьайн иштта цхьа чувство хуьлу бохург санна, иштта перевод хуьлу цуьнан, гӀайгӀа ба. Ба, га аьлча, хьан, вай батах олий, ба, га, хьан чувство, хӀуманан чувство определять деш долу, га бохург ду и. Чувство га бохург ду и. Хьан лерга, хьан лерга бохург ду и. Хьан бӀаьрга бохург. Оцунца дала деш ду и гаш. Кхетам иштта бала бу-кх церан. Да, баккъал дика хаьа. ЧӀогӀа пояснить де ахь, гӀайба, да, чӀогӀа хуьлу. Хьайн гӀайгӀане дӀатевжина. ЧӀогӀа. Вот и хьуна истори шайга бакъала дон. Маццани йо хой шайла истори. Дика хьагулича, ша долу маши мет дӀагӀутту. Хир дац ас цхьа сай, цхьа фантастический ялийна, цхьа сай уравнение ю хӀара ялийнарг. Делахь иштта цхьа хоттамаш беш ас ялийна вай, олуш хӀума ма дуй вай, хӀинца, хи доцучу меттахь са хир дац аьлла, иштта наукахь бохуш хӀума ду-кх вай, где нет воды, там нету жизни. ЧӀагӀо йо-кх цара. ТӀаккха таблица Менделеева тӀехь уггар хьалха дӀадоллуш долу элементаш хи, тӀаккха кислород ма дуй. ТӀаккха ас и уравнение иштта ялийна, ас где рождается жизнь, уггар хьалха вай хӀинца хинах тӀа олу вай, вай нохчийн маттахь определение, аш и тӀа ду вай леладеш, тӀа олий, оцу цхьана звукций. ТӀаккха вай уггар хьалха адам кхоьллина, олий, иштта Адам Хьавах даьлла али ма даладой вай масал даим даладечохь. ТӀаккха тӀадам, капля тӀадам ду, тӀа цунна тӀаьхьа Адам догӀу. ТӀаккха и тӀадам, оцу тӀадамх хӀун еза вай, цунах окислять дина, цунах бактерий, цхьа жизнь создавать дан, кислород создавать дан, кислород деза. Второй элемент кислород ду, хӀаваъ. ХӀаваъ а оцу цӀаций, оцу тӀадамций эдича, цо окисление йой, бактерий са долу, цунах са кхолло, кӀа кхолло, кӀа долу цунах. ТӀаккха иштта цхьа уравнение яра аса аьлла, иштта решать еш по таблице именно вай нохчийн маттахь. Да, схоже, иштта туьйра санна цхьа дала дало, ну, далахь, иштта тарло-кх и, физически иштта эксперимент еш, цхьа ойла йича. ТӀа хӀунда дала, тӀадам, тӀуно, тӀеда, цу хин определение ю, влажности определение ю тӀа. ТӀа мел звук тӀа долчохь, массо а беш юкъахь и тӀа долчохь, он определяет воду или сырость, или тайпу жидкость, да, или муха алахь, H2. Хромосомашца даже первый H2O долчохь церан номерш, церан плотности номер массо а сопоставить йича, адам йолла хромосомашций дӀанисду. Адамийн органаш кийрара, там, кийрара, шайерриге нохчийн маттахь полностью я ма ю шуьй. Селезёнках ца, хӀу селезёнках хӀу нохчийн маттахь. ТӀаьхьенга олуш, хаза цхьа кхин къаьстина олуш хӀума хила хир мега. Ӏанжур. Ӏанжур дац селезёнка? Ӏанжур ду шуна, да, элира. Ӏанжур ду, иза ду. ТӀаьхьенга, поджелудочная ю чу со. Ну, поджелудочная. Тим хьалха ду, тӀаккха ду къаьхьа. Тимсал къаьхьа олуш ду нохчий. Да, нисба. Печень как на чеченском? Син ду иштта, кхо элп ду цигахь, син. Нервшах синпхенаш олу чу со. Пахш, да, лёгкий, пах. Пехш ду, да, да, да. Пехш лёгкий шон, доӀах дон, хӀу иза, вала сан либар хон, да, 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 да. Да. А ещё Почкаш ахкаргаш ду чу со. Почкаш, джанаш дон, почкаш. Ахкаргаш пузырь йон, короче. Ахкаргаш. Гай, желудок йон, чоко, ладно, кишка йон. Вуй цигахь, тим бон цигахь, Ӏанжур дон цигахь. Чокош. Чокош, это кишки. Дог ду, курятник, дог ду, ламан бу. Дог, да, да, дог. Се дог доцуш хиларе тера дицделира суна. Настар пайдаш олу, оли. Дог, дог, пах. Дог, пах датӀина, ца олу. А, да, да. Настар пхьегӀаш, пхьегӀаш боху, пхьегӀаш на самом деле мускулаш, мышцаш ю. Уьш именно настар хила ца а пхьарса хуьлу уьш, виза хуьлу уьш. Уьш сухожилияш, кожи пхенаш, бе пхенаш ду сухожилияш. ТӀаккха, хӀун яра цигахь? ХӀун ма яра цигахь? Олуш цхьа дешнаш ду, дог даьтта сан, тӀаккха, пах сен белла, лелош долу и дешнаш, цхьа ца товш хӀума даьлча. Бекхан Барахоев эшар яра, Дог, пех дуьзна, юьхь такхийна велиса аьлла. Ну, типа цхьа чу-чу урс тесча тера ду, юьхь шеца. Дог, пех дуьзна, юьхь такхийна велиса. Цо маьӀна гойтуьйтуш дерг урс кхетта хилар. Ламал, хӀо аппендицит тӀехь хӀун алар дагардаьлла цунна? Дела, суна хӀун алар хаам ца хаьа, иза аьлчи бой, и дагар ца йо суна. Сов полностью дагахь Ӏамийнера ас, уьш йицъелла. Сов юьхь ца олу цунах. Сов юьхь олу хир ду. Сов юьхь, кӀожа юьхь. Сов юьхь, де юьхь бохуш, разный цӀераш йолу сан юьхь дарий вац, сов де вац. КӀентий, маршалла ду шуьга. Сов юьхь геморройх олу моьттуш ву со. Бежан тилочу хенахь тидвайна уьш хийла баккхийчара, хьала маца хазар хӀинца, хаза а ца хазий. КӀожа юьхь алар цхьа гулделла долу, цхьа ахкаг санна долу юьхь дай гулделла долу. Цунах кӀожа юьхь алар, и боху, и суна сатарахь типа и аппендицит, иштта эцна тӀе даккхий. Булат, муха ду аппендицит? Сов юьхь? Совлехь олу, совлехь. Сов юьхь аппендицитах ца олу. Аппендицит дуьйцуш ма дуй вай. Как поджелудочная железа. Искиртка олуш хезий шуна? Хеза. И юьйцу иза, искиртка. Искиртка олуш. Девятиперстная. Искиртка, зелёный. Уьстагӏ буьйцу хенахь йоккхуш цхьа зелёный печень тӀера. Бежний чунах олу, и цхьа, и слояш цӀийнъяьлла. Искусственный желудок. Да, да, желудок искиртка. Зелёный. Хьажа, девятиперстная кишка яра хаьа суна, гӀазкхийн маттахь ма яра цуьнан цхьа цӀе. Маршалла ду массаьрга. Мясникаш буй, царна дика хӀума дара аьлла хета суна, мясникаш буй. Джамбетов, ветеран, Джамбетов Сидис ваьзна долчу дара те вай, со хьадис. Маршалла. Деле маршалла. Царна дика хӀума ду кхо мясникка. Деле маршалла, маршалла ду. Царна дика хӀума дара те. Ветеран, хьо муха ву, хьан чалха муха ю? Нормально, Дела къинхетам бу, дика ву. ХӀо кхара вон ца вуьту кхара. ХӀун эша хӀокху кхара. Нормально. Дела къинхетам бу. Мы всё ждём новых видео. ХӀинца бохуш, Ӏаш бу шу. О, Дела, хаза ву кхара. ХӀинца хьажа яра со тахана, и масийтта, где-то 5100 просмотров яра. Ну, нормально. Это ах, всё равно кхетам болуш нах хир бу аьлла хета суна. Вукхарна кхеташ кхетар кара бу, просто тахана дера хьала. А. Когда в будущем будут снимать про тебя фильм, представь, про нас тоже будут упоминать. Заза, хӀинца ваьллача, хӀинца вай дуккха кӀентий буй хӀинца. Я, ну, Дала мукъ лахь, йохар йолу де тӀекхочур хир ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Цунах сатесна иштта, цунна дохкуш ма дай вай. Именно вай нохчийн кӀентий буй, царах лаьцна. Шен махка ларбеш хила болу кӀентий буй до. Трофейш яха гӀерташ боцуш, цхьа наложницаш леца, цхьа вохка гӀерташ воцуш. Шен махка лар, наоборот, шен доьзал ларбан гӀерташ. Ша-шен махкахь маьрша ван гӀерташ, арабевлла кӀентий буй царна гӀо деш хилларш. Дуккха зудабераш шен тӀе гӀали чохь со цецваьллера-кх, и до цхьа лазийначун тӀаьхьа ваханера-кх. И цхьа йийцара, и цхьа кхетта, цхьана корта боккхуш волчу лазийна куьг кхетта. ТӀаьхьа ваханчу эца, иза цхьа бункер эр ду иштта, цхьа бункер хӀума яц. Эцу чохь болу зудабераш гича со цецваьлла, лай, лай аьлла. Эцу чохь эцу ду дац ца хаьара-кх со эцу. Чохь лазийнаш дуккха бара, эцу бохкуш дуй, гӀо деш, лоьраш дуй. Дуккха хӀума ду вайн даккха, дуй. Просто ас дуьйцу, ахь кхинаш дуьйцуш бац, ахь со бен цхьа воцуш санна хуьлу, ахь дуккха наха дийцар ду, ас маллара. Шен цӀе ца йийцахь, голос хийцина дийцар, нахана хуур дара, дуьйцуш ца хилча, цхьанне хаа ма ца хаьа. Вот дийца дезар-кх. Ветеран, и Новый год цигахь хӀинца дӀа ма хӀоттийна ёлка, цара хӀума ца бахьа, и циге ца ве, циге ца дӀаяккха, ма бахьа цара хӀинца, хӀинца хӀун до цунах? Сайн жизни ца моттара суна цига. Новый год дазийр ду аьлла, мегаш ма дац. Так до, 94-й на 95-й год. Вай ёлка яра цигахь лаьтташ. Цхьаммо дӀаяккха еза, цхьа а вопрос такой не стоял. Ёлка лаьтташ яра цигахь. Юмш да дацара вайна? Да дацара. Ну, не, аса ветеран до. Мо хӀинца позволить ма дина хӀинца, хӀун до тӀаккха, хӀун муха хуьлу, как это так хӀинца, хӀун хуьлу цунах? Мегаш ма дацара и дон, къаьхьа дон, несса чам баьккхина ёлканех, день рождениях. ХӀинца полностью массо а хӀума позволить дӀа ма хӀоттийна и Саудия. Цунах хӀун хуьлу хӀинца, муха хуьлу, как это понять? Автобус тӀе а боьттина, дӀа ца боьлхуш цига, дӀа ма ца боьлхуш. Хьоьца, соьца аьтта ду и. Уже заранее гуш ма ду тӀехӀоьттина, ницкъ бу, ахча ду. Мел ду, гӀазкхийн Ӏедал ду, нохчийн Ӏедал мел дерг. Иштта цхьа стаг хьалаьцна, ахьа хӀара аьллера, ахьа хӀара динера аьлла, аьтта ма дай и. Цу тӀехьа вот. Полностью дело о Нохчийчохь. Цхьа праздник ца могуьйту, керстар иза вожа аьлла, хӀума декха? А дийр ма дац. Бусулба законаш ду аьлла дуй? Декха, Нохчийчохь дийр ма дац. Хьоьций, соьций, аьтта ма ду. Не, ну, ша ял умо хӀинца да разрешить дина кхи полностью, дӀахӀоттийна кхи дон, чӀогӀа ма дийцари дон, сун дагадогӀу дон, ёлка мегаш яц хӀотто, ва къемат де, день рождения даздан мегаш дац, баккъала чам баьккхинера цара цунах. Цхьа нет-нет дон, киги долуш хаза ма хетари дон, цхьа, ю Дала гечдойла, отец болх беш, цхьа подаркаш ма йорах, ца ярах цара дон, шай, ю, машинаш яхкош хилар, иза государствон, да, ю. Цхьа чӀогӀа хаза подаркаш ярах цо, цу хенахь дагадогӀу со зимош. ХӀинца и ГӀазкхаш вообще гӀоттайо хӀинца. Цара ма де аьллехьара, гӀоттор яцара. Путин разрешил. Не, аса-м до Саудехь хӀоттийнарг ма ю аса юьйцург. Кхузахь-м постоянно лаьтташ ю иза. Кхузахь-м даздеш ма дуй постоянно. Цхьа проблема йоцуш цара хӀу ийчи. До умо. Копейка шайн сив чӀогӀа езаш, езаш. Ахча сив чӀогӀа дезаш ма юй и Сауди, цундела. Новый год даза деза цигахь туристаш алсам боху бу аьлла дина. Кхин абсолютно бала бац хьуна церан оцу динца. ХӀунца дежурно я ха дийш йош Ӏаьмча ас сайца болх тӀе нислаш, эца Ӏарбош дӀахецча, цхьа хӀума ца хаьккха царна. Вообще дуй, эца цунах лаьцна историш. Ламаз дарий, марха кхабарий, дукхара дуьйцуш. Эца маьждиге яховш пятницехь. Просто шайн дукха болун дела вовшах пӀелгаш хьажар ца воьдахь, иштта окрестить вай, иштта бах, кхетий хьо? Из-за этого боьлху. Так что вай дукхера цӀанда гӀерташ дац. Абак, представляешь, хӀинца ахь дуьйцуш, аша дуьйцуш хенахь, коьрта чу деа-кх суна. И баккъалла Делигара далхьара, на государственном уровне, представляешь, вот поехать в хадж, бесплатные отели, бесплатная еда за то, что ты приехал, Дала почитать ван аьлла хуьлий? Иштта хир дара-кх и шадерг. А там платить надо даже за три камня, ахь шайтӀан тухуш берш. ХӀинца латта меллана 4,5 миллиарда шо ду бах. ТӀаккха Магомедех кхоьллина, бусулбанех кхоьллина бохуш ду. 1500 шо, 4,5 миллиарда, ну, малхам кхин сов бу. ТӀаккха общий вселенная кхоьллина кхин дуккха хан ю бах. Вот и какое отношение Магомед имеет к латта дуй цунна, а к вселенной вообще не будем говорить. Солнцу, цхьа Арабистан, цхьа гӀамаршкахь, царна шаьш бен дуьне дац моьттуш хила болу нах бац, цхьа кхин дуьне дойуш ма ца хилла, шаьш бен дац, гонахьара и жуьгтий цара хьийзий, кхин царна хӀуманах хууш хила нах ма бац уьш. Царна, конечно, мел дерг шайн дуьхьа шаьш чӀогӀа дуй моьттура, кхин цара цхьана ма дойуш ца хилла царна, моьттура ду де. Томца яц волу. Цунна дуьхьа кхоьллина, хӀара вселенная а, кхин латта цунна дуьхьа кхоьллинехь сатоьцу, малх цунна дуьхьа кхоьллина хила безаш бу, хӀунда аьлча латта малх ца хилча, латта латта ма дац. ХӀунда аьлча цу тӀехь цхьа а стаг Ӏалур вац, малхо, йовхо, серло луш ца хилча. ТӀаккха малха цунна дуьхьа, и малха вай галактикехь, и шу галактикехь, галактика, во вселенной там сотни миллиардов галактик шу бах, и цхьа взаимосвязанный хӀумаш ма дай уьш. ХӀокхунна дуьхьа хӀара хӀинца бен гучуваьлла вай, уже 60 шо даьлла, дӀаваьлла хӀара, дуьне кхин дӀа лаьтташ ду, къаьмнаш дехаш ду хӀара, мила ву ца хаьа, хӀун ду ца хаьа. Ша Ӏарбаш дуьйцу-кх, шаьш ду аьлла, Магомед аьлла, для них там авторитет. Другие царна вац ца, и авторитет вац царна. Нохчашна вацара и, хӀинца дуккха нецкъ вайна, уьш чу бахкалц вайна мила ву ца хууш хила ву-кх. Но хӀинца тахана ма вара хӀун стаг ву гучуваьлла вайна. ТӀаккха дуккха нах кхетта оцу хӀуманах, хӀара стаг Делера хуьлийла а дац, хӀокхо лелийнарг дуй хӀара, тахана цхьа масийтта пожизненно хан тухур йолуш стаг вуй, Мадурон мел бан, четыре пожизненных бара-кх Мадурон йогӀу. ХӀокхунна вуно ду-кх, Мадурос меттан хӀума лелийна хир дац, кхо лелийна долу. Тахана хӀокхунгара хьаоьхуш долу питана ду, 270 миллионов народу погибло дин бахьана, дино байина бахьана. Представьте, хӀара стаг ма ву иза. Изначально валийна. Ветеран, и малх буй хӀинца, который светит в пустыне, по подобию этого солнца они создали рай, ад. Представляешь, где всё горит, где жара, где они могут это ощутить, поэтому они могут описать ад. А дисинчу дуьнен кхоьллина болу малх буй, и серло ю, и йовхо ю, потому что есть все сезоны. А у них-то малх — это отрицательный герой. Это ж лунный культ ма ю. ХӀинца, Заз, кхин цхьа хӀума ду, шен доьзал кхобуш, зудчунца Ӏаш волу стаг вара шен, хаза. Хаза яло ма ю, зуда яьлла, шен реза волуш доьзал Ӏаш бу. Шен доьзал болуш. Цунна цхьа гур еш шен, цхьа ялсаманехь, цхьа гур еш бохуш хӀума цунна коьрта чохь хир дац. Иза Ӏарбойн иза гӀамаршкахь хилла проблема ю. И проблема хилла дела ялош хилла цара иза, 9 шо кхаьчча, йоӀ, 9 шо, 8 шо, тӀелеташ, кегий ярташ тӀелеташ, хьалоьцуш, и зударий бераш духкуш. ХӀунда аьлча цига церан дахар я баха меттиг ца хилла цара, и зударий ца хилла царна цигахь. Цундела церан проблема ю, цара и сагатдеш дуй. Ах, Магомедца тем более хӀокхахь, хӀара хӀинца меттиг хьаяьккхахь, вайн иштта, иштта хир бу шуна. По жизни хӀара зударий, зудабераш мел деш хир ду шуна, бахам хир бу, нам Аллах обещал богатый трофей бохуш, хӀокхара шайн моллаш хьадуьйцу, иштта тӀелетташ богатый трофей обещать динера бохуш. Ах, кхин дац, хьо вех хир ю бохуш, церан хилла проблема, цхьа нохчий, цхьа семцаш боху, гур еш цхьа нохчаш дохуш хӀума дац. Церан хилла проблема цара Ӏаддита езара вай. Вай цуьнан сагатдан оьшуш дац, вай зударий балийна семцаш ве гурий бохуш, и коьрташ хилла дац, цхьа дуьйцу ма ца хилла, цхьанне серьёзно ларт хетар дош ма дац. Вайн ца хетахь церан дош дуй, Ӏарбаш нормально хӀума дуй. Это для них культура, церан культура мел церан хӀума ду-кх. Вот эцу боьхалца уьш бахало бац. Но нохчий боьхал тӀелоций, нохчий къам дӀадер. Царна и нормально дуй. Они вот жили тысячами лет, и шайн боьхалца Ӏийна уьш. Бухкуш, хьийзош, кегий бераш далош царна нормально, но вай оцу хӀуманна тӀедолий, вайна эхь дуй, вай къам гӀиллакх-гӀуллакх дӀадалахь, вай къам дӀадолу тахана мича кхаьчча хууш ду вайна, уже цхьа дуккха нехан вай гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаьлла. Ах, цара хӀун хилла гуш ду вай, лай амалш хьалаьцна. Вот вайна ца догӀу и. Царна мегаш дуй? Уьш ма бара Ӏарбой, уьш дӀа Ӏийр бу, уьш хӀуъа леличи Ӏарбой хуьлу. А вай и леличи, вай нохчий долчуьра дӀадовла. Вай цхьаммо лорур дац. Ассалам алейкум ва рахматуллах. Ассалату вассалату, салат. Амма баъд. Бусалба нах буй те, салам алейкум. Имна баъд. Вуьшта делла нохчи кафиршка маршалла ду. Эле маршалла, хила маршалла. Хила маршалла, хила маршалла. Халиф, баъд боху хӀун ду те? Баъд ю, баъд ю, хӀун ю, баъд ю, баъд ю. Баъхьа де, баъхьа де ду-кх, баъхьа ду. Баъхьа дийне балош. Лайкъадар буьйса меца аз, ларош, лайкъадар буьйса меца аз. А, и дичча охьадуьйш буьйса ю, хи дукъла, ца ли долу санна. Бакъала Абу Хурайра, отец кошек хулели, мухле. Цицкварни да ву-кх. Цицкварни, цун да ву. Кали дай, цицкварни дай, маймал йоӀ и бохуш, чӀогӀа хаза цӀераш ма ю кхин бала деш. Ибн Маймун хӀунадинг, хӀунадинг Маймун йоӀ. А вайна уьш бусулба цӀераш ю, еза цӀераш ю бохуш. Вайна, вай хӀун даьлча уьш, вайна хӀун ду ма ца хаьара, бусулба цӀераш ю, еза цӀераш ю бохуш, иштта Ӏийна-кх вай. Иштта тахка-тохкуш дуй? Лера Ӏийна-кх, маршалла, ветеран, бакъал цхьаъ ду моьттуш. Абу Хурайра, Абу Бакари, Абу Билал. Уй, я, короче. Фейсбуке, и до, и Станислав Ежелец, цо аьлла дара-кх, если из истории убрать всю ложь, может в результате получить так, что ничего не останется. А пич буй, дӀабаккхий, хӀумма дуьсур доцуш, дуй эца, иштта хӀума ду кхара. Пич юй, хӀокхаьрга лелийна харцо байина нах. Пич дӀабоху ахь, хӀокхаьрга хьийзина болу нах буй байина. Цунна оценка ло ахь, хӀара вообще боьхалла ю, хӀокхаьрга бехк боцуш нах байна, хьан хӀинца хӀокху цӀена хӀун лаха аьлча. И сан хаза хӀума, сан жима хӀума карор ду. Вай массерий къомо ма ду. Массерий ма ду, акхарой ма ду дика хӀумаш. Массерий ма ду. ХӀокхаьрга сан могӀанашкахь кхоно язъярх бай. ХӀума ям яц витара. Я аяташкахь, я хьадисашкахь. Адамо дегӀо, сино тӀелоцур долуш, ша нуьцкъаш ца лацитахь, как обычно, бусалба дин нуьцкъала тӀелоцуш ма дуй. ХӀинца тахана вайга, вайна юкъара нах тӀехь вай кхерина, охьатаьӀна, бусалба ю алийтар ду шаьш. Дела воккхалур волуьйтур дац, соьгам со дӀаделла ву-кх шуна тӀера. Шу дин тӀера, шуна тӀера, Дала мукъалахь. Дог майра, цхьа а шеко йоцуш. Дела воккхалур волуьйтур дац. Я соьга, я сан доьзалга. Это, аша маршо дӀахадор яц. Дела, суна чохь са а долуш хадор яц. И головка хьабаьккхича, Аллахьан, это тронкел цхьа метте боллахь, тӀаккха цхьаъ хир ду суна вуьшта. Кхин ца ловзу вай цунах. Яъни, ницкъаш тӀелацийтар ду боху, кхидам уже боху. Конец фильма, да, будто маршо. Маршо, Дела, юха, да, полный конец, я, ну, мар да, то, да, лаьтташ ду кхой. Живительная комедия. Да, да, и да, делар. Цхьа кхара лаьтташ кху веш ши ха мотта бода деш. Даим иштта хир ду, хӀа, хир дац де, даим гӀуллакх ца волу цунах. Даим лечкъина дойр ма дац и тхо. И тхо лечкъа еш шу ю. ХӀинца вай шуна гойтур ду шу лечкъаш. Аса жима собар де. ХӀинца тхо вежарий кефираш бац, буех кафираш бай беш болу шу динехь. Шу боьрша доцу динехь. Пучча ботта мегаш царна, церан рицкъаш дууш, церан чу а хойшина, шу петухиш хӀун дуьйцуш ю оха? Объяснить дийр ду, шу петухиш бахьанехь махках а дойла, къомах а дойла, латта массо а хӀуманах, шу проституткаш бахьанехь тхо дойла бух балина. Аса дуьхьал ша йолу видео, ша аша хӀун дира, гӀазкхаша царна. Юха кхуза тӀаьхьа а яьккхина. Кхин тӀе дас, нанас хала кӀелхьарбаьхна хьалакхиъна болу кӀентий дӀа а эзаршкахь Сирехь байийта уьш. И ша дерг донести дина до кафирского мозга, аш такие еш йолу. Цхьана къаьммо шайн къоман юкъахь ца юьтуш. Шу йойда ца лели, до, аят дуй шу Аллахе, помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет вам укрепить ваши стопы. Оха шу кӀажош чӀагӀдийр ду-кх шуна. Ас чӀагӀо йо-кх шуна, ас дош ло-кх шуна, шу всю оставшуюся вашу вонючую, никчёмное существование шу йойда лела езар йолуш ю-кх. Дала мукъалахь, и де шуна тӀедогӀуш ду-кх шуна. Цунах дойда догӀа меттиг яц шу, оха хӀара дуьне тӀарал гатдийр ду-кх шуна, Дала мукъалахь, оха жуьгташах мостагӀа дийр ду-кх шуна. Иншалла рахьман. TikTok жера хьалцала тоьхна, блин, клиенташ цундела кӀезиг хуьлу. Аш уже до шай-шай петушатный сайташ чухула массанхьа дӀасамо йоьдий, бусалба шу шаьш бохуш, лела шаьш бала бохуш. Хьал Иранехь охьакхуьйсуш ю, иштта дон, движение дӀайолалур ю, и начнут уже дон, тӀаьхьа буьйлур бу уже нах дан. Ой, аса вайна эхь ма ду, Иранехь берш кхетта-кх вай ца кхеташ, представь де. Цу дермо юкъахь бохкуш болу уьш кхетта-кх, шайна навязывать еш. ХӀара вайнаш бац вай, вай варий да бусалба хилла. Дела воккхалора ца олу сан варий да-м. Шайн варий дайша шайн суьйлий. Маршалла ду, хӀун хилла Иранехь? Дела маршалла. Ростов хьава хан тӀе кхочуш ю-кх вай Хаменей, вай брат вуй? Да. Иштта-м дон, резко Америке дӀавахана, цигахь шен цхьа вилла эцна ваха а ядоцуш вон. Им всё можно. Америка виза лур яц цунна, Америка Гуантанамо йисина хан, и виза-м хир ю цунна. Шен нормально дийнахь кхуза хӀума а юуш. Шен чохь Коран, Камасутра а оьшуш. Единственный вариант. И ю цунна, хӀунда аьлча убийство, къахьде ма ду царна де дерг. Шайн нах, ненаш, дукха нах ма бай цара. Ай, американцашна хаьа. Тиранаш, убийцаш, насильникаш, маньякаш ма ю уьш. Церан хан тӀе хьажа. Хладнокровный, вообще цхьа а къинхетам хьаса боцуш. До того подлый, мерзкий сукнаш ма ду уьш ша дерш. Шайнаш, ненаш бойуш, цу власте яьккхина. ХӀара хӀокхара цхьа выбор шо, хӀокхара цхьа выбор, цхьа бусалба динехь цхьа а ни хрена выбор ма яц. Насильственно, муха бара, Лубянский проститутка Тумсос. Насильственно кто-то власть взял, ему присягают, все руки подняли и сдались. Хьо хьажал, Тумсо? А? Ас хьалайна, наргван, хьавай. Вот тӀе хьалавала. ТӀе да бон как раз. Ас куьйгаш хьалаойуьйтур до вега, проститутка. Это нохчийн къамиг насильственно шаьш цхьана къобал. Шуна лаахь а ца лаахь а Ӏа дезар ду шу 2002 год. Къухаш ю ахь. О, проституткаш тӀел бег буй вай конституция. Посягательство на государственный строй. Несколько пожизненных йохуш проституткаш дона и къамелаш деш деш. Несколько пожизненных. Эзарчкахь кӀентий белла шуна иза хӀу и бахьанехь. Махках дойла шуна вай. Маьршонах дойла шуна иццал хала хьаяьккхина йолу. И дийгав, хьо старый шнырь грёбаный. Эти, хьо, Аслан, хьо яц стаг. Дела да яц, хьо хьалкхваьшта охьаяь хӀума яц хьо. Дала мукъалахь цу Идигов царна хир ду хьуна хила дезарг. Это, хьайна прекрасно хууш я хьо харц некъа тӀе волуш ву, дегӀавели хӀума дац. Защитник шариата, адвокат шариата ву хӀара. Бусалба дин луьйш буй цхьа хьуна. Ай, вала, хьо чу бусалба дин луьйш мила ву, шу цхьа бусалба дин девзаш ю. Къокъне, Къуръан да дуьйнаш ду, шу ар мудак бай, пайхамар иша до беца ца йижам бохуш. Хьо дай, Аслан, до Бухари, Муслим хьадисаш дӀадаха, хьо таггела чуьра. Дуьйцуш ду, дуьйцуш ма вара. Да, вара, клянусь, Къуръан тӀехь ду, буш бар иза Камасутра тӀехь. Иштта Ӏовдал ву, вуй, действительно. Сон цхьа, вроде бы, цхьа иштта цхьа хьекъал долуш, цхьа коьрта чохь цхьа. Ну, хьекъал боху дон. Цхьа иштта базовый, цхьа первый класс, первый иштта. Ӏовдал валахьара, ас цунна простить дора, блядь. И Ӏовдал воцуш, прикидываться ца до Ӏовдал мотт, и шлангом, и вообще противно, не, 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 ца до. Он со прикидывается, иштта действительно дебил. Дел, дел, дел. Цунна чӀогӀа противно хуьлу иштта шлангом прикидываться деш. И ша мел верг прикидываться деш ву, но Аслан Арцуев и действительно дебил ю, ас гарантирую. Мухьаммад, хьуна хаа деза. Мухьаммад, хьуна хаа деза, друг вац цхьана хенахь дуй би. Питерский адвокат. Ас цундела боху цунна и сайн хаа, и тера да, может быть. Пхьармат, марш вогӀу. Шуьжи цхьана хенахь дуьйна бен ши доттагӀа ма вара. Пхьармат, цхьана хенахь чӀогӀа дуьйна бен доттагӀий ма дарий шу. Тхо хӀинца ду доттагӀий, просто доттагӀа вала, Ӏовдал ву-кх. Собар де, хьо ваций Арцуев, антитеррор? У! Гажается мел. У! Маршо, Заза, маршо. ХӀара ша ву аьлла шена тӀететтина до чӀогӀа кхеравелла. ХӀара волччен связи вуьлуш эфираш еш. Ю, ю, еш. Ша воцу ца хаьа еш. Вачча неряш. Вайш вара шен бохуш. Ю, ю, Сосурчик, короче. Вайш вара шен бохуш. ЧӀогӀа кхеравелла, хӀара Ӏуьйранна чу ваьлча чу валар, делкъана чу ваьлча чу валар. ХӀара волчча чу вуьйш ду, чӀогӀа Ӏадина дац. Вукхара, короче, будулач бац. Церан петушиный угроза кхеравелла, цо лелийнарг хӀинца санна дагадогӀу суна. Хазахетарна чаронаш дӀадолуш, дагадогӀу, Пхьармат? Алима, суна дагадеъча хазахетарш хеташ. А буту санна нах бацана, хӀокхарна вистхила а ца вуьту. Каждый бошка затычка доккху ме дац, а буту! Садай, ДӀаери цу микрофон. ДӀаери цу микрофон. Бакъдерг ца дуьйцу тхо чохь. Маршо радио аьлча, тхо бакъдерг дуьйцуш дац, гон. Ал дӀадолуш йина, буту до, да, дешна, вовши гаккха виш та. Тем дӀайолу гӀе, ца да вис цо, дистхилла шайна муне. Ца чу кхо витаг чу йо, Со айна, салаваташ доккхуш, къонаш доьшуш, шу буьйхачу хӀуманех ладоьгӀуш, со ма айна ютуб чохь массо а Ӏуьргахь. Йо, со еша вогӀун сан, вай дера теха, де хӀо положенеш, я де да, ас мел хьийзина, молли, Египте, деша баханаш, массо а Ӏуьргахь заблокировать. Уже са голосовой яц, цхьаьнга через, через, через дӀаяхьача. Хьай дегӀ да ма кхехьа соьга цунна запись бохуш, мохь хьоькхуш, юхане хьан ца вуьйту. Короче, дӀавала ша тӀехь заблокировать вайта, валла цуьнга бохуш. Иза хеттарш деш, гӀо да ма лерина иза молланаш. ТӀаккха кхийтира со, да, шайн де догӀо йохуш, шу проституткаш яра. Значит, короче, шу ала хӀума дац, цара дерьмо кху чохь йолуш ю кхаьлла. ХӀай, сеша еш. Иштта иман чу веха со, иншаллах. Кеста царна тӀаьхьа уьдуш ас дийций шуна бохуш, уьш хьуна тӀаьхьара и дан уьдуш хьуна хьалхара ду. Ай, ма дийца хьай, хаьа тхуна, а ца дийцчи, бала вер ву а царна. Вай, соьгам уже олу тхуна ца оьшу хьан айча хьан хьан дийш олу соьгам. Тар душ аз язйина, душ е де докъ те докъ. Хо, хо, вуй язйина. Дуккха нах бийлина хилла, хьалха связи яр цхьа бакъал цхьа адвокат ду метташ ду. Вай питерский адвокат вац, Питере деша деш. Адвокат. ХӀинца хьажалаш къанвелча таг мудрый ца хуьлу. Адвокат хилча, хьекъал долуш адвокат хуьлу моьтту. Это можно штаны отсиживать и получить диплом, тем более Санкт-Петербурге капек дӀаелча, хьаэцча долуш ду иза. Неужели он не знает золотое правило? Во всех фильмах в США, голливудских бывает: «Ваше слово будет использовано против вас». Вот истину забыл я, бая. Да, основа. Террористический угроза еш беш, ша беш, шега хьабаьча ца кхуьу, шайн шен спонсор веза баьш, шолгӀачу дийнахь ЧГТРК связи ели, спонсор волуш ву, ахча любой деятельность лелош верг. БтӀу. Ахча, БтӀу. Аслани. Валлахи, биллахи, му бац. Валлахи, биллахи, бакъ ма дац. Таллахи, сун гӀахьма цай сун. Валлахи, биллахи, таллахи, бакъ ма дац. Дела Къуръан вар дац, бакъ бар. Вис да, де. Дела, да, Къуръан, Аллахи Къуръан вар аьлла дийш ду, иза ширк ду сар деш. Аслан, бо алта, бо мач. Аслан, террорист, дӀабахьийтинера Турцера, кхуза Швецера, вац, Ибрагим Бугаев, Абу Шмали Дуали да, цхьа еха, шатуш, цӀе тилан ши. Изи, Басхани. Цхьа ноль реакция юкъ. Ноль реакция. И муха хуьлу, Аслан? Ас хьуна дӀа ма яйтинера террористаш. А болх бийр бу айхьа. Кхузахь и террористический призываш еш берш совцур бу вай. Вай массо а Ӏуьрг хӀун аьллинге. Цхьа а ма яздина хьай бусо бежаршан. Мудак хьо ма яр йолу. Алдех. Хеш вай, ас протест, я хочу заранее протест озвучить. Он дӀаяздийла, зафиксировать дийла. Ша хьекъала цӀогли, я пхьеди цӀогли дӀажим деху ду али, дӀаяздийла заранее, чтоб я мог воспользоваться протестом, когда придёт время. Аслан вообще дӀавайна. Всё, его вообще не слышно. И говш яшин батл шеш Ӏаш хӀух. Мубаразас. Сасан дукх цун хьекъал, зудчун хьекъал цӀаги. Пойди, цӀагил дегӀ дац. Заза, шен нана яц, шен нена сийца деш йолу буй хьакхо дийцина хӀумаш ма дуьйш ду, ублюдок яц, пайхамар ю бохуш лелла йолу. Шен нана даже вешан хьажина долу. Барделчу веташ йолу. Иза мудак шуьгара ша. Официальный протест яла суна цо аьллачун, валлахи, биллахи, Дела Къуръан, таллахи, дара иза кхидӀа, бакъ ма дац цо бохург. Сан хьекъал деха ма ду аьлла бац. Но, в принципе, у него есть выход, хӀинца с точки зрения Корана, хадисы же как бы не считаются, не должны быть. И он, в принципе, как бы, с точки зрения коранита, он может это дуйба ишюксу. Он дю. Ну и на чём основываясь, и доказывать? Хадис, да, 65-й сура, 4-й аят, мича гӀур ду цо? Ну, ма ду, аят подтверждает. То, что там 6-летний, 9-летний, и дац аьлла, короче. Да, ду-кх, как раз таки 65-я сура, 4-й аят, это полностью подтверждает. Аллах является легалайзером педофилии грёбаной. Именно и 6-9 лет боху. Ну, вот этот именно. Да, 6-9, там, да, цхьа де бен, да, цхьа дукх зига, цхьа де бен, да, цхьа. И цундела Аллах хӀокху аятехь объяснять деш, как нужно разводиться с маленькими девочками. Дера ву-кх. Аллах хӀокху педофилия юкъа. И Аишу отмазаться хочет, от Аиши отмазаться хочет. Дай ему шанс. Чё ты отмазаться, да? 6130, 1422, 1533, Сахих Бухари, Муслим хьадисаш дӀадаха деза цунна. ЧӀогӀа кӀантам хила веза. Шен адвокатский знанеш гойту цо. ДӀадахо хьажа веза-кх. Иштта дӀадахо ма дац. Там уже всё. Адвокат, короче, до цхьа, и гӀо цунах, книжки еш ма еш. Дуй, мича бууш бу, хьан бууш бу, муха бууш бу. Прежде чем всё-таки Это дуй къарба, къарба мегаш ма ду, бусулба динахь. Лай вуйцун дахьа. Эс ховш хиг ду цунна, наверное, къарба йиш ю. Лай хила ма веза цунна дахьа. Ну, допустим, и дуй бара, и дуй бара, вай, дуй бара, иштта нахана дӀадовза, пайда боцуш хӀума ду аьлла, пайда боцуш аьлла, дӀагӀур ду бах Кадыровс. Нахана дӀайовза, движение яц. Мо чӀогӀа элира цо, аьлла, короче, по факту, цунна ала, йогӀуьйтуш яц по Фрейду. И дуй бара, иштта нахана ма-дарра хаьа, и пайда боцуш хӀума хилла аьлла, пайда боцуш даьлла дӀадийр ду бара цо. Это, и къарба мегаш ду аьлла. Цундела дӀа ца хоуьйтуш ду бара цо, Басаев. Басаевс, дуй бара, пайда боцуш дохуш хилча. Бусалба динехь иштта хила йиш яц, со тӀехь кхуьуш положение яц цара. Ши бӀаьрг цига арабала бохуш. Аша хӀун йийца, йийца боху хьо, дуй къарба мег бу. И чохь цхьа хӀума дика элира цо, чӀогӀа, сан цо, чохь билгалдаьккхира и аьлла хӀума. Цхьа неосознанно иштта ма хӀумаш, цхьа бакъдерг, устами младенца глаголит истина, цхьа хӀума ду и санна а дайна. И хӀумаш вайн дайшна хиъихьара, иза дис бусалба дин чохь дуй. Вайн дайша цӀа а тӀе лоцур ма дацара и дин аьлла. Да, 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 да. Цундела вайна тӀелоцуш дац кхин. Вай дайшна аша гарда оьллина. Цундела вай шу молланаш асла хьаяьлла, петухиш кара хӀун ду ала боху хӀинца хьадийца тхоьга. Тхо балли, тхо баккхийчаьргара дермо хӀун ю дӀадийца. Цхьа проблема. И боху кхо, цхьа а нохчи бусалба хила вац по факту. ХӀунда аьлча и тӀелаьцна цхьа а нохчи вац, и тӀелаьцначу нохчимца а суна вообще таг йолчу дӀайолуш ма ю. Хьо вообще таг а яц нохчим, хьакхалуш вац хьо нохчо. Дера вац, и хӀума къобалдеш ерг полный опущенный ву-кх. Опущенный до, упараши волу. ГӀазкхи вац, цо а лоцур яц кхин дермо тӀе. Упараши латтош волу. Дера лоцур яц. И упараши латтош волу, опущенный чул а дӀаяьлла хӀума ю боху ас и тӀелоцуш верг. Дела да, юкъ сай ала бакъо юкъ. Аша са дӀа а йоккхур яц, са головка тӀехь мел бу. Нравится, не нравится, Тумсо надо, это ваши проблемы. Копошитесь в своём дерьме сколько хотите. Эзаре цхьаъ вара-кх соьга хӀоьтташ деш, я хьо тешаш волу Дела муха ву, мичахь ву, хӀун боху цо, ахь муха доьху цуьнга. ЧӀогӀа цецволу со, и хӀумаш дац. ЦӀа цхьанний дега хьо Делах муха теша ца хӀиттина-кх аса. Цхьана адамиг, цхьана садоӀа дегӀега. Са хӀун бала бу и цунах муха теша и сента, цо муха доьху? Са вообще бала ма бац цхьанний де, я сайн доьзалиг ца хӀиттина аса, я сайн дегане, я сайн йиша-вешиг ца хӀиттина. Нахе-м хӀетте ца, хьо муха теша, цо хӀун боху, хӀун бо. Ой! Хьо дуьнен тӀехь 8 миллиард адам дац, царна юкъахь ши адам карор ма дац хьуна цхьатерра цхьанний Делах теша. Шу муха ду шу нах дан? Шу маца лар догӀур ду шу, шу маца даккхий хир ду? Хьан бала хила ма ца беза, муха хьанах теша шу, хьан вообще бала бац и? Хьуна и цо багахь дийца дагабайн, цунна дагахь хуур ма дац цо багахь, может, даже и шен мысль хьуна правильно передать лур яц цуьнга ша муха. Мила бу ту, ица нехан иштта хаттарш деш болу нах бац, церан изначально логика бохуш долу хӀума, эта система у них сломанная. ХӀунда аьлча тийшам, хаара иза разный, цхьаьна догӀуш хӀумаш дац. Аслан, сан бара, суна Дела вуй хаьа. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моё отношение к вот этим вот обрядам, и для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе, он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено. Валлахи, ца оьшу тхуна Къуръан тӀехь, суннат тӀехь боцуш болу барт буй, нохчаллал тӀехьий, вайнахал тӀехьий, Кавказал тӀехьий бохуш болу барт тхуна оьшуш бац, тхо цӀена ду оцу бартах. Къуръан, суннат тӀехь боцуш болу барт буй тхуна оьшуш бац. Иза ца эшна пайхамар. Дика ду, о. И маймал волу ду хӀара гунзо. Хутай ду иза, это где мост находится? Кабул, Кабул, я кхоьсан валар зу, сразу бу хьава лечить тойтар вари, са вежаршка. Эцехь хир ду цхьа тӀекӀел Швеция. О Кабуле хьавалин валар зу. Ас иман чу ялор яра хьуна мудак. Умсо хьан да ю наркоманал, голубойл, алкоголикал дӀаяьлла хӀума. Хьой хьан ваши кхиъна йолу хьан да и ю наркоманал, алкоголикал, да кто угодно дӀаяьлла хӀума. Шу шин да ю. Кхетарий шуьш, Мухьаммад? Связи йо? Германия яц хьо, связи ял? Связи ял. Ши и ял мегар ду шун, ши миллионаш ду шу шинга. Связи ял, петухиш, по Европе хехклуш шу шуш. Любой метте со тӀе вогӀу шун. Хьан связи ял. Ши петух грёбаный. Шиннах цхьа таг муъан хила, ши и цхьаьна кхеча муъан по половине. Это, ас голубой, наркоманал, алкоголикал опущенный хӀума йоккху шу шиннех цхьанний. Дела да, йоккху любое время, да, ши и цхьанний ас петушить шу ши тана. Проституткаш еш ма дар долу. Шу нохчи дайшан лелаю, шу проституткаш лелитар ду моч дар шу. О, къовсал? А? Шу дин тӀе я шайн ла, Аллахи трон тӀе я лач дӀаделла шун тӀера. Де докъте шу догӀуш кхахьпанаш, нохчи къома хьакхалуш яц шу ублюдкаш. Тхо чохь къегган дуьйцуш дара тхо дас. Ишша долу берца ву шуй тхуна хаьара пайхамар тхо дас дийцар. Шичин мар кхеташ дацар, тхо тхуна яло мегаш дуй хаьара шич. Пидораз юкъ шу шинний да цундела, и чохь дийцал. Са денам ца а, са дас чохь жиркх, короче, и пайхамар, и хьадис язин Бухари, Муслим, цу шинний чохь ежиркх са дас. Са югӀа. Давай, ла, беш ма биц. Хьага диц. Вообще, баккхача. Чохь ху, лай, чохь хӀинца ца гӀаккхе. Чохь хӀинца цхьа да вац кхе хууш. Цуьнан бехк бац цу тӀехь, цо Шен да всю жизнь чохь веллина бара. Хьехар дан саг ца хилча, йоккхера легендаш бара, гӀаддаьма, цхьа а чохь елла яц, цхьа а ни хрена яц. Это проституткаш хӀинца, нохчийн къам иза Казахстане догӀуьйтанчохь хьадахкийтина проституткаш ду. Сталин вуй кхин, брат. Цхьа а чохь яьлла яц, цхьа а ни хрена йина яц. Иза нохчийн къоман юкъа а яьржина лелаш кхахьпанаш ду нохчийн мотт буьйцуш. Шайн и легендаш придумать йина, сказкаш чохь веа. Кхин чу дуй, чохь яьллина елахь, дӀаяьлла хӀума ю-кх церан да, миччахь яьллина елахь. И къамелаш шен чохь дойтуш, и къамел деш, шен ши кӀант кхиъна волу таг яц церан да. Цундела цо кхиъна йолу ши къотӀалгӀа хӀума гуш ю-кх вайна. Полный къоман дуьхьал. Ас боху ду, чохь веллина хиллехь, ас, намного порядочный хир вара цуьнан да, чохь веллина хиллехь. Не соответствует. Валлахи, биллахи, таллахи, Делан Къуръан бакъ ма дац ас дуьйцуш дерг. Дела, ас опущенный чул дӀаяьлла хӀума боху церан да, и ши кӀант кхиъна йолу. Кхин таг йоцуш йолу. Это нохчийн дайшна луьйш ши петух кхиъна йолу. Ас опущенный чул дӀаяьлла хӀума ю боху церан да. ХӀинца дуьйна ас и бохур ду. Буто, цхьа хаттар ду сан хьоьга. Если бы Тумсо поднял руки и сдался, ахьа и тӀелоцур вари, если бы он сказал: «Вот, я был неправ, примите меня к себе», аьлла, хьуна тӀевеача, хӀун дийр дара? Но, нохчий, не знаю, са бакъо яц, нохчий кӀентий байийтина йолу ублюдкаш яц, со къинтӀера ваьлла. Нохчий эзаршкахь кӀентий байийтина, насиловать байтина именно иза Тумсос. Это, до шена лайк, шена язъеш берш, цӀерца давать беш, дӀа а бугуш, насиловать байийтина цу мудако. ХӀора шаьш цхьаьна, и царна къинтӀера довла вай йиш яц, и царна къинтӀера довлахь, юху, и цара динчул хуже деш берш боху. Ца мега иштта хӀума дитта мегаш дац. Низамаш ду нохчийн конституци чохь. Цу низамаш царна шайн хан текхаш, ублюдкаш ю уьш. Сан личный цхьа къинтӀера суна, цунах гӀуллакх хир дац. Эзаршкахь кӀентий насиловать битта ши чу бохкийтина, эзаршкахь кӀентий бу-кх иза мудако, лично. Это сдавать деш, полный адрес Европенаш, цӀенаш дӀа а луш. Шех теша а тешийтина, хӀо дин бо, дерьмо чу, Ӏеха а бина, кӀентий бу цо насиловать байтина, байийтина. Это сотнями, тысячами. Дела дахьа бу-кх. Дела дахьа бу-кх. Цунна иштта хӀума къинтӀера ца довла вай, Заза. Йиш яц вай къинтӀера довла. Ну, уже не за горами тот день, когда они все уже поймут, что и хӀумаш лело не пройдёт у них, и начнут проповедовать нохчалла. ТӀаккха хӀун хир ду? ХӀинца дуьйна бу уьш, маршалла ду нохчий къонахошка бохуш. ХӀинцалц ах километр сан нохчаллал тӀаьхьа, хӀун яьдина тӀаьхьа барт ца оьший, вешаш ваций ша, зикар деш берш, голубой наркоманашал дӀайуьллу хӀумаш бохуш. ХӀинца аса хьаста вохчу уже ца боху, ша, хӀун яьдина, оха-м ца аьлла, уьш бусалба дин чуьра арабевлла бу. Молодечу аса юх-юх баьхна даьккхира цуьнгара. Хьан еллера хьуна бакъо нохчийн дайшна дийца аьлла. Суна бусалба дино елла хьуна бакъо аьлла. И дара суна цуьнгара дезаш дерг. ХӀокхара цхьа Тумсоси цара дуьйцург дита ма олу, а? Бусалба дино дуьйцуш ду цаьрга. Алиф, уьш тӀебаьхчи, кхета а кхетта бохур бац, иштта дуьйцург, я тешаш хӀума ду, тешаш баьхаш хир бу, но дукхаберш лицемераш буй хаьа суна, уьш, ба бу уьш. ХӀунда аьлча уьш цаьрга хьаьжча, церан лелорг дуьйцург хьаьжча, вообще ледара нах го суна уьш. Цхьа а принцип ца хуьлу церан, цхьа а хӀума а ца хуьлу, яхь ца хуьлу церан. Ахьа ма-дарра дуьхьал хӀума аьлча дац, ала хӀума а ца хуьлу хӀинца, хийла хӀокхахь къамел дина, ас тӀаьхьа дина. Хьоьца цхьа, делла, хӀара адам дуй хӀара, хӀара цхьа нохчалла ю кхунга аьлла, де къамел ца хуьлу церан. ХӀунда аьлча туьйранашкахь Ӏаш бу уьш, элира бахара. Шен тера позици хила а ца хуьлу церан. ХӀунда аьлча стага, ахьа цхьа лелош долу ма цабар де ахьа, и бари селхана, я томар бари. Ва ахьа иштта хӀунда дира ахьа аьлла, цхьа ала хӀума хуьлу, хӀокхеран и позици кхеран я яц. ХӀокхарна чу йиттина лай амалш юй. Цундела хӀара дохко ваьлла тӀе ваьхна, тӀе веачий хӀара ма ца вогӀур ву. Европе, ван, Ветеран, я не к этому, не к тому, чтобы мы их разбирали, и хӀун ю хууш дара вайна. Я к тому, что вот каким критериям должен придерживаться сегодняшний чеченофоб, который вовсю тӀеетташ хуьлу, дин хьалха а даьккхина, чтобы их простил народ. Вот помните фильм про апокалипсис этот, Walking Dead яцара? Цу чохь, прежде чем принять в свою группу, они задавали три контрольных вопроса. Вот какие должны быть три контрольных вопроса? Ас шахадат нохчий тоба дар, и дукха царна. Ас тоьшалла до, АллахӀ Делаца хиларца, цо ваийтина пайхамар ву бохуш лелла шарлатан, педофил хиларца, 30 сахьихь хьадис тӀе туьйжу. Дела шен дуьхьа, Дала мукъ лахь, цу шинна тӀера дӀаделла ву со ала деза. Буто, Буто, секундочку. Вайн бен ма яц, кем был Мухаммад, что они, вот какой-то свой не шахадат, а какую-то присягу народу должен приносить каждый чеченец. АллахӀан, пайхамар тӀера дӀадала деза цунна официально. Отталкиваться от их плохого. Вот именно вот верность народу, вот я признаю, что наш народ, что наши предки были правы, аьлла, церниг царна Ӏадда а дитина, вайн бен ма яц, если это с нас слетит. Кхетий хьо ас хӀун боху? Да, лелар дуй, цунца къастор дуй, цара шахадат дале чу а баьхчи, дешнаш цара аьтта кхуьссур ду, церан леларца дуй къастор. Но цхьа хӀума дуй, уьш тешаме бац цаьрга. ХӀокхарна хӀума дойла ма яц, и вай уьш бойъийла а дац, хӀума дац цара, Магомедар бусулба нах аттаг вуй, вай нах бойуш лелийла дац вай, тем более нохчий бохуш вай, суьйли вег, гӀазкхи вег вуьйр вац, я акхарой вуьйр яц. Вай им лелор дац. ХӀокхарна мегаш дуй, хӀокхеран даздина а дуй. Ну, хӀорш тешаме боций, шу тешаме нах дац. Ну, аша кхидӀа гойтур уьш тешаме ду дац цара, хьовса дезар ду-кх церан. Ну, йо, тӀаккха пропаганда еш, и кӀентий Ӏеха а беш, инкар хӀиттош, юне кхин тӀе наперёд, Ӏедалшна церан даннеш сливать еш, цӀахь кхузара цӀа буьйдаш бохуш, кхузахь болчеран цӀенаш насиловать бойтуш, и хӀумаш лелийнарш буй? Иза шаьш цхьа бусалба дин тӀе ялечкъаш. Шаьш цхьа бусалба йоцуш, нохчий йоцуш. И царна, и простительно дац, иштта хӀума дуьтуш ца хуьлу. Иштта хӀума назидательно, массарна гайта а гойтуш, хаза нехан санна страшное наказание йохуш хӀума дуй. Максимальный срок лишения свободы. Это максимальный. Несколько пожизненных йохуш нах бу царна юкъахь. Несколько пожизненных. ХӀунда аьлча цара вай къоман лар тӀера, дин, къам свернуть дина цара. С рельсов, с колеи. Это. ХӀара дерьмо йича. ТӀаккха цу тӀехула кӀентий а белла, цу тӀехула наной а билхина, цу тӀехула дайша тишбелла, хорам а хилла. Это. Могушаллаш дӀайолла, къам могуш дац, къаман цомгар тоьхна цара. Это. Психически больной ду вай къам, 90%. И хӀума дуьтуш ца хуьлу иштта хӀума. Дита йиш а яц и. На весь мир дӀа а гойту процессе. Чу бохка безаш бу. Цара окхий цок чохь беш нохчий бац, хӀара бац. Суна мо яздина, суна жуьгти вуй, нохчий ваций, сабар дел. ТӀаккха вай, нах гӀазкхаш дӀа а буьйцуш. Тюрьмашкахь 20 эзар стаг нохчийн мотт биттина дӀабахийтина ма бу уьш. И нах буй те нохчий? ДӀакхоьхьуьйтуш, нохчий хьийзийна нах бу и, вот. Уьш муьлш бу? Вот оценка ма еза. Ас цхьанне мотт ца тоьхна, ас цхьа дӀа а ца вахийтина, ас нохчичунна цхьанне хӀума а ца дина, дийр дац. Вот оценкаш луш хилча бахий иза. ТӀаккха бусулба дине а дохкий кхара, хӀара бусулба вац, нохчий вац йолу, важа хӀумаш кӀелара боху кхара, важа нах бац боьху хӀумаш, хӀара цунах гӀуллакх хир дац. Нохчий къастош шен хӀумаш ду. Бусулба динца нохчий ца къастало. Бусулба хиларх нохчий хуьлуш вац, до Бангладешехь 200 миллион ву бусулба даг, уьш нохчий бац, цара нохчий гӀиллакх ца дойса, цара нохчий гӀиллакх лелалур дац. Кхузахь гуш бу хӀара бусулба нах, вообще боьху хӀумаш ю, я мукъане хӀун ю те аьлла. Цхьа а лела ца хууш, хӀара бусулба нах юй. Кхарах вай тарлойла дац вай. Нохчий веш шен хӀумаш ду, нохчий хӀумаш ду. Но тахана суьйличо нохчий муха хила веза, хьоьх бусулба динца. ХӀунда аьлча вай бусулба динан кӀелдоьллан дуй хууш. Цундела Ӏарбочо нохчий муха хила веза, дуьйцу, суьйличо дуьйцу, хьамма а дуьйцу. Костекс кица дуьйцу, Саситдинс кица дуьйцу. Массара а дуьйцу нохчий муха хила веза. ХӀунда аьлча вайна и хӀума тӀе, вайна тӀелаьцна дела дуй вай, хӀокху хӀара верхушки тӀелаьцна. Цундела цара вай дуьйцу. А чисто вай нохчалле дойлучу дуй, сабар дел аьлла, вай и нохчалле долийча, и нах пашне цу де, церан хьуна нохчалла йийцийла ма ца хуьлу церан. А дин тӀе дойлучу, аккха вайн дийцийла хуьлу церан. Иштта вай кӀел а доьлла латтош. А хьуна нохчий цхьа хӀума дийцур хуур ма дац, цунна вообще да ма дац коьрта чохь. Именно нохчалле тӀе вер те вай. И мел беш отметаться до, начиная с Магомеда. ХӀунда аьлча Валерийна цхьа а нохчех товш хӀума дац вообще, ирш эхь долуш хӀумаш ду уьш. А бусулба дине даьккхича, тӀаккха вайна мегаш хуьлу, вай бусулба долу дела, и пайхамар ву, цунна тӀе АллахӀ магийна, вайна мегаш ду иза бохуш дац. Бага ду вай. А нохчалле даьккхича, цхьа хӀума ца до. И ещё знаете, в чём они должны признаться? Мы понимаем и признаём, почему чеченцы в прошлом обязаны были строить свои башни на горах. И то, что они не могли строить, как все люди, на равнинах, потому что они вечно воевали. А почему воевали? Потому что отбивались от этой веры. Орлы горные не могли принять эту низкую, низкочастотную религию и обязаны были строить дома на вершине горы. Как будто в прошлый раз сказал, и са коьрта чуьра ара ца долу. ХӀинца цхьа ши бутт хьалха элира, а, нет, кхо бутт хьалха элира, Бутос, шу дай, дайх, цара хӀунда дора иштта лекха и башниш? Оцо и аьлча дуьйна са и коьрта чуьра ара ца долу. Ша деш кхел чу даьхкинарш, марша догӀийла шу. Маршалла ду шуьга. О, марша вогӀийла. Да, Маржанас нийса боху. Массара а хӀинца вай дуьйцуш долу хӀума дац иза, вай къомах лаьцна дуьйцуш ду вай. И вешан хӀума, дуккха хӀумаш хӀокху наха, вайна чул совнах, вай тӀекхуьучарна дуккха хӀумаш дицдина кхара. Вай хилла долу хӀума цхьа дика хӀокху чохь а дийца а дуьйцу иза, керла а доккху вай иза, вешан орамаш кега а до вай, мелла а юьхькӀам болуш хилла хаьа вайна, тӀаккха и вайгара даьлла долу хӀума, хӀара даьлла ала а йиш йолуш ду вай, вешан нохчий хилар тера, адамийн хьесапехь долун дела. ТӀаккха и вовш вай иштта йийр а ма яцара, вешан тера хьеш йолуш, Сибрехара цӀа даьхкича дӀадахалий, Сибрехара дӀадахалий, дуккха хьалха, вай кертахь дара иза, и тхан виолгӀа де дисина, шен тера хье йолуш, цхьа бакъдолу нохчий цӀено. Иза кхуьнан тӀаьхьа дӀадаьккхира иза 90-х годах. Иштта цхьа цӀенош а деш, на равнине Ӏийна хир дара вай, вай вовшийн езар яцара, и гуттар а защищаться дина нах ду вай, вай-м дац цхьанне кертахӀиттина. Цхьаьнгге а вай Дела тӀелаца бохуш, хӀумма бехна нах дац вай, массарна а, тӀебогӀучарна а, хьабогӀучарна а, маьршо йолуш, Дала кхоьллина ду хӀара адам бохуш, цаьрца нийсо лелош, лелла нах ду-кх вай. Цхьа муха эр ду иза, хӀокху тӀехь галдаьллера аьлла. ХӀинца селхана томана кхара кхин дийца хӀума а ца хилла, кхин кего хӀума а ца хилла, шайх уже цӀе йолуш ю хӀокхарна, Джамбулатас дуьйцуш долу и хӀумаш дац, тхо берийн корта баьккхирий, цул хьалха дукха дийцина цо и хӀумаш дац, нохчех лаьцна. Ткъа иштта Зелим, иштта цхьа хӀумаш дац, цара дуьйцуш долу хӀумаш дуй уьш, вай нохчий, TikTok чу хьан мила ву? Я. TikTok хьалайта. Рамштайн. Рамштайн, хьо чохь вуй? Рамштайн, просто аудио латон ас хьа, нагсан хьа, хьо занято вала. Цхьа через раз латичи проблема яц. Вац, пятница, суббота по-любому, окхуман свободный латтош ду вай. Да, чу тӀе саххай, под рукой. Якшо, варо, бусалба нах болчи дон хьадогӀу шайн дистхила. Ибрахим, личкан чу варе, связь хьала. Ткъа иштта хьадогӀуш долу вай, хӀинца и вай нохчийн хӀума бехдала гӀерташ, боша дац цкъа вай лелийна доцуш долу, вайгахь товш хилла доцуш долу, истори юкъехь, даже гӀазкхиш яздина доцуш долу хӀумаш, цхьана леха а лоьхуш, суьйлиш яздина долу хӀумий, вай ца дезаш болу наха яздина долу хӀумий, цхьа шайх лаьцна, шайх тера бан гӀерташ яздина долу хӀумий, и хӀумаш кегош хьабохуш бу хӀара нах, дац кхин хӀума ца хилий церан ала, дийца а ца хилий церан, я дин тӀехь а ца хуьлу церан, я кхечу агӀо а ца хуьлу церан, цхьа а агӀо а ца хуьлу церан. Дика ду-кх и церан кхин агӀо хир йоцуш а, дика ду-кх церан вай нохчех лаьцна кхин вониг хир доцуш а, ду-кх и. И санна, и ледара нах вайн юкъехь хӀара санна хӀара дуьйцуш берш буй вот. Цхьа нохчийн хӀумаш тӀаьхьадетташ, и хӀумаш лелийна нах хуьлу, хилла вайн юкъехь, хӀара санна хӀумаш евлла вайн юкъехь. ТӀаккха шаьш санна хӀумаш евлча, хӀокхара хӀун до? Нохчийн къоман тӀаьхьадетта кхара. ХӀара санна хӀумаш юй тахана хӀара нохчийн дуьхьал, нохчийн дуьхьал тӀе къахьоьгуш бу-кх уьш. ХӀорш ма бу нохчийн маршо еънаш, Дагестан чу йиллинаш, цигара даьхни хьадалош, машенаш тӀедийна хӀара хӀумаш юй? Юха шаьш и хӀумаш лела а дой, нохчаша лелийнера бохуш, сапар деш, шу ма ду иза лелийнаш, шу ма ду церан машенаш хьакхаьхьнаш, даьхни хьакхаьхьнаш, тракторш хьаялийнаш, АдӀо ӀаттӀийна болу нохчий буй юха царна тӀаьхьадетта. Цара кхочу и цӀе юй, аша баьххина йолу цӀе. ХӀокхара иштта ю, хӀара санна хӀумаш хилла вайн юкъехь. Юха кхин эхь ца етташ. Нохчаша леладора, нохчийн юкъехь дара бохуш. Нохчий юй те хӀара хӀумаш олий, ойла йо-кх. Лехачуш нохчий ю ала, хӀунда аьлча хӀара нохчий вайн оьшуш яц, хӀунда аьлча нохчий ветеран, интересный хӀун ду гӀайгӀана, цу хӀуманна тӀехь дац, чӀогӀа интересный хета суна, иштта цхьа накъошка вистхуьлуш, дехьа-сехьа, хӀокхара дуьйцуш долу хӀума хьаьжча, хьоьга аьлла хир ду иза, соьга дукха баьхха, хьоьга баьхха хир ду иза. Шаьш санна тахана лай амал йолуш хӀунда вац хьо олий, хета-кх царна. Шаьш санна хила веза хьо олий, дац цхьа. Лай амал йолуш дац цхьа. ХӀинца вай нохчий иштта хӀунда дац аьлла, хета-кх царна, дац цхьа. ХӀара хӀумаш юй, хӀара хӀумаш юй. ХӀорш ма ю, хӀара нохчий маьрша бац цхьа ца кхоллийтина. Шо шаьш ма ю, шаьш шайн луъург дора. Шаьш меттиг хьаяьккхира, шайн луъург дора шаьш бохуш дуй ду, нохчий пачхьалкх законаш ца хӀоттадойтуш. ХӀорш ма бу нах и дийнаш, аса бах трактор, машенаш хьакхаьхьнаш, кӀур кегийнаш, нохчийн къоман сингаттам бинаш бу. ХӀокхеран и ца дийцахь, кхин вариант яц хӀокхеран. И дийца, хӀунда аьлча нохчийн къоман маьршо хӀоттахь хьан велла. Ахь паччахь ца кхоллийтина хьо варий? Шу санна нах бахьана долуш сингаттам шу дарий до, чу лилхина вайна хӀара къоман сингаттам шу дарий, нехан даьхни, суьйлийн даьхни хьакхаьхьнаш. Дера цхьа нохчаш. Бан ма бай нохчий тахана. Тахана ницкъ бац. Но хӀокхаьрга къамел дойтур ма дац. Акъи хьалхалера пластинка лекха деза кхин. ХӀунда аьлча шаьш хӀун лелийна хаьа, но шайн эр долу таг ца веза кхарна. И таг вуй шайн эр дерг, и ца ве ву кхарна мостагӀа. ХӀетте, мостагӀа, нохчи вуй, сабар дел, хьо боьхур эр дерг кхарна мостагӀа ву. Нах иштта Мадуро санна массо а срокаш тоьхна дуй, пожизненно цу чу бахка безаш нах бу. В лучшем случае. Хьалха, Абак, марша вогӀу. Хьалха а дийцира иза, дуккха хьалха а дийцира иза. И дӀахӀиттош долу черчаш дац, и черчаш тӀехь а дац, дӀатоьхна дац церан медалаш хила еза, церан жӀараш хила еза, уьш предательш хилий хаийта деза, уьш дӀабевлчий баха сан дац, уьш предательш хилий, къоман вахкавелла стаг хилла хӀара аьлла дац, тӀехь чурти тӀехь яздина а хила деза иза дац, тӀекхуьуш болчарна а хаийта. Къоман зулам дина нах буй, хаийта безаш бу къоман зулам дина нах, хӀорш бусалба буй и къоман мостагӀий хилла зулам дина нах. Шу бусалбал хӀума и шу личный хӀумаш ду. Ахь ламаз дорий, хьо хьанах тешарий, хьайн лаахь. Пидехь теша хьо. Но сабар дел вай дуьйцу дерг, ахь хьо къоман мостагӀа хилла, ахь къоман зе дина, зулам дайтина, къоман цӀе Ӏен дайтина. Цхьа бусалбаллий, хӀарий бохуш ахь, это здесь не обсуждается. Хьо къоман мостагӀа хилла аьлла, вот. Цигара дӀадо, хӀокхаьрца важа хӀумаш дийца оьшуш дац, хӀокхаьрга дийцийта дезаш вопрос, всё. И ду. НеӀалт хила хьан тезет тӀехь лаьттинчун. НеӀалт хила хьан каш тӀе йолуш йолу буццана бохуш. Цо чӀогӀа дуьйцу эца нохчичо. Иштта цхьа хаийта дезаш ду-кх иза, да, цо предательш хилий, я селхана цхьа иштта оза-безамаш лаьцна. ХӀокхаьрций, хӀокхеран дайшца Ӏатийна хир ду вай, иштта цхьа нохчий хилар тера, делахь хаза дац, товш дац бохуш. А тахана вайна гуш ду хӀокхара, вайна тӀехь лелош дерг, цундела хаийта деза. ДӀабовлий, тӀаккха а хаийта деза, дац, чирча тӀехь. Варо, нохчо хӀун аьлла, хьуна дагадогӀу первый тӀом бале, нохчо вовшийн тӀом бийр бац, и къам дац. Кхечара тӀом беш бора нохчийн къаьмнаш, ша нохчийн и къам дац. Нохчо тӀом бийр бац аьлла, нохчийн кхетам иштта бара. ХӀокхара бийр болуш хилла хӀара вуй, цхьа нохчо ю бохург юй. ХӀокхара бабина, хӀокхара гайта а гайтина. Уьш масийтта агӀор, хӀо агӀор слева, справа болчара бина, слева болчара, справа болчара, а нохчи волчо, хӀа, и шен нохчаллин тӀехьа сецца, хӀунда аьлча нохчи тӀемаш беш хилахь, хӀинца тӀемаш бина нохчи къам дӀадаьлла хир дара. Вай мостагӀий иштта хӀинца хила ма бу вай. А кхин тӀе вовшийн тӀемаш бинехь вай къам хир дац, наоборот, нохчи вовшийн тӀе гӀертина, гӀо деш мел бара нохчи. ХӀара-м велла вайн юкъехь. Вот хӀорш ю хӀара гезий нохчи цӀе бехке гӀерташ дуй, и цхьа нохчи юкъе хӀара хилар вара хилар, шуьца яьссугаш хилла де, нохчи хилла де. Иштта, хӀинца, мела денал долуш а хилла, и, хьуна ма хаъара, и имам Шамил волчу хенахь, Хьажа, цуьнан муьридша, и муьридша, хӀокху сан тӀемгӀой хилла со всех сторон. Ну, и тӀом безаш, и тӀом бан лууш а ца хилла, оцу Хьажаша а цхьаьна ала а олуш дац, оьшуш бац хӀара, вай къам ду хӀаллакдеш дерг дац, оьшуш бац хӀара вайна. Вай хӀокхунах догӀум дац, иштта делахь, иштта делахь бохуш дац. Эца Шамилина веза а вац, и, скорее всего, Шамилс даьттина дӀавигна а хир ву иза. И муьридаш хӀу, тӀемгӀой боцуш бара, борш боцуш бара уьш, къонахий боцуш бара уьш. Бацара дера дац, хӀу а дан а лур долуш. Ну, и тӀом ца оьший хууш бара-кх эцу хенахь, и нах дац, хӀунда аьлча вай къам ма дара хӀаллакдеш дерг. Шамилс хьан чу а вена дац, вай къам ма дара эцу хенахь хӀаллакдойтуш дерг дац. Хьажийна хаьара иза. ТӀаккха и цуьнан муьридашна а хаьара иза. Шадерг хууш дара иза дац, ма бахьара бохуш дац. Эца Хьажин муьридий тӀе а кхачале дац, и дуьххьара Шамил чу веанчу хенахь, ШуӀайб-молла, и Байсангур, уьш шаберш дуьхьал бевлла, летта а боху цуьнца царна. И Мартан тӀе вахьа а воссале дац. И боху дона, ахьа ма-аллара дац, иштта, тӀом безаш вай-м ца лелла, цӀеллиг ца дац, вай дац, тӀом безаш лелаш. Гуттара а защитехь хилла ду-кх вай. Вай-м дац цхьанне керта хӀиттина ма дац вай, тӀом эцна дахана а дац вай цхьана а метте, я иза тӀомах даккхий дина а дац вай, я гуттара а защитникаш хилла ду-кх вай. Вешан хӀусамий, вешан кертий, вешан йишний, несий, йоӀий, массерий, церан сий лардан гӀерташ дац, уггар самый главный. Бехк ма билла, къинтӀера вала, ИбрахӀим, TikTok хьаллетта ю. Вахархо, шайн аьтту берг иштта чуваллаш, чуваллаш верг, цу чохь цу иштта юьйцу карой, Абак, со ца вало, со сразу чуьра аракхуссу со. Сразу аракхуссу. Да. Чу волушехь, сразу аракхуссу со чуьра. Ас дукха кегийна, иза ца вало чу. Иштта чуваллаш, иштта тема цхьа жима йийца, ветеран аьтту белахь, валлаш велахь. Дика хир дара цу чохь а вай йийцча, всё равно. Еха тема а ю иза. Массо а гӀайна йийца езаш ю иза. Аьтту болчуьнга боху шуна ас. И шолгӀа тӀом балале дуккха хьалхе дуьйцуш дара цара иза, ветеранийн дагадогӀур ду, кхечарна дагадогӀур ду иза. Суна дагадогӀу иза, дац, цара массара а алара, и гӀазкхий чу богӀур бу, гӀазкхий чу богӀур бу. Аса а, сан накъосташа, оха массара а алара. И богӀур бац вай ца баийтахь. Вай дохка ца лахь, вай оьгӀаз ца довлахь, вай борш доцуш ца довлахь, вай чам боцуш ца довлахь. Бовла а бевлира хӀорш дац. И жамаӀаташ а евлира. И хӀара Джамбулатера, хӀара нах идош беш, нах ид бар совнах дац, кхин а зуламаш деш, кхин а зуламаш деш, шайн нахана тӀехь зуламаш деш, шайн государствона дуьхьал бевлла, шайн президента а воьхкина, шайн ша дика доьхкина, хӀара варш дац, тахана а цхьа нах хила гӀерташ шайн юхуш. БогӀур бацара, Вай кӀентий хиллехьара, валлахӀи, бохур бацара, нохчий хӀуманна тӀехь чекхбевллехьара, шайн государство тӀе а хӀоьттина, шайн хила ма-деззара дац, шайн нохчий Ӏедал царна чекхбевллехьара, хӀорш чекхбовла нах а хиллехьара. И тӀом баьккхина болу и нах, шайн дӀо бевллел, дац, бежанаш бевллел, кхечанхьа бевлла, тишбелла, ков-керт тишделла, и ков-керт меттахӀотто дезаш. ТӀаккха и шайн ша долу хӀума дӀа а доьхкина, и первый тӀом бахьана долуш цӀа баьхкина болу нах шайн ков-керт меттахӀотто гӀерташ, хӀокхаьрца бала а бацара, хӀокхаьра хӀун кегадо а ца хаьара, хӀокхаьра хӀун леладо а ца хаьара, хӀорш нехан хӀуманна тӀехь и первый тӀом шаьш баьккхинчу санна, цхьа нах хилла дац, лелийра хӀара варраш дац, хӀара Джамбулатера, хӀорш дукха ю хӀорш, хӀара ЗакаевгӀера, хӀара хӀумаш ю хӀорш, дукха лелийра, Закаевн юххехь беш, Джамбулатин юххехь беш, вукху Идиговн юххехь беш, хӀара хӀумаш ю, хӀорш ю вай мохк боьхкинарш. И гӀазкхиш хӀокхаьрга и бохк ца беллехьара, вай къоман уьш дуьхьал бевр бацара. ХӀорш бу уьш вай доьхкинарш дац, хӀара варраш ду уьш. Сволочи шаьш ма яр йолу дац, шаьш дуьйцур дац моьтту хир ду царна, шаьш ца девза моьтту хир ду царна. Мила виггам вайза, шу Америке Ӏаш далахь, Англе Ӏаш далахь, шу миччанахь Ӏаш далахь дац, шаьш гучудуьйруш ду шу дика. Цундела шу дуьтур дац, Дала мукъалахь, неӀалт а кхайкхор ду шуна, кхайкхадар совнах дац, и вешан маьрша пачхьалкх дӀа ма хӀоьттинехь дац, шу черчаш шу эцу хенахь делла хилахь дац, шу черчаш тӀе а тухур ю, шу предательш ду аьлла дац, шу йохкийла хӀумаш хилла аьлла дац, тӀекхуьуш йолу поколенешна хаийта дац, шу хӀун нах хилла. Шу делла дӀадовлахь бац, эцу хене ца довлахь, шу черчаш тӀе а тухур ду шуна иза дац. Шуна хоуьйтур ду шуна иза. Шуна тӀаьхьенна а хоуьйтур ду шуна, шу мел йохкийла хилла. ГӀазкхишна а хоуьйтур ду, шу йохкийла хӀумаш тхуна ца езий. Европина а хоуьйтур ду, мел йолу меттехь хоуьйтур ду дац, оха тхайн бохк белларш дац, оха белла дӀабевлча а ца буьту аьлла. Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье дерт дуьйла, ваха мел иза. Они не там. Ага, можно сказать, ты Коран вообще там туда-сюда гоняешь, как хочешь. Но утверждаешь то, что у тебя очень большой страх. А дуьйцуш дерг цхьаьна долуш дац. Ну, цхьа Хезаш вац юкъара ваьлла. Цхьанна Муслим хезаш вуй, суна хезаш вац. Его отключили, у него там свои модераторы сидят, отключают, включают. Рамштайн, ас аьлларг дӀаделла йиш я? Ю, ахь номер алалц, собар деш вара со. Так, автор книги. Ибн Хаджар аль-Хайтами. Том 2, страница 299. Иза леха вешар йогӀун. Суна ма сразу цхьа хадис такой-то, номер такой-то аьлча, иштта аттухар дара суна. Том 2, страница 299. По страницам, да, у меня. Вас как зовут? А, мегаш ду, мегаш ду. Лидочка, если вам не трудно, не могли бы вы мне минуток через 10 номер каре хьажа и скопировать интернет чу после, под каким номером найти хадис. Все номера прослушиваются, а вы власть в И именно эцу новости ШафиӀи книги тӀехь цара ца олу эцу тӀехь номерш, страница олу цара. Том 2, 299. Элира цо эцу тӀехь, билгалдина страницаца. Иштта номер карайо хьажа со эцу. Дика ду, дика ду. Вуьш там, айхьа зачитать да мегар ду вариант хила. Шен карийначо, шен карийначо дӀадеша, лор, а дӀадеша мегаш ма ду иза. Рамштайн вайн векал вина. Молла вац ву чохь, ага. Ца вича оьгӀаз гӀур вац аьлла хета суна векал. До шен приложение чохь еш волуш хӀара дац цунна. Telegram дӀайиллина йолуш. Просто номер оьшу суна, номер хечам тӀаккха карор дара. Алло, хӀинца хабар дуьйцу микрофон ю, и дӀа а ца ю, шо приложение чуьра араваларх, хьо кхидӀа хабар дийцало хӀокху Telegram чохь. И важа ярий, вуй, TikTok, цуьнца ю проблема. Режим экономии хӀума латийна хилчахь, свернуть йича, цхьайолу телефон ша закрыть йо программа, свернуть йича для экономии энергии. Разные хуьлу церан функцеш. Ламал бу со кена вай веш, сура 33, аят 37 дац, где говорится, мы женили тебя на ней, чтобы верующие не испытывали никакого стеснения. Да, дагадогӀу дера, и чеченийн хенахь, случай. Да, и шен кӀант Зайди висина. И цул хьалха и шен приёмный бераш дисина зударий бала бара, эхь хилла-кх царна юкъахь хилий. Да, хӀара эхь дӀадоккхуш. Эхь дӀадоккхуш бен вара, да. И цхьа хаттар дара сан. Боьхамаш хилла-кх уьш, да, хилий бусалба дин дале, бехк ма билла. Хилла шайна, приёмный бераш, зударий бала вара ца хилла, боьхамаш хилла чӀогӀа. Цхьа хаттар дара сан. Хьадис дац и, фикъхӀ ду боху, фикъхӀ и хӀун ю? Хууш ца вуй? Мнение имама. Ну, церан обладатели знаний бац, учёные ислама, цара юкъадоккхуш долу уьш ду уьш, мнение ши, да, мнение, можно сказать, постановление, кхин хӀумма а яц. Акхар я Коран принимать ца деш аяташ тӀе ца луьйцуш, сахих хадисаш тӀе ца луьйцуш болу. И мнениеш вообще акхар хьокхур яц суна, если что. Ну, хьан дӀадеш вариант яла, дӀадеша, интересно, цигахь хьан хӀун бац. Суна полноценно дӀадиллина дац и, цу суна и ас аьллачу чохь суна и, том 2, страница 299 или. Ша долуш дерг дӀадиллина дац цо суна. Кхетам, уьш жима хало дона уьш деша, хӀунда аьлча большинство уьш гӀазкхи перевода дац, они вот напрямую чисто на арабском стоят. Иштта суна цхьаъ карийнера то, что Айша кормила грудью какого-то ребёнка. Ребёнка аьлча малолетку, подростка. Аса тидо ерг жимма глушить дина ду уьш, дукхахьолахь и Ӏарби маттахь ду иза йозанаш аса тӀехь. ХӀинца суна йоккха хьалха тоьхнарг, цундела аса ца кхеташ, дӀа кегочунна дойзуш ву, шайн са хаац суна тӀехь, шайн программаш цӀена дӀадоьллуш хир ду бохуш, Ӏирсош хийла шера дӀадоьдуш хилча. Ахь перевод еш хенахь, цигахь тоже надо смотреть, ахь перевод муха еш ю. Желательно и текст дой с арабского перевода еш, и плюс там переводчик иногда делает ошибки. Где должно стоять там «он сказал», там переводится «она сказала», а то я цунах ларвала веш цигахь. Цундела, если есть возможность, то и с арабского переводить, так, перевод йина делахь уже там на английском тоже прочитать, чтобы смысл понять. Юха хьан перевод йинарг с арабского. Nous aimerions que vous nous donniez votre avis pendant le prochain fragment. Faites glisser le compteur de droite vers le haut ou vers le bas pendant le prochain fragment pour nous indiquer ce que Ӏеламчу наха хӀун боху цунах, И къобалбеш буй Ӏеламчу нах. И муха яра иза? Ибн Хаджар аль-Хайтами. Вуьйцуш хезий шуна и цуьнан книга? Суна ца хеза. Ламанхо, хьан микрофон лехкина. En cas de doute, déplacez-le vers le milieu. Êtes-vous prêt ? Puis appuyez sur Play pour démarrer. Рамзан, лаьттара микрофон? Лаьттара, но хӀумма хезаш дац, просто сам значок показывал, и лаьттара. И Зайнаб тӀаьхьа. И селхана хьадис дуьйцуш дара TikTok чохь. Номер а эр ду-кх вай цунна. Сахих аль-Бухари, то есть 4141 хадис. Ну, там, где Айшу, цунна гучу ца елира, как она с кем-то там всю ночь бродила туда-сюда. Цигахь перевод чохь и момента эцу Зайнапица дерг указать дина дац. На русском. ХӀунда аьлча хӀинца дӀадоьшучу хенахь, я с арабского там переводчик закинул, и на русском дӀадоьшучу хенахь и момент яцара. И там в конце хадиса указано, что Зайнаб и её сестра, как я понял, были против Аиши. ХӀунда аьлча Зайнаб, она же там бегала, понтовалась так. Меня, вас, короче, жен бах пророка, выдали ваши отцы за пророка, а меня сам Аллах выдал за него. Я тысяча лет. Ну и Айша, короче, ревновала. Так, хӀара случай был, и когда пророк САС пришёл её вернуть к себе обратно, она не захотела, пока не спустится аяты, да? Так, и аят, да, алца, она, короче, противилась. Ну, вообще, тоже, чтобы потом могла перед другими и перед Зайнаб понтоваться. Меня тоже вот Аллах защитил, туда-сюда спустил откровение было. И хӀума ду хадис чохь, с арабского переводить. Зайнаб иштта замешанная хила моьттуш вац со в этой ситуации, а вот цуьнан йиша иза наказать йина за это клевету. Цхьа ши саг и Зайнаб и йиша, и кхечу нахаца йина йиш хила моьттуш ву со, хӀинца дан ца дора со. Хьайн хала дацахь, и с арабского и деша, там последние четыре-пять предложений дан яц. Сахих аль-Бухари, 4141 хадис. Сардаре, Муслим Сатоев. Муслим Сатоев, со Франция Ӏаш ву со. С удовольствием француз вара-кх со, араб ца хилла. ТӀаккха муха хета хьуна? Хьо хир варий араб, француз ца хилла? Хьо уже почти что половина араб ву. Хьаьнга деш ву хаттар? И Муслим Сатоев вуй. Чу ма вац иза, чу вац иза. Дера, чу ма ву. Вац, вац. ХӀинца ма вара хьо чохь. Муслим Сатоев. ХӀинца хьан бӀаьргал сиха ву иза. ТӀаккха хӀума дац, тӀаккха хӀума дац. Сан чу хьоьга хаттар дара сан. ХӀинца историк хилла, цхьа институт, университет яьккхина хила везий. Цхьа исторический, цхьа институт, университет или просто самоучка хила мегаш ду. Институте Ӏама ву-кх историк хила, муха болх бан беза, архивашца, кехаташца, цу юкъара эшна хьадаккха. Шен професси ма ю иза. Самоучка хила тарло, амма хьо цхьана бала оьцур вац, цхьа хьайна историк хир ву, уьш тхо признать вийр вац, цхьа а беш болу болх цхьамма боьшур бац, иштта цхьа ши хӀумаш ду цигахь. Ӏилма ма дуй цигахь. Кхийтар ван со. ТӀаккха хӀинца, например, хӀинца аса со историк волу, цхьа жима цхьа книгаш ешна. Ас цхьацца дон диларш дӀачуетта нахана. Сан хетарг, ца хетарг, сан книги тӀехь ас дешнарг. ТӀаккха соьх цхьа а тешар ма вац, ваций? Цхьаверг теша а мега, шайн тайнаниг а дийца. ТӀаккха хӀинца, например, и Жамбулат вуй, Сулейманов, цхьа а хӀума яьккхина вац, примерно лет 50, за 50 долуш ву. ТӀаккха первый тӀамехь, ну, вообще молодой пацан хилла и. ТӀаккха второй тӀамехь, ну, йо метта хьавиъна и. Цхьа а хӀума яьккхина вац, тӀаккха и шайн историк ву, муха олу те цо. Хьан дешо, цо ша филолог ву аьлла, официально ша филолог ву, шен образование филологический аьлла цо. Филологический боху хӀун ду тӀаккха? Филолог. А, и ву. Мотт Ӏамош, русский язык, русская литература аьлла мегар ду, кхетий? Гуманитарий ву. ТӀаккха иза институт яккха ца еза цига? Еза. Цига институт яккха еза. ТӀаккха и маца кхиъна и тӀаккха? Маца кхиъна и тӀаккха? Ну, я не знаю. И волча цо дешна маца хаьа вайна? Дийцина дуьйцур ду иза. Вай, ша диплом далор деза, ша деш ву диплом. Лет 20 хилла цунна, примерно, самое больше, первый там булаш хан. ТӀаккха цхьа ах шарахь доьшу институтехь. По-любому цхьа пхи шарахь дон ца доьшу. Второй тӀом баьлча, юха а, цхьа жима юкъа хьаьжна, вет хьавиъна и. Франци Ӏаш ву. Ай, маца кхиъна и тӀаккха? И кхин догӀур воккха ма вац и. Цуьнга шега дан деза и жоп, цуьнга хатта. Аса вообще боху сан. Дела аса-м лур ду цуьнга сан дуьхьал кхийтта. Франция, Париже Ӏаш ву боху. Со ву метта геночу Париже. Цуьнан кхин ситуация ю, Люка. Иза, типа, политический деятель ву, уже цхьа авторитет ву иза нахана юкъахь. ТӀаккха цигахь цхьа дош даздеш, хӀара ю шен, важа ю шен, вези йиш йолуш ву иза, тӀаккха нахана иштта, о, олий хета. А профессор ву алахь, гуттара, тӀаккха ахь дуьйцург дуй, цхьа сомнение йоцуш, тӀелоцу дукхахболчаьрга. Легалеш хӀуманаш гича, легалеш гича. Иштта хӀуманаш ду цигахь. ТӀаккха маца кхиъна тӀе и аьлла бохура сан деша. Шина тӀеман цхьа жима хьийзина и, оцу хенахь вообще жима хилла и первый тӀомехь. Я не знаю, меня здесь представили или нет. Ас представить, бехк ма билла, Джамбулат. Я его представлю. Извиняюсь, что я его не представил. Джамбулат Сулейманов, с 95-го года входит в джамаат, является участником Первой и Второй войны. С 97-го года являлся как наибом, скажем, и Фатхи, и наибом Абдурахмана, и наибом Дауда, это амиры джамаатов, является и ветераном обеих войн, является и одним из лидеров этого исламского движения в Чечне. Сам, его два брата, они известные братья. У него один брат является, можно сказать, как основателем аргунского джамаата. Его Тимур звали, он погиб в 2001 году. Известная личность, герой чеченского народа, точно так же участник Первой и Второй войны. Младший брат Джамбулата погиб с 7 на 8 марта в 2000 году в ущелье, в Сади-Котор, то, что я вот рассказывал, то, что десант 6-го сверху, и в этом ущелье, в этих сражениях погиб его младший брат. И в данное настоящее время и в Европе он и основатель как этого Бартмарш организация, она известна, и один из основателей или организаторов и Ассамблеи чеченцев Европы. Ну, вот так вкратце я его представил вам. Юка хӀара хьайна. Первый тӀом болуш хенахь, тӀом болчу моментехь Пакистанехь доьшуш ву шуна иза. ТӀом болабелча ца веана ву шуна Пакистане. Пакистанехь ву, исторический иш ю. Ю де, цигахь ма ю, исторический факультет ма ю цу юкъахь. ТӀаккха вообще молодой волуш цӀа веана хилча, да, полностью чекхъяьккхина цо. Люка. Цуьнан дог дан представить дан, и каждый раз его лап мусор же вылазил, да. И меня тут, кажется, не представили, аьлларш, и не духку хвалхар ву, и после этого представления, да, то есть СС Муслим, извините, да, и мел-мел, всё, волчу, а так не надо, ну, цо. Люка, хьайна и Парижехь гой иштта, хьола, Кин-Дза-Дза бохуш цхьа кино яра, совет Ӏедал долуш яьккхина. Цигахь санна иштта беснешка ара а тухий, охьахууш санна кеп хӀоттайой, ку алалахь цунна, иначе улле вуьтур вац хьо. Меркель олан колокольчик хила еза. Хила еза. Дела боху, жоккхам. Кхибаш. Бойр барцар цо аьлла. Мудар, надень цак, скажи ку бохуш. Я валак, цо он цо лезо, проблема ещё вала. Колокольчик на вале ку ала рабо. Ас вер ду, примерно, Парижа дакъета. О, вот, ассаламу алейкум, Шамбулат. Так, по-любому, может, гинахар ву суна, цхьа хенахь дагош роц. ТӀаккха ва алейкум салам эр ду аьлла. Ахь дийча ма ца кхийса, хьоьга хьуьйсуш ву со канале. Хьо ма ца кхийна хьо филологический университетехь. Хьо первый тӀамехь молодой моро со сан вообще. Муха яьхна, второй тӀамехь но юкъе гӀертина. Со меттахь а веана, хӀокхахь яьккхина институт, университет, исторический, историк ву бохуш мо. Ма ца кхийна хьо, эр дара-кх ас. СС представлять еш. Или очередной цхьа эш буьтта, нахана пацанаш яц, хьалкхуьуш пацанаш, Ӏехош. Люка, системех кхеташ вац моьтту суна. К примеру, Кадыров Рамзане мичара яьлла мастер спорта по всем видам. Ну, Кадыров, Кадыров заочно, заслуженный стоматолог России, академик, учёный, ег титул шен мичара яьлла, иштта шена цо яьккхина уьш. Джамбулат. Цо эцци, да. Мича эцци, да. Кадыров Рамзан, ша ву аьлла йиш йолуш вац иза, шен луъург ша ву аьлла йиш йолуш вац иза, кто ему запретит? Да вот, иштта эр ду, вот, серьёзно, ву бохуш, лелаш моро, но, да, шун бита. ХӀинца цо ша президент Америки ву аьлча, хӀун дийр ду цунна? Так, хьо закон. Хьо закон ву-кх аьлла. Цу тӀе цхьа 150 яхи ду вайшимма, везар-кх ас цуьнга. Бар чу вахана, ресторан чу вахана. Не горюй бохуш, цхьа кино яра, гуьржаша яьккхина, цигахь представлять веш вара цхьа князь, дагавеанера суна, СС представлять веш. Орден Анны с бантами, орден Анны без бант бохуш, но. Иштта цу кепара вара цхьа представлять веш. Ну, аса Мисал, диплом, Кадыров Рамзанан эцна дипломаш хир ду уьш, заочно чекхъяьккхина аьлла. Диплом мумма ю аьлла. Хьо маца хиъна, 60, 70 лет долуш ма вац хьо, аьлла. Первый тӀамехь даг ма ву суна, второй тӀамехь за 50 далахь, кхин ма дац сан аьлла. Под 50, за 50. Маца хиъна хьо, эр дара-кх ас. Историк хилла, философ хилла. Уьш вац моьтту суна, цо шен ду аьлла цхьа кехат дӀадайтахь, тӀаккха хӀун хийцалур долуш ду? Ткъа ас эр ду-кх, маца хиъна эр ду-кх ас. Цо Закаев вуй, Закаев законно, да, грамотно начитанный кӀант вара и. Цхьа хуй, театральный цхьа институт, иза а яьккхина, иштта. ХӀинца важа, удуга Мулади вара тоже, грамотно начитанный, шен цхьа школа а яьккхина. Ну, Идига а ву тоже самое, шен цхьа институт движения а яьккхина. Йо, важа вацара, вийнарг, Зелим вац, иза вара цхьа шен, цхьа стихиш язъеш, шен цхьа институт яьккхинера моьтту суна цо. Ну, хӀара пассажир маца кхиъна тӀехь и догӀу. Уьш баккхий ма бай, дуккха а баккхий бу уьш. Диплом ма гайта эр ду кху. Пхеа шарахь Европехь эрна когаш ма ца текхина цо дукха. Цунна деш хир дуй. ТӀаккха Европехь, тӀаккха Францехь ду, цхьа диплом хила ца деза. Французский диплом по-любому кхара за деньги духкур ма дац, Россия санна дан ма дац йоккха. И хьакхетаргахь, историк бохуш долу диплом ю, видать, оцу подземный переходашкахь, метрошкахь юххуш тера ю уьш, Москва санна. И дипломаш-м ца боху кхунца, цхьа школа, институт чекхъяьккхина аьлла. Но цхьа охранник доьшуш хенахь, цхьа обязательно цхьа охранник цхьа школа яккха еза кхахь. Цо охранник вуьйцуш хенахь туьканашка, кхеча. Иштта Ӏарбоший, Ӏашчарий йохкам йоккхуш. Охрана ю. Иза не обязательно Европехь эца еш ма яц и. Заказ йича московский метро тосур ма ю, любой диплом, любой. Московский метро бо, суна моккар метро бо метро. ТӀаккха ас эр ду-кх, массара дешна аьлла, эр ду-кх ас тӀаккха. Маца хиъна хьо? Экстерном чекхъяьккхина ша эр ду-кх, шен дуккха хьекъал долу дела. Цхьана курсехь кхо курс а йоккхуш, цхьана шарахь пхи курс чекхъяьккхина ша эр ду-кх, ала ма дац, вот дела. ТӀаккха ас эр ду-кх, хьо чӀогӀа иштта чуьра хьекъал долуш, маса мотт хаьа хьуна аьлла. ТӀаккха хьуна цхьа иттех мотт хаа ма беза хьуна, по-любому цхьа пхиъ-ялх-м хаа беза. Дела. ВогӀуш гича, цхьа кхечу урамашкахь дӀахьодайта волло, иза дукха ма дийца кху чохь. Кхаьччахьа дуьйцур ду аса. Со цунна вайш ма вац, по-любому. ХӀинца вайш вац, Дала кхаьччахьана тӀаккха. ХӀинца со ахьа дуьйцург лаа а доьгӀна, оцу Европехь шен дуьхьал цхьа жимма нохчех тарвелларг шега го тесна дӀагӀур волуш, вон шен, шегара. Да, со нохчо тера вац, бакъдерг, нохчо муса, но массара поляк ву йо, и иштта ма олу. Цхьа жимма муцӀар ехо йолуш. Бакъдерг, дийнахь буса кӀарг мел долу бат есть, есть, йистан йиста бакъдерг. Цхьаьна ХӀинца юкъа ехьа бац, уьш лелар вон, мел дичи, ма дийца вай, нешнас ма йийца. Любой диплом, любой магистратура, любой хӀума, яккха ала шу, хӀинца аша представить деш до, хӀокхара. Буьйсанна, ещё 40-х годах, Сталин, Малин, после 40-го тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, хӀара чӀогӀа строго долуш, там, жестокая, за всякие постановкаш, подставкаш, расстрелаш еш, 25 шо хан тухуш йолу хенахь, представляешь, 28 панфиловцев ву аьлла, цара раздуть бина болу нах. Цу юкъара и ши панфиловец конкретно шиъ и пленехь хилла, пленехь хилар совнаха, полицехь болх а бина, цигара сехьа а бевлла, цу шинна Герой Советского Союза а елла. Ас представить до, иштта оццул цензура йолуш и ситуация хилла. Хаза-хаза ма ду шу йолу история, оцу панфиловцех лаьцна. Ах, представить, да, иштта Герой Советского Союза. А оцул совнаха, суна шен со волчу Ӏаш цхьа велла и цхьа чо ду и велла, цхьа бохуш, цхьа накъост вара, килограммехь болх беш вара стройкас. Постоянно цхьа праздникаш, 23 февраля, 9 мая, гӀарч вале, орденаш юхий, тӀехьа а вацара, и тӀемало, цхьа тӀем бинчунах тера а вацара, цхьа, ну, цхьа тип вара иза, короче, тӀе ма хьаьжна, по морде видно, ох. ТӀаьхьара где-то в 86-м году разоблачили, вуй, и накъост вуй. Цхьана меттехь, цхьана тӀам тӀехь ца хилла, цхьа а хӀума а доцуш, хьаккхана полностью орденаш хьаяьккхина, бакъдерг чу ца хаьа, къанвелла волу дера вийра цара и накъост. Иштта хӀуманаш хуьлу, иштта хӀуманаш чекхдолу, цхьацца болу аферисташ. Иштта историш ю. Суьйре дика хуьлда шу. Маьрша а долуш, Ӏар-дахар далар хуьлийла вай. Суьйре хуьлда. Иштта ладугӀуш Ӏаш вара ду кхарна, яра ладугӀуш вара. Ойланаш еш, ойланаш еш, хьалийла бохуш дац иштта. Хийцамаш дукха хилла вайна. Дукха хӀума ду. Ала а дара, дийца а дара, гина а дара. Дукха хӀумаш довза а довзара. ТӀаккха тахана иштта хӀара вай молодёжь садике лелаш хала хета, первый классе, второй классе хаа дезара царна. Обязательно эцу садике лелаш, и цхьа детский хӀумаш дуьйцуш, лелаш бохуш, беш боху царна. ТӀаккха цхьа последнее время чӀогӀа нападкаш буьйлабелла кхуьра ша беш боху царна. ЦӀахь берш, Европехь берш, эцу нохчийн хӀуманна чӀогӀа йоккха цара и нападкаш. Моьттур ду эцу нохчашкара цхьаъ даьллера кхарна. Я кхара дийца хӀума ду эцу тӀехь. Шаьш нохчий ду бохуш, эцу нохчийн хӀуманна ала хӀума лоьху цара. Тайп-тайпана беза-безара. Иштта, вуьшта дац, доцуш долу хӀумаш я. Ну, одним словом, сказканаш ду. Да, цундела бара сан. Садике лела обязательно ма дац, безответственность садик. Так, первый класс, второй класс вахча цигахь дац, уже отвечать надо. Так, и первый, второй класс и боьлхуш, и колледж и боьлхуш, и институт и боьлхуш, балхара развитый хир бара, шаьш вайх ду бу ма бахи цара, ма цара, нохчий ду шаьш. ТӀаккха и нохчий хӀуманна тӀехь лела а ца хууш болу, шайн нохчий хӀума довзуш боцуш болу наха, и чӀогӀа нападкаш еш ю хӀинца тӀаьхьарлера хенахь. Цхьа конечный итог иштта цхьа. Иза баккхий карийна хӀума хир дац-кх церан, работодательш бац цара и хьалуш болу болх хӀинца. Цара олу-кх вайга, шун болх луш берг мила ву теша, и ду шайна интересно олий дац. И царна интересно, царна тӀаьхьа а ца кхуьу уьш, и нах вайна цхьа ахча доцуш къомах дог лаза йиш ю аьлла. И дага а ца догӀу царна. Къомах дог лаза йиш йолуш ма ду вай. Вешан махках дог лаза йиш йолуш ма ду вай. И цхьаммо зарплата лур ма дац цу тӀехь. Хьалур ду иза дац, хьо хьайн нохчалли тӀехь лаьтташ волу хьуна. Мила вер ву хьуна дац, я жуьгтий бевр бу хьуна, я муьлш бевр бу хьуна. И зарплата дала хьуна дац. Цхьа а хир вац хьуна, цу хӀуманна тӀехь. Дика ду-кх вай и интерес йоцуш, вешан интерес муха ю, хӀун ду дӀахоуьйтуш долу уже 4 шо хан а ю. Чохь керла баьхкинарш хир бу, оха керла баьхкинчарна а хаьа, иза вешан нохчийн хӀуманна тӀехь лаьтташ ду, и къоман интерес ю-кх вай. Иштта юьхькӀам хила лаарх, кхана Ӏуьйранна нехан нахана хьалха ца лаарх, Тахана иштта дохкаделла дуй, бохкалуш буй, чам боцуш буй, дийла хууш баций, шишан тӀе хийшош буй, бохуш, нехан нах дийца ца лара-кх, Европо дийца ца лара, Западо дийца ца лара, я гӀазкхий ца баша ца лара, хӀинццалц башийтинера вай уьш цхьана агӀо, вешан денал царний. Иза кхечу агӀо доккхуш, я иштта кхаьрга кегош долу и хӀумаш. ТӀаккха юха, юха ойла йо цу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха вайна хаа деза-кх, вешан къомах дог лозуш арадевлла далло вай, вай вешан нийса некъахь дуй. ХӀо кхеран лай амал вай тӀе ца лаьций, Дала мукъалахь лоцур яц вай иза. Даа а дуур ду цара вай, оьзда бевлла бу уьш, чам боццуш бевлла бу уьш, бовла а бевлла уьш. Разный нах бевлла вай царна чам боццуш. Факт, вешан хӀумах даккхийдеш хьадогӀуш ду вай. По течению долуш дац-кх вай. Против течения долуш ду-кх вай. Системина дуьхьал ваьлларг вай къонах хуьлуш вац, цӀа хилла а вац, я хир ву аьлча бакъ а дац. И благородный, и настоящий хила ма-еззара, и система мелхьара, тӀаккха другое дело. Иза а ца хилча, важа а ца хилча дац, против системы ара а девлла, вешан дайший хӀума лардан гӀерташ дохкуш ду-кх вай. Дала мукъалахь, юьхькӀам хӀинццалц а хилла вайн, кхидӀа а хир бу вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, хазахета суна шу хьекъал кхочуш, иштта вопросаш задавать дан, шу хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш долуш, шайн хӀума шуна дезаш, воккхуьнца ца волу шуна, Делахь ца волу. Дела реза хуьлийла шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Масийттаза хӀокху чохь хезна суна иза. ЙоӀ, я дош хилли, я хӀара хилли бохуш дац иштта. Цхьа вайн нохчийн хӀума долуш санна дуьйцу иза. ТӀаккха именно хӀокху чохь хазар муха ду, шолгӀачу дийнахь YouTube чу ца кхуссу, иштта эцу чохь хезна суна и хӀума. Факт ю и, тхо кегий долуш хенахь, тхо кхиош хенахь, тхо муха кхиош дара эцу хӀуманна тӀехь. ЙоӀ ядер бохуш долу хӀума, иза последний хӀума считать деш дара иза. И йоӀ ядийча, цуьнан царна юха хьо Ӏа ваха а везаш ву хьо, хьан понятие хила езаш ю-кх эцу хӀуманна тӀехь, ядийна йолу йоӀ реза а йоцуш, хьо муха цуьнгара доьзал а муха болор бу, цунах болийна доьзал хӀун доьзал хир бу олий. А самое главное, эцу хӀуманна юкъехь хӀун дара? Вай баккхийчара йоӀ ядош, шайн баккъал ядош юй гуш делахь дац, вала веза хьо цигахь тӀе а кхетий, олура-кх. Тхоьга-м иштта дийцара иза. Ядийта йиш яц хьан, хьо кӀант вац хьуна, хьо къонах вац хьуна бохуш. Иштта хӀума случай нийса а елла, сан шайла агӀо яша а еш, эцу хӀуманна тӀехь дац, тӀе а кхетта со эцу машен тӀехь текха а вина со. И дацара шуна, иштта дац. Вай баккхийчара, наоборот, хьехам беш бара шуна эцу хӀуманна тӀехь. ЙоӀ ядош елахь, шайна ядош юй хууш, шу эццехь дац, тӀе а кхетта дац, делла дӀадовла дезаш ду шуна бохуш, иштта хьехам бора шуна. Шу йиш яц шуна йоӀ ядайта, шу кӀентий хир ду аьлча, кхана Ӏуьйранна юьхькӀам хир бац шуна бохуш дац, иштта дийцара шуна и хӀума дуй иза. И дацара шуна, и тахана ма дийцара дац шуна и хӀумаш дац, ядош хилли, хӀара хилли, цундела хилли, и цхьа тӀаьхьара хенахь, ещё первый тӀом болуш хенахь, дара иза еха а еха йигина олий дац. Иза цхьа селхана ядер санна хӀума дара иза, еха а еха йигина бохург. Иза дай-нанна ца хоуьйтуш, къайлаха ара а йолий, йоӀ маре йодара, вайн массарна а хаа деза иза. ТӀаккха и къайлаха маре яхча а дац иштта я цхьа эрна куьйгаш детташий, я ядой, я и цхьа, и хӀумаш дацара вай, и дац, и цкъа хилла а дац вай, цунах деш а дац вай. И факт ю иза, вайна юкъе далийна ду иза, эцу суьйлеш далийна а ду иза. ТӀебаьхкинчу наха далийна ду-кх и, вайна юкъехь хилла хӀумаш дац уьш. Аса юха повторяться до оцу хӀуманна тӀехь. Со жима волуш хенахь сан накъостий иштта кхиийна ду-кх тхо, тхо кхиийна иштта дац, я дош зудгахь дац, цигахь дала дезаш шу бохуш дац, я дайта йиш яц шуна бохуш. ТӀаккха и я дер юьхькӀам болуш хилла аьлла хетий шуна, ца хилла шуна. Иза со стороны хӀумаш ду шуна вайна. Иштта тӀедаьхкина, иштта и цхьа вистхуьлуш ца хилча, и алий аса аьлла дагадеанера суна. Хазам-Эла, рогӀана Ӏайвахар хьо, марша вогӀийла, марша догӀийла, массо а дика дахийла. Дала везийла. Со воьлуш вара хьуна, цхьа аьлча. Хьуна тӀехь воьлуш вацара хьуна со, я аьлча-м цхьа. Я хьо машина тӀекхаьчна, машина тӀехь текха а вина со бохучохь. Оцу моментах воьлуш вара со. Оцу машина чохь берш муьлш бара, суьйлий бара? Уьш дехьа вайна бесал дехьара волу кхин дац, тӀулги дукхара нах бара уьш. Кхо бохучух кхета со. Оцу ядийна йолчу, оцу случаеш, и случаеш хила йоцуш дац, иш вайх товш яц алар и бакъ ду. И вайгахь, вай нахахь товш яц и случаеш, случаеш хилла. Иш хилла яц алийла дац вай, делахь иш вай случаеш яц, иш вай Ӏедалахь товш случаеш яц иш. Делахь оцу машина тӀетасаваьлла волу и дӀабоьлхурш бара и йоӀ ядийна, нус ядийнарш. Цара дуьйцуш, церан ойланаш, церан дайша муха дийцина те и, цара и муха кхаьчна те иш, оцу хьоле и ядияллал и. Шайн накъостан ядеш йолу. Иштта случайга ладоьгӀча, вай тӀаьхьакхуьур дара хьуна царна и хьекъал, и бехк мичара цара дагахь ам бехк ларар бацара цара и нагахь и дан тӀелаьцнехь. И хӀума дан хьекъал царна мичара кхаьчна те аьлла. Ядийна шаьш бохурш ма хуьлий чохь. Бахьанаш хуьлу цигахь юкъа цхьацца бахьанаш хуьлу, бахьана хила ма деза и яден. Реза а йолуш, цхьа тешаме хӀума а аьлла, чохь болчерах къайла яхана аьлла, иштта, вуьшта, иштта цхьацца ши кеп бахьанаш ма хуьлий. Вай Ӏедалахь дац бохург и бакъ ду. Цхьалли царна муьлхха агӀор ойла йича, ахь йоӀ ядеш елахь, нус ядеш елахь, цунна цхьа бахьана хила дезаш ду. Булат, Али, маша. Менталитет царна, Булат, вай менталитет царна эр ду ас иза. И иштта цунна лаа ца лууш, ядош хезаш там, цхьа барт хилий, цӀахь болчеран реза боцуш, иштта варианты, это понятно, дац, иза йоӀ ша чу а хуьй, дӀайоьдуш хуьлу иза, дац, эцу моментехь дац, тӀаккха ядийна а олу иза, дац, цӀахь болчара иштта олу иза, ядийна а олу. Ну, факт, тӀе а бетталуш, йоӀ иштта цунна ца лууш, цуьнга мохь хьоькхуьйтуш, ядош вай цӀа хилла дан хӀумаш дац, гуш дац, эцу суьйлаш юкъадаьккхина хӀума ду иза, вай кертахь чохь хьуна жима волуш дуьйна дӀадуьйцуш ду-кх иза, дац. Ахь иштта хьо реза йоцуш йолу дац, хьуна хоуьйтуш ду-кх иза, дац, хьан дас дуьйцуш дац иза. Хьан лулахь-куларчара, йиша-ваша дац, иштта хьуна гойтуш ду-кх иза, дац, и хӀума дуй иза хьоьга дуьйцуш дац, хьуна гойтуш ду-кх иза. Ахь иштта реза а йоцуш, зуда ялийча, хьан има беркат хир дац кертахь, хьан доьзал лартӀехь хир бац бохуш, хьуна гойтуш ду-кх и хӀума дуй иза. Хьоьга обязательно дийца дезаш дац, хьуна гойтуш ду-кх и хӀума дуй иза. Хьажал, цундела хилла ду хьуна хӀара бохуш. Хьажал, цундела нисделла ду хьуна хӀара бохуш. И тӀеӀоттаделла хӀумаш царна гайтар, дийцар хуьлу-кх вай. Суна-м ца дийцина отец ву хӀинца. ХӀара иштта ду хьуна, хӀара иштта ду, хӀан, и цхьа хӀума тӀеӀоттаделча дац. Хьажал, хьажал. ХӀара хӀунда хилла ду? Цундела а хилла хьуна хӀара, цундела а хилла хьуна хӀара. ХӀара цундела нисделла ду хьуна хӀара. ТӀаккха а бай, хӀара иштта нислур дацара хьуна. Цундела юьхькӀам бац хьуна хӀокху хӀуманна тӀехь бохуш, и цхьа хӀума тӀеӀотталой, эццехь хьуна объяснение юра. А вуьшта хьо хьайн лулахь Ӏаш вехаш ву хьо, хьан ваша зуда ялайо, церан хьайн зудчийн марзхошца муха лела веза го хьуна, вукхеран тунсхошца муха лела веза го хьуна, вукхеран марзхошца, хьайн йишин марзхошца муха лела веза, хьуна хьайн лулахь гойтуш ма дай, и быт ма ю хьан иза. Хьуна обязательно дийца дезаш доцуш, тӀаккха и Нойцалха вогӀуш а, там хийцате даккхар а, там йос яр а, тӀаккха марзхой богӀу а, тунсхой богӀу а, тӀаккха мардай, марнана додар а, и шайла быт хьуна гуш ма ю хьуна, иза дац хьоьга дийца ца дийцча, хьуна гуш ма ду хьо, эцу юкъе хьалакхуьуш ма ву хьо. Эцу хӀуманна тӀехь. Ну, и позор ю олий, дац подчеркнуть дора-кх зуда ядера дуй, и позор ю хьуна олий, чӀогӀа подчеркнуть дора-кх иза. Булат, и со тийкхина волу, и нах бац, ас хьоьга ма-аллара, бесал дехьара бара уьш. Уьш кхоачашна дийнахь бахка а баьхкина, иштта гечдар дийхира цара. Вай керта а баьхкина, со-м цӀахь вацара эцу хенахь, больницехь вара со. Вай керта баьхкина, иштта хиллера уьш, иштта. Да, и зуда дӀайигина хиллера цаьргара, дӀаяьккхинера цаьргара, и зуда ца йитинера цаьргахь. Иштта гечдар доьхуш, чӀире ма даккхийта, иштта аьлла. Безал дехьара нах бара уьш. И случайш дукха ду. Шайн Ӏедалца догӀуш, вай Ӏедалца догӀуш лелош хӀума дац и. Вахархо, иштта хилла, иштта юкъахь. Хилла хӀуманаш ду, иштта охьа а хуьйший, сакъоьручохь иштта. Иштта ядера, хӀара дера бохуш, кхуьнан тӀаьхьа вовшийн юкъахь барт бина, дӀа а дирзина, юкъахь доьзал долуш, уже гена даьлча бела а боьлуш, охьахуьйший иштта дуьйцу. ТӀаккха церан доьзалахь кӀенташ нах а, иштта тхан дас а ядийна, вай а ядойла, вай а ядъян еза, оха самукъане боле дуьйцура цара и бохуш иштта. Цаьрга ла а доьхуш, и боккъала иштта Ӏедалахь ду моьттуш. И боккъала цхьа чӀогӀа хӀума ду моьттуш иштта. Царна тӀаьхьа болчу церан бераш и бала лелабо. И цхьа харцахь даьлла ган ду и. И вай Ӏедалца догӀуш хӀума дац и. Юкъахь адам маршонна тӀехь куьг кховдеш, ойла еза. Аса йоӀ а ву, ваша а ву, да, деваша, цхьа доьзал ду цунна. Ахь царна бохам беш буй, бала беш буй. ТӀаккха оцу балан тӀехь хӀун кхоллур ду доьзал, кхолла мел хала ду и, нехан хьалха корта охьатаьӀбеш, ахь динчу хӀуманна тӀехь. Адам хьалха корта охьатаӀа бо хӀума. Ша динчу хӀуманна, шайх даьллачу хӀуманна. И товш хӀума дац. Харц долу хӀума гуш хилчи, и далле, и харцахь далле, эхьам бина аьлла, дӀанисда, сацда. И дича и доккха гуттар а гӀуллакх и ду. Вай цхьа доьхначу хӀуманна Ӏедалехь доццу тевш, доццу гӀуллакхехь доцучу хӀуманах. Цхьа забар йой, цхьа готтар, цхьа самукъаде, доьла а доьлуш, и дуьйцуш, ладугӀуш Ӏаш улло цхьаъ хилча, и оцу хӀуманна оьгӀазволу. Нийса ца кхета хӀуманах. Эр бу дера, вай чӀире а даьлчий, вовшийн къинтӀера а дохуш, вовшийн барт бала беш юкъахь дӀадохуш ма ду вай. Дала Ӏалашдойла вочу балех. Ойла ца еш, дӀатохадаьллачу хӀумано бала а бо, шийна а бо, нахана а бо. Сиха ду вай хӀуманна тӀехь. Булат, цхьа чӀогӀа иштта, муха эр ду хьуна. И хьайн нохчийн хьесапехь, хьайн лулахош, хьан дехош, хьан ненахош кхиъна вара хьо, тӀаккха хӀинца селхана хилла хир ду иза, тахана а ду иза. Эцу нохчийн хӀуманна тӀекхуьуш нах хилча, чӀогӀа новкъа ду, хала хуьлу и, хӀума дац иза. Вай ца лелийна долу хӀумаш, нохчаша ца лелийна долу хӀумаш. Нохчаша шаьш лелийнехь, шайгара даьллехь ца долуш хилла хир дац иза. Гечдар дехар, къинтӀера бахар, шайгара даьлларг даьлла алар, и вайн тӀехь хилла а ду, и вайн гина ду, и хӀумаш дац уьш. И шадерг гина вайн, хаа а хаьа вайн, довза а девза вайн. Кегий ма дац и вешан. Керташкахь а гина вайн, и хӀумаш дац уьш. ХӀума ца долуш а ца хилла. Иштта а хилла, вуьшта а хилла, тайп-тайпана хилла, бес-бесара хилла. И муьлххачу агӀо ахь кегийчи, муьлххачу агӀо. И шен доьзал даже дац, и шен доьзал, и цо вониг нахана бале волуш, и ца хилчахьана, маьрша витина ву-кх иза. Маршо елла ю-кх цунна иза. Хьан каш ду хьуна хӀара бохуш. Вайн нохчаша иштта кхиийна бу. И хӀинца суна хаа хууш, тхан юьртахь, шел суна, со лично дац, ас тезийшкахь хилла. Нахе ца кхачийта, нахана зулам дина болу шайн кӀентий бойуш меттиг ма гина суна дас. ХӀунда аьлча и чӀир керта ечу дац, и ондам ду, ша нахе кхочуьйтур вацара бохуш. И хӀумаш ма гина. И тӀаккха хӀинца и хӀумаш цхьа нохчалла деза ду и хӀума дац, дена атта ма дац и шен кӀант дӀаваккха. Хала ду иза, чӀогӀа хала ду иза. Ну, нохчаша цхьа шен агӀо йина-кх эцу хӀуманна тӀехь. И керта хьан чӀир ечу атта дац и хӀума, хьан вежаршка кхочий, вешин берашка кхочий, чичошка кхочий, иштта дӀадоьду-кх и, гена долу и хӀума. ТӀаккха и хӀума ша хилла, тӀаккха и хӀинца тахана вайна и тӀекхуьуш долу хӀумаш дац, хӀокху наха нохчий иштта хилий, нохчий иштта хилий бохуш долу хӀума дац иза. ЧӀогӀа хала ду и хӀумаш ла, хила доцуш долу хӀумаш, шайн суьйлийн хьесапехь лелийна долу хӀумаш дуй, шайна могуьйтуш хила долу хӀумаш, и цӀахь ма-аллара дац, уьш муьлххачу наха кхиийна теша, и йоӀ я дийнаш. Иштта цхьа дай-наний долуш кхиийна-кх уьш, уьш цхьа адаб рет деш, и хӀумаш дац уьш, ца хилла хьуна уьш, но факт ю-кх уьш, нохчий бацара-кх ас хьоьга элира-кх уьш, бесиг дехьара бара уьш аьлла. Уьш нохчий бацара, уьш муьлш бу а хаьара, хьенан бу а хаьара, царна вайн юккъе дуккха хӀумаш а деана, вай товш доцуш, цхьа новшество эр дуй, и новшество дукха еана, вайна хӀинца тахана юкъойгахь и новшество, йоӀ маре яхийтар, хӀинца йоӀ маре йоьдучу хенахь кертахь ловзар дой, движение йой, дӀайохуьйтуш ю иза, цигахь да хила ца веза, ваша хила ца веза, шичой хила ца беза, уьш лаьтташ беза, уьш дӀалаьтташ ма бац уьш тахана. Новшество дац, уьш болуш ма бац. Новшество яц иза. Новшество дац, цӀелли нохчашна ма дац иза, йоӀ, даже йоӀ. Ваша валахь цига, и халагӀъяла йиш хилийта, сиркъемера ваша дӀавуьйцуш вацара, дӀаволуш вацара, я цуьнан шича дӀаволуш вацара, эцу йоӀе. И халагӀъялийта, и маьрша хилийта. Цхьа уццул аккуратный дацара вай, ша дара хӀума. Суна дагадогӀуш, иштта дара, хӀинца хӀокхара дуьйцуш долу хӀумаш дуй вай, нохчашна тӀетоьттуш долу и хӀумаш дуй, чӀогӀа противно ду иза, дац. ХӀорш хӀинца и бусулба дин шайн оправдать дан и агӀо ца нисъелла кхерий, хӀинца нохчийн хӀуманна тӀебирзий хӀорш, хӀунда аьлча эца белла работодательш бац кхеран, кхарна. болх луш берш. Цара аьлла хир ду кхаьрга иза, тӀаккха иштта арабевлла хир бу-кх уьш. ЦӀахь берш иштта арабевлла йолуш, хӀинца Европехь берш хӀара Джамбулатер санна йолуш, ша берш иштта цхьа нохчашна хӀума ала гӀерташ тахана арабевлла ю-кх уьш. Селхана бусалба дин ма дийца бохуш бара уьш, хӀинца тахана нохчийн хӀумма доцург ду бохуш арабевлла ю уьш. ЧӀогӀа противно ду-кх, неприятно ду-кх и, Булат. Цхьа случай йийцар цхьа минута. Первый тӀом дӀабаьлча дуй, соьца накъост ву соьцан машен тӀехь, суьйранна хьавогӀуш ву тхойша. ТӀаккха сельская местность, ну, трасса бу цигахь. Поле юкъа едда йогӀуш цхьа ваьӀ ю-кх. ХӀара мичара йогӀуш, тӀаккха бохуш, меллаша яьккхина. Юха киг ийду цо, тӀаккха сеца тхойша. И трассе тӀе хьая хьал тӀееле йогӀу ведда. ТӀеяьчий хьекхийна, йоьлхуш. ХӀола бо, хӀола бо. Иштта хьайогӀуш яра, остановка лаьтташ яра, ша юха цхьа зуда яра бо, йоккхо. Йо, иштта, шу дӀадохуш ду аьлла, цхьа ши кӀант вара бо. Чу хиъна и зуда цхьа кхеча охьаэцар бо, йо, хьо мича йоьду аьлча, гӀала йоьду тхойша аьлла. Иштта, юха цигара церан карара яьлла йогӀуш ша бохуш. Ахо, хӀунда хууш ю хьо? Хьайн бойуш боцуш болу бераш машен чу аьлла. ГӀала, гӀала вайгара иштта. Мичахь охьайоьссу аьлла? Иштта хӀокхахь охьайоьссу аьлла. Дика иштта охьайоьссу, хьан вер тхойша. Делла да бакъ ма ду, случай яц. Иштта и случай хиларх суна первый тӀом дӀабаьлча. Иштта массарна цхьацца боьхамаш любой нацин юкъахь я ма яй. Со хезаш варий? Хезаш вара хьуна. И хӀумаш а ду, хилла а ду уьш, нислур ду уьш. Но факт, целый къам дац, цунна цхьа приписывать дан оьшуш дац иза, дац, и хӀумаш ду уьш, къам ма ду вай, доккха къам ду вай, тӀаккха эцу наха приписывать до-кх вайна и, нохчий шар лелийнерий, зударий и дийнерий, хӀун динарг динерий, хӀара динерий, бераший коьртеш даьхнерий, там, Зелимхий хӀун динарг хиллерий бохуш дац иштта. ХӀинца Зелимхий царна Ӏоттаделла хӀума, вокхучохь Муслимс элира, иза ма ду иштта аьлла дац, иштта цхьа дийцар да, Тевзинс ала элира, иштта тӀетухуш хуьлу наха хӀума аьлла дац. Ну, факт, и Зелимха хӀинцций вай хила вац, цигахь тешалла нах бу, тхан да ву цигахь тешалла дац, ден вежарий бу, шу дайш хилла хир бу, цигахь тешалла долуш дац. Вайна хӀинца гина хӀумаш ду уьш. ТӀаккха и цхьа вайна шадерг цхьа приписать дан гӀерта-кх уьш, и боьха мел дерг дуй иза, цхьа вайгара даьлча санна и. Цхьа именно вайгара даьлла аьлла дац, признать деш нах долуш хилла дац вай, всё время признать деш ца лелла вай, Дела лелла. Аш Ӏарбо хӀума цӀандан гӀерташ бохуш, вай дайшна тӀенехаш хьоькхуш. ТӀаккха интересно, хӀун ду эцу хӀуманна юкъахь? ЮьхькӀам хуьлий кхарна? Баккхий бой уьш эцу хӀуманна тӀехь? Ацарна тӀе хиттичи я кхечарна тӀе хиттичи, шаьш нохчий ду бохуш, шайн нохчийн хӀума бехдеш болу нах, уьш цкъа а юьхькӀам болуш хир бац уьш. И нохчашкара и даьлла делахь а дац, и нохчашна дина делахь а, да, действительно, хӀара Дала а ма даьлла, хӀара бакъ а ма ду, аса хӀинца ма аллара. Ну, факт, хӀокхахь, муха эр ду иза, медийный таго вахьа а хиъна, дац, шен нохчашна цкъа а луьйр вац, ша нохчи валахь. И цӀилли цкъа а луьйр вац иза. ле агӀо яц цуьнан. Деллаг делла эр ду цо, ну, луьйр вац, и хӀумаш лехьор дац цо. Доцург дуьйцур дац цо. Доцург дийца юьхьгахь бац нохчичун. Нохчара дийца-м дуьйцу иза. ТӀаккха уьш нохчий бу олийла а дац. ТӀаккха хӀинца хаттар кхоллало. И вай цӀахь болчаьрга шот, дерба вац бохуш, цхьа тамме азниш дина дац. Эца дерба вац бохуш дац, цхьа кентий бу-кх вай дац. Къемат де а болуш дац, миччанхьа, Европехь, любой меттехь йистоьккхур ю бохуш дац. Эццу нохчашна луьйш бу-кх хӀара нах. Цаьрга хӀума ца олу аша. Цаьрга дист хӀунда ца хуьлу шу? ХӀокху чу а догӀий дац, шайн нохчийн хӀума дуьйцуш болу нахе, хӀокхаьрга хӀуъа а ма олу аша. Цаьрга хӀунда ца олу аша дац? Уццул кӀентий дац шу цаьрга хӀума алал. Или цхьана кассин болх беш ду шу. Цхьана меттехь ду шу, дуй? Ду. А тӀаккха тхох вац, зикар деш верг, хӀара а, важа а, алкаш ял вон ю бохуш. И тумсо кхин жӀов ца туьйхи аша цунна, ца туьйхина, цхьа пластмассовый жӀов йитти аша цунна, даха а дахана йиттина, цхьа бух бац и цу хӀуман. Шайн нохчийн хӀума шу лардеш хилча, шу уццул кӀентий хилча, дац, хьагайта даккха шаьш мел кӀентий ду. ХӀунда ца гойту аша? ХӀокху чу а догӀий дац, оьгӀаз ма довлу шу, чам боццуш ма довлу шу. Шу хьан болх беш дуй, шу хӀун копейкаш оьцуш дуй, цхьа божа доцу хӀумаш дуьйцуш дац. Аса йистехь, шайн нохчашна дац, нохчийн мотт буьйцуш дац, шу нохчашна дац, луьйш болу нахе йист хӀунда ца йоккху аша? Яккха йист, шаьш уццул кӀентий далахь. Бух бац шу оцу хӀуманна. Цхьа йист яккха ма езара оцу хӀуманна тӀехь. Ладно, до хьарбашний, хӀарий, важий, дац, аша хӀокху чохь хӀара вуьйцу, хӀара буто вуьйцу аша, дац. Оцу хӀара аьллий, сий тӀе гӀиртиний, вай, оцул чӀогӀа ледара ду и бусулба дин шен сий тӀе а гӀоьртуьйтуш. АллахӀ шен сий тӀе гӀоьртуьйтур ву таг. Я Мухьаммадца гӀоьртуьйтур ву оццул чӀогӀа болу. Цхьа бух бац оцу хӀуманна, дац. Ма гӀертийта. Шайн сий тӀе ма гӀертийта, дац. Ма, шу тахана дац, шаьш кӀентий ду бохуш арадевлла хилча, дац, хьагайтийша, шаьш мел кӀентий ду, мел къонахалла ю. ХӀара 30 шо хан дӀаелийх, шариӀат кховде аша, шарӀица а чекхдевлла шу, жамаӀаташ йи аша, шен диг дикх аша, дац. Ну, юьхькӀам болуш цхьа хӀума гайтийша шаьш дина долу. Иштта цхьа хаттар кхалло-кх аса нахе. Дийца йиш ма юй? Юй, ю. Луьки, хьоьга а боху ас. ТӀаккха и дийца йиш яц а кхеран, и дац шаьш бина болу юьхькӀам. Хьагайта йиш яц а кхеран. 30 шо дӀа ма дели, кхин юьхькӀам ца волуш хьо нохчашна. Делла аса, суна иштта даже ши дош нормально вовшах тесна, грамотно ала хууш вац суна. Ну, цхьа хӀума хаьа суна. ХӀинца первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, силаш равно дара-кх вай. Любой жамаӀат ялахь, кхерг ялахь, хьаийна, хьан юьртахь командовать ца дора. Ош-тош дац, оша мера беш, автомат чохь. И дан уьдуш дац тхуна, дӀа ма ухуьйтура уьш. Именно и Абдул-Малик, и жамаӀат ю бохуш, и вера цхьанне дас, шайн. Винца меттинца гӀаскхица араелча тхуна, вай дӀа цӀа дахча, оха вер дилаш дӀа чу иттина, жижигаш дена, яста-ястина, оха цӀахь еш дона. Ой, хьан юьрта веана, хьоьга дона, цхьа хӀума ала ваьхьар вац. ХӀинца-м чӀогӀа дона командирш, кадыровцы, мадыровцы бохуш дона. Оха яста-яста. И шу ша так то, суна ца но. Хьай, муха эр дара, но в равных правах хилча, мел чӀогӀа дона хала ду хаьа. А так вай цӀахь еш юкъ, но эс шайн тӀехь, но шорта эццигара гӀиттий, любого ма деш лелаш. Иштта меттахь юкъ, но кхам баха деш аьтто бацара кхера. Так, тӀалгаш дӀайуьйшим йолуш, но сайташ чохь, тиктокашкахь, и бусалба дин ду бохуш, Ӏарбой и идеологи защищать яхьаш, нохчашна и понос етташ, дӀалелашим йолуш, и даже цӀахь еш иза. И шаьлла Ӏарбой шайга тӀеэхо, маржанаш охьахецна, алхьамдулиллахӀ, иншаллахӀ бохуш. А со цӀера дӀавохуш хьайна, цхьа да вацара-кх, но ваьхьаш, машаллахӀ, иншаллахӀ аьлла. Ваххабист волу такхор-кх, именно кадыровцаш такхор-кх хьуна. ХӀинца шай-шай юкъе, алхьамдулиллахӀ, иншаллахӀ бохуш. Ӏарбошчул чӀогӀа Ӏарбо хила гӀерташ, но. Сан трёхэтажный, четырёхэтажный саламаш кхуьйсуш. Аша юкъа иштта лелаш. А Европе шай юкъа. ХӀинца вай метта аьтто бац, но царна дуьхьал хӀума яккха. Цундела вай по закону Ӏаш ду Америке, Европе. Угроза кхиссни, угроза кхоьссни, вир вай. Чёрт ваххабистский угроза кхуьйсуш ма ву аьлча полицига. Цхьа проблема яц. Люки, цхьа хаттар дара сан. И хаттар муха ду сан? Массарна хаза а хозуьйтуш, дика ду-кх и, дала йиш йолуш. Бусалба дин ду, цӀена ду иза, хила ма-дезара ду иза, мел йолу агӀо. 73 течение ю бах, цигахь уццул хила хир яц иза, сунниташ, шииташ, хӀунех динарш, хӀунех динарш, дукха бу-кх уьш, разный, разный, разный. Тайп-тайпана, бес-бесар дац, чӀогӀа цӀена дин ду бах иза, чӀогӀа къемат де ду бах иза. А вот и нохчалла дац, иза цхьаъ бен ма дац, иза и декъаделла ма дац, цигахь адамалла ю-кх. Всё время, ещё 1000 лет назад, 2000 лет назад, 10 000 лет назад адамалла ю-кх нохчаллин тӀехь хадийнарг. Адамалла бохуш долу хӀума, цу тӀехь юьхкам хуьлуш, и Делах тешара, и адамаллин царний дуста а дуьсуш, и Делах тешара баккъал а долуш, цхьа къаьстамаш боцуш. ТӀаккха и нохчий гӀоле бац Делах тешара, бусалба нахе хьаьжча. А? Суна иштта го-кх и. Хьуна муха го? Да, боккхуш, дуккха дика-м бу нохчий. Ӏарбой вуй ца волуш, и хӀумаш чуьла. Шайн лела, шайн цӀа лела декъа. Шайн пропаганда. Ну, пропаганда бакъдеш, ца лелийча, ну, дика хир дара. Так шайн чохь, ну, пропаганда а лелайо цара, хӀара а леладо цара, декъабелла бу уьш, вовшийн бешаш бац, уьш цхьаьллиг цхьаъ вовшийн дац, тешалла деш бац, уьш вовшийн тӀехуьттуш бац, уьш, хӀан, вай ду-кх, хӀан, кӀайкхонаш деш бу, хьаьжийн муьридаш бу, Ӏад озош беш бу, там жиргӀа тухуш беш бу, тӀе а сагӀа доккхуш бу, муьлххачу хӀуманна тӀедаьккхича а вай, нохчий. Нохчаллин тӀехь дика а, вон а къасто а деш, хьадогӀуш нах дац вай эзар шерашкахь. Кхин къаьстамаш боцуш. Дера ду-кх, а хӀорш ма бац иза, хӀорш шайн цхьана хӀуманна тӀехь лаьтташ ма бац. И Къуръан ду баха кхара, иза Къуръан тӀехь хӀунда ца лаьтта хӀорш? ХӀорш ма чӀогӀа бекъабелла дац. ТӀаккха вай а лелош дерг нийса дац бохург дац, и цхьанне агӀо догӀий? Дера ца догӀу соьга хаьттича. Йо, сан хам са и дон, и хӀумаш, хӀун со жимош хан, и хӀумаш да а дацара, хӀун. Любой вирдехь хилча, хӀун башха вацара, хӀун. ДоттагӀой бара, гергара нах бара, любой вирдехь. Цхьа проблема яцара-кх вайн юкъахь. ХӀара шайтӀанаш дон, хьан яхкалц. ХӀара идеологи, и ваххабистский. Вай и баха ас, и баха ас, вай цхьа проблема хир яц, вешан дика а, вон а, йоӀ маре йохуьйтуш, кӀантана зуда ялуьйтуш, вешан нохчаллий тӀехь дара-кх вай, къаьстамаш ма бацара вай, цхьанний хӀуманна тӀехь дац, вешан нохчалла адамалла яра-кх вай лелош ерг. ТӀаккха хӀокхеран ма дац иза, хӀара мегий, хӀара ца мегий, дӀониг мегий, ца мегий, хӀара хӀунех динарг вуй, хӀара хӀунех динарг вуй, цхьа къаьстамаш бу хӀокхеран. А вай дац бахара аса, вай нохчийн хӀума дац къаьстамаш беш. И нохчийн хӀума цхьаъ вай дац, и адамалла ю иза. Масала, маьрша ло вай, паргӀато ю вай, цхьа а къаьстамаш боцуш дац, хьо кхарах вуй, хьо кхарах вуй бохуш, и хӀумаш ца леладо-кх. Лелийна а дац вай. ТӀаккха гӀоле дац вай? Да, дукха намного, на миллион, на миллиард раз гӀолехь ду-кх вай нохчий, Ӏарбочул. Суна любой особо, вуьш боьхамаш, вуьш боьхамаш, француз боьхамаш, именно нохчий, нохчий бу-кх. Своя рубашка ближе к телу, олий, хьалхе олуш дара цхьа хӀума. Так. А вай нохчий ду, нохчий ду, вуьш ду, дӀайолу хӀумаш ю ца боху вай, цхьа хӀума ца боху вай. Иза чохь, мила вай тойзан ойлар-кх, националисташ ду-кх вай, по-любому. А нацисташий, фашисташий кхидӀа эшна лай ю бохуш, именно шайн наци лехар ю бохуш, и хӀумаш дан ма дац и вай. Просто это наша чеченское всё. Вай метта хьалха вирдаш цхьа хӀума ца къаьстора. Суна-м ца хезна и хӀумаш. Цхьа юьртахь масийтта вирдах хилар, цхьа гергара нах хилар, цхьа кхечу вирдехь. Садайна дара хьажи вирдехь. Зуькар деш, мовлидаш деш, соьга-м ца аьлла цара, никогда ламаз хӀунда ца до аьлла, шаьш всю жизнь ламаз деш хилла бара. Просто иштта хьо мел чӀогӀа хӀуъа деш вала, хьо Делах тоьшуш хилча, ялсамане гӀур ву бохуш, Дала ялсамане вуьйтур ву бохуш. Никогда Аллах хьакъ бохуш ца хезна суна, именно Дала олуш. Кханалерчу къематдийнахь, ялсаманехь вай цхьаьна хир ду бохуш, иштта вай мел везарг ду, вевзарг бохуш. ХӀокхеран ялсамани Ӏарбой вайна вообще ца. Суна ца публичный дом, цхьа дика публичный дом дац. Бехк ма билаш иштта аьлла. Цу чохь хир дац, хӀокхеран публичный домехь, ялсаманехь дегам. Иштта бехк ма билаш. Мурад, вистхила. Цхьа интересный, грамотный хӀумаш ма дийцара. Соьга вист ца хилира цхьа кху чохь. ХӀаъ, хилар аса, Мурад, вистхила бохура аса, цхьа интересный, грамотный хӀумаш ма дийцара бохура аса. Хьажам вистхила бохура аса. А, Дела, цхьа йоьдучу тема-м ца хилча, суна цхьа кхин сайгара хӀумаш дийца, цхьа хьекъал дац. Цхьа тема-м юьйцуш хилча, коьрта дерг ала-м олу ас. И Муслим кхетам чу веара иза. Иза дӀа аравеллар моьтту суна иза, цхьа чохь вара ас, цхьа вист хилла, Ӏарбочу хиллачул француз хир вара со аьлла. Йоху. Хьан виш ваьлла, сан муслим. Сан иза ара ма ваьлла аьлла. ХӀун дийр аьлла. Да, и цхьа нохчалла, дина нохчалла юкъахь цхьа ледара хӀума ду ала гӀерташ. И пал кӀелхьарбаккха гӀерташ, нохчалла бегӀда гӀерташ иштта, цхьа шен доцчу хьекъалца цхьаъ дуьйцу леладо бохуш волуш цхьа жима эмоцеш меттахъевлира. Цхьана а вара, иштта оцу хӀуманна тӀе Ӏаш хилча, цхьа кхетам ца хуьлу оцу стеган, ша дуьйцуш долу хӀума шиъ. Бусалба, на первом месте бусалбалла, къомалли и так далее. Кхин важный дац бохуш, иштта и пал ма буьйци цу юкъахь. Цундела иштта оцу хӀуманна тӀе а тове. И вахула и защитить дан хӀара бегӀда гӀерташ хуьлу. Юха кхана лам кхета ма кхеттехь. Ша-шена иштта дог эцаш догӀун, иштта кхетам хиларх ша, иштта Ӏехо хиларх ша бохуш. Дохко волу, тӀекхиа лууш верг вуй цхьа. ХӀуманна бала болуш, дӀа а схьа а хьош верг тӀекхуьу цунна. Ӏовдал верг оцу шен цхьанна нене тӀе а хуий, хьан гӀо бехча цу тӀера ца волуш, гӀазкхи волуш хӀума ду-кх. Иштаниг только могила исправит олуш, горбатого могила исправит олуш иза. Иштта нохчалла бегӀдина иза айадан гӀерташ. И хӀумаш леладо кхара. Ӏарбо хӀума чӀогӀа дохке, Ӏарбо хӀума шайн культура юш дон, цӀандан гӀерташ дон, шайн дехна-ненан массо а вари даккха, вари дена тӀенехаш хьоькхуш. Ткъа мел чӀогӀа и тӀенехаш хьаькхча дон, Ӏарбо дон, дин, вуй, цхьа идеологи, церан культура шуьйш дон, цӀа луш ма яц и, со мел чӀогӀа беха хӀума хилча, со чохь цхьамма аьлла ма яра, Ӏарбой дин тӀаккха цӀанло, аьлла. Локи, цу идеологи тӀе Ӏаш хилча, иштта цхьа, церан понимание, иштта цхьа Ӏарбой хестабар дац и, я Ӏарбой айабар дац и. Даже хьо цу идеологи тӀе хилчи, Ӏарбой ледара хеташ хӀума а хуьлу. ХӀунда и идеологи ю, и цигахь ерг Ӏарбой бац хьуна, церан понимание а даже. Идеологи ю, и религиозный. И ю цигахь церан главный ерг. Хьо даже цу тӀехь, хьо цу тӀе хиъна Ӏаш хилчи а даже, Ӏарбой а даже ца безаш а хуьлу. Ӏарбой нах ца хеташ а хуьлу. ТӀаккха цхьа вопрос. Сам идеологи. Мегар ду дера, сайн хаа жоп лур ду. ТӀаккха хьажал, тӀаккха дика ду дала. Идеологи ю-кх Ӏарбой хьачийна. Ӏарбой нах ца хета. Ламаз до, молиться мича маттахь до вай? Ӏарбо маттахь до. Поклонение мича агӀо езан е вай? Ӏарбо сторону. Оцунах а кхеташ бу уьш, иза а кхета локи уьш, кхета. ТӀаккха до иза, и бусалба ислам мичара хьадаьлла? Мичара хьадаьлла? ХӀинца и вай шиммо мел чӀогӀа и дийцчи, суна хаа ма, со а ма ву цу тӀаьхьийна, локи, ас сайна через себя бохуш ма до и. Со а ву цу тӀехь Ӏийна уьш санна. Со а ву нохчалла хила ца деза, на первом месте Делан дош хила деза бохуш лелла со а ма ву. Цундела суна дика бевза и нах. Кхарна, и хӀун ю хаале, дуьйна тӀехиъна лелла ма ву со, первый вайна и чу ма кхоьссина тӀехиъначарех ма ву со. Аса дӀа ма боху цигахь, Ӏарбой и хӀума дац цигахь дика. Идеология Ӏарбошкахула деана, значит, на арабском деана, но это не значит, что Ӏарбой беза бохург дац и церан кхетамехь. Просто Дала, мол, Ӏарбошна юкъахь пайхамар иштта билгалваьккхина, церан маттахь иштта ду иза аьлла. И ду церан кхетам. Иза 100% ду хьуна. Ислам возвышает и унижает независимо от того, арабы это или не арабы. И нет превосходства араба над неарабом, кроме как в богобоязненности. Но в то же время это не отменяет того, что арабский народ лучше, чем все остальные народы и нации. Это то, во что я верю, и то, в чем я убежден, и то, в чем я следую религии Аллаха. И даже несмотря на то, что я албанец, я мусульманин, хвала Аллаху за это. Ведь то, что я упомянул о превосходстве арабов, это то, на чем стоят Ахль Сунна валь Джамаа. Так закончил свою речь наш шейх Мухаддис Аль-Албани, да помилует его Всевышний Аллах. Харб бин Исмаиль Аль-Кармани, один из последователей имама Ахмада, что же он сказал относительно упомянутого нами? Я познал тех из населения Ирака, Хиджаза, Шама и других мест, кто находится на этом убеждении. И те, кто противятся этому мнению о превосходстве арабов, порочат его или порицают высказывающего его, то они являются нововведенцами, вышедшими из общины и отклонившимися от принципа сунны и пути истины. Затем его длинная речь привела к следующему. Мы знаем право арабов, их превосходство и основания для этого, и мы любим их согласно хадису посланника Аллаха: любовь к арабам – иман, ненависть к ним – лицемерие в религии. И мы не говорим словами шу'битов, которые не любят арабов и не признают их превосходство. И относительно них он сказал, что их утверждения являются нововведением и противоречием. Исламо дуьйцуш ду, ты должен быть под арабами. Не то, что у каждого в своей голове и дуьйцуш дац кхузахь, а то, что ислам говорит. А ислам тебе говорит: будь под арабом. Не, Рамштайн, и нохча, ас шуьга дӀабоху, любой нохчичуьнга аш дӀаала, Ӏарбой нохчалла гӀоле буй аьлла. Цо бу олий, со къера ву-кх шуна. Любой нохчичо шуьга аьнна дерг хӀун ду хаьа шуна? Далла гергахь чӀогӀа вогӀу верг ву-кх, гӀоле эр ду-кх шуьга нохчичо. Ну, Ӏарбо нохчичул гӀоле ву, мел чӀогӀа цу тӀехиъна волчо а шуьга эр дац шуна. И боху ас. Церан понимание, церан, вай нохчий понимание дац и хӀума хьуьйла. Кхин къаьмнаш, суьйлий, муьйлиш, цара юьйцур ю уьш. Ну, вай къам дуй, нохчий къам, нохчий буй, церан понимание, Ӏарбой, цхьа нохчичун шела гӀоле цхьа а ца хета. Я Ӏарбо ца хета, я цхьаллиг цхьаъ ца хета. Но уггар генаваьлла цо олуш дерг, Делах кхерар алсам дерг ву-кх массарел лакхара я чӀогӀа олу нохчичо. И всё, и боху ас. Ӏарбой дукха безарий, и дац церан кхетамехь. Иза тӀедогӀур ду боху, Мурад. Ещё если не противостоять этому, это придёт, как и педофилия придёт, и шича балар, и шадерг тӀедогӀур ду. Да, да, это я не отрицаю. Это я не отрицаю. И иштта Ӏаддитахь, цхьа а вист ца хуьлуш, хӀума ца дахь, да, оцу тӀе-м гӀур ду и, это понятно. Но аса-м данный момент вайна юкъахь долу хьал дуьйцу иштта. А так, гӀур ду дера, иштта дӀа а деана дуккха къаьмнаш, оцу тӀе а ховшийна, талхийна ма догӀу дуьнен чохь. Ай, иштта. ХӀинца за 30 лет мича тӀедаьккхина гуш ду-кх вайн, уже шича ялар нормальный ду боху цхьацца болчара. У них фантазия в голове в этом уже шича яхана. Бераш дина цуьнан цхьаьна, иштта фантазия шу цхьацца болчарна коьртачохь. И это тоже ещё придёт. Да, мы ниже арабов, перед Аллахом мы наравне, но сейчас на этой дунье мы под арабами, и мы это принимаем, как сказал шейх Альбани. Он говорит: «Я албанец, но всё равно я мусульманин, и я под арабами», бах цо. Потому что я явный мусульманин. Это иду, это шаг за шагом. Да, не знаю, Рамштайн, нохчаш и хӀума лелор ду, я леладойтур ду аьлча, цхьа даго тӀе ца лоцу, не хочу верить. И вай мотт буьйцуш болу нах буй, вай шайн тӀаьхьенаш царна цхьана заманахь вай тӀеэцна болу нах буй, цара лелийна хила мега вайна юкъахь и хӀумаш. Ну, шайн бух болуш болу нохчаш, шайн родехь и тайпа хӀума стаге дойтур дара аьлча, не то что даже не хочется об этом думать. Ну, тӀаккха эцна, хӀинца масалш ду-кх жимай, шагир. Можем просто рассмотреть и салам далар, например. 30 лет назад этого не было. Воккхачуьнга салам луш, воккхачо жимачуьнга салам луш, зудче салам луш, зудчо стаге салам луш, этого не было. Сегодня это уже нормальное явление. Это шаг, ну, мы можем в историю посмотреть, которую мы сами пережили, и делать из этого выводы. ХӀинца хӀума ца волуш Ӏадбитчи, ещё 30 лет добавь, это тӀекхочур ду-кх. Да, да, с этим я согласен. ТӀаккха цундела пока это не пришло уже, кхидӀа цига чохь хӀун яздина ду. ТӀекхочуш дерг хӀун ду, хьагайташ ма дай, 2000-й год я йоӀига салам делча, йоӀо салам делча, нохчий цецбуьйлуш хуьлура-кх. Просто цецбуьйлуш. Зудчо муха салам бохуш. Тахана трёхэтажный саламаш кхуьйсуш лелаш бу зударий. Например, у меттехь со волчехь ю-кх семья, нохчий семьяш. Чохь вовший зудчо, цӀийнан дас, бераш вовший саламаш луш Ӏаш. Суна ца хезна иштта никогда, ган а ца гина. Да, иштта оцу тӀе дӀа ма доьду жим-жим, но пока оцу тӀе далаза ду. А Европе, али, это в Европе было, да? В Европе ду. Мне интересно, я вот одно не могу понять. ЦӀахь чул а чӀогӀа радикализировать беш Вот мне интересно, почему в Европе вроде бы Почему? Почему? Потому что хьуна хеза ца хеза, суна Жириновскийс дина къамел дагадогӀу хьуна. ХӀокху цӀахь болу нохчий вайн проблема яц шуна. Оцу Европе, Западе дӀаоьхуш болу нохчий буй, уьш цигахь дӀа а тасабелла, образование, ша болу мотт Ӏамийна, гӀарчӀ аьлла уьш дона дӀатасалой цигахь, вот это будет проблема бохуш. Дина къамел дуй, и ду-кх. Я не говорю о разговорах, я говорю вот. Да, я тебе поэтому хьуна донести деш ма вуй со Европе, иштта хӀун бу нохчий ахь боху дела. Бу-кх, потому что гӀазкхий не хотят, чтобы нохчий кхузахь шайн дӀа а тасабелла, гӀарчӀ аьлла шайн европейчаца, Западехь шайн хаза юкъаметтиг лелош, гӀарчӀ аьлла шайн дош лелош дӀабаха. Не хотят, поэтому присылают своих бородачей, тузиков, музыков. Так я не об этом, подожди, подожди, это от того, что они прислали бородачей, но они по-своему хотят влиять. Я говорю другое, вот там много нохчий бу цигахь. И они вырвались из обстановки российской, они в какой-то европейской стране, где бы они там ни были. Ну, европейская страна же в большинстве, в любом случае, это европейское общество, школа европейская, менталитет европейский. Когда ты живешь... Понятно, понятно, ближе к делу, к телу, так сказать. Я имею в виду, ну, да, ты же, люди меняются, когда ты живешь за границей. Меняются, когда, да. ДӀадуьйцуш лаьтташ цо дуьйцург хьуна хезаш дац, то есть. Он не хочет принять гӀазкхаша и дойтуш ду аьлча. Он не хочет. Да, да. Мусаки, люди меняются, нисба, но при одном условии, когда находятся в среде, где они могут меняться. Но когда искусственно создаётся среда невозможная, чтобы ты менялся, вот тогда люди не меняются. Цундела боху Мурад, вот что-то вот, когда боху, да, он попал в европейское сообщество, в страну, всё есть и нормально, стал меняться. Присылают за тобой вот таких, как Тумсо, которые создают условия, где ты не будешь меняться, а именно рассказывать про ислам. Ислам чу хӀара мегаш дац, важа мегаш дац, ислам чу аравер шу, хӀокху балха мегаш дац, важа дан мегаш дац, налогаш платить еш мегаш дац. И боху Мурад, присылают за тобой людей, которые тебе Муса, Муса, условия, где ты не можешь развиваться по-европейски. Мусаки, до тебя дошло? Вполне. Тузик, да не, на меня эти люди не влияют. Я вот в чём говорю. Ну, сабур де, что они мне делают? Сабур де, хьуна. Как они на меня влияют? Вахуш вац. Хьуна Тузик именно мажд и хӀунда лаьцна, хаьий хьуна, кавычках, именно. Почему именно история с бородой? Ты понимаешь это? Это легенда называется, кто создаёт легенду для человека, чтобы вот так. Кхетий хьо, именно мажд тӀера лаьцна Тузик хӀунда веана кхуза? Хьо оцунах кхеташ, хьо оцунах кхеташ валахь, я за ним не наблюдаю, я его не слушаю, да, я без понятия, что там он говорит, что там происходит. Хьо цуьнга слушать дан дезаш вац хьо. Хьо цуьнга слушать дан дезаш вац. Ты должен знать, почему Тузик появился в Европе, почему Тузика именно поймали за бороду. И оцунах кхета везаш ву. Мусаки, галдаьлла гу ду айон, чеченцы будут меняться в Европе, нормально будут жить при одних условиях. Одно условие. Пока, если Россия прекратит сюда присылать за нами вот таких религиозных своих эмиссаров и дадут нам развиваться, мы будем развиваться. Со именно вот таких религиозных деятелей было, в 90-е, конце 90-х. Бали бойл и ваххабизм, чу ес, чу ес. Кхин вита а ца доккху, хьавеана, я убежал от них в Европу, ма боху, приехал, чтобы жить нормально, по-человечески. ХӀан, боху гӀазкхаша, мы тебе не дадим, боху цара, жить в Европе. Хьуна меттиг бакъ дац, ты сбежал от наших эмиссаров, мы их за тобой туда пришлём, олий, иштта хьабаийта и нах. И здесь они мне создают вот такие же условия, которые у меня были дома. Вот проблема. Россия проблема. Российские эмиссары религиозные проблема наша, которые нам вот здесь исламскую идеологию. Всех Тузик, Тузик гучували, кхуза Мусаки, Тузик гучували, и санна цхьа Тузик вара Австрия. Абу Хьамза цӀе йолуш. Иштта хӀара санна радикальный взглядаш йолуш. Дуккха а нохчий Европе радикализм тӀе а ховш бина. Сири направлять беш. Хьуьлла Грузи бахийтина, цига а кӀел а кхиссина, байа а бойуш, бусулба дин дуьйцуш, нохчашна кхузахь. Оконцовке, когда его поймали, австрийский суд чохь свидетельш боху цо и къамел цу чохь деш, суьдиг австрийский. Ша гӀазкхи, Хьажа, ты рассуждаешь так, что, да вы одно и то же. О, цхьана хӀуманна тӀе вайта гӀерта со, ладугӀа. Шу хьуна, шун мел чӀогӀа гӀазкхи обелить бан лааргӀа, цунах гӀуллакх хир дац, Мусаки. ГӀазкхи бу хӀара лелош берг. Ша гӀазкхаша ваийтина ву Европе. Шен куратор Ислам Кадыров ву. Ша шун террористаш гучубохуш, бовзийта шуна гӀо деш вара ша бохуш, къамел дина ву хьуна иза цу суд чохь, австрийский суд чохь. Кхетий хьо? Точно хӀара Тузик санна верг вара хьуна. Когда его посадили на 7 лет, появился Тузик, маж тӀера лаьцна. Ара тоьхна а ца ваийтина, йиттина, пытать вина а ца ваийтина. Маж тӀера лаьцна-кх именно. Почему? Потому что безграмотные чеченцы задумаются. Хьажа, оццул чӀогӀа шен и хьал доллушехь, и маж И маж дӀа ца яккхаш, я мах караваьлла-кх и, ас муха ца лелайо и тӀаккха аьлла. Кхетий? ХатӀ ду хуьйцуш образ юй. Теперь мы называемся в мире бородачи. Кхетий? Теперь сказать можно? Можно. Каждого тянет по интересам. Просто на меня такие люди никогда не влияли. Вообще не влияли. Я даже, их же не насильно заставляют его слушать. Ну, значит, что-то привлекает этих людей, этого Тумсо, несмотря на то, что они живут в Европе. Там есть массу вещей, чем заниматься, там тебе школы есть. Ты мог интегрироваться в общество, выучить язык. Но если они бараны, если эти бараны вместо того, чтобы заниматься другими делами, занимаются этим, это не только вина Тумсо, это вина тех, кто его слушает. Это вина Российской Федерации, которая присылает вот таких, как Тумсо, и создаёт условия, чтобы эти бараны появлялись. Дукха ваха. Баран не падает с неба, ты делаешь из людей баранов с помощью религии. Правильно. Зная, что нохчи религиозный нах буй хууш, ша прислал за тобой исламского эмиссара, делают из себя барана. ХӀинца хьо ца тийшар аьлла, это не значит, что эта идеология вот такая не работает. Она работает. Хьо вац вай вуьйцург, ты у нас самый умный, образованный, молодец, садись, пять. Но у нас есть необразованные люди, которые верят в эту религию. Вот этим инструментом русские пользуются, пользуются тем, что чеченцы считают себя мусульманами, вот эту исламскую идеологию среди чеченского общества они используют на ура и догӀучохь дуьйцуш дерг. Мусаки, хӀинца хьо до хьекъал долуш валахь, хьо тхан юртда хир вара, кхетий хьо? Тхо Ӏовдал долуш боху дона иза. Абу Зайд вуй, Абу Зайди канал дуй, цуьнан название суна даг ца йогӀу, цхьа Вайси яра, и хӀун яра, цхьа канал ду-кх цуьнан, Абу Зайд яра. Нисо. Татар вуй, коллега детей федерального судьи. Цхьа бригада йогӀуш. Все вместе. Они приезжают в Европу и начинают 24 на 7 пропагандировать нохчашна Европе болу. Не то что государственный болх, государственный зданияш йолу стройки а ма ву дин чуьра аравер ву бохуш. Кхетий хьо, Мусаки? Иштта болх беш бу-кх и нах. Цундела нохчий мажош ваха хетца, уггар генаваьлларг, уггар генаваьлларг секьюрити балха а оьцуш, иштта Ӏаш бу-кх. Цигахь хаттарш ду, Мурат, Мусакега дуй, хьалхе ца деш. Мусаки, скорее всего, нанас хьалагӀаттал, эй, Ӏуьйра ламаз хьалалагӀа, Ӏуьйра ламаз ца даьлча дӀа ма визалахь. Ахь ламаз диний, бохуш, хӀокхунна цхьа а тӀаьхьаваьлла ца делла, хӀара шен деша а доьшуьйтуш. Шен долу санна Россияхь, Москва вала меттиг валахь санна, Ӏийна хир ву. Вай буьйцуш берш нохчий бу, Нохчийчохь хьала а кхиъна, арабевлла, юха цара шайн бераш иштта шаьш шайн дас-нанас санна иштта ламаз диний ахь, бохуш дац, урок шиний ца хотту. Школе тӀехь ма вислахь ца олу, ламаз диний ахь бохуш, короче, дац, и гӀуллакх хьалха а детташ, хьалакхиабо. ТӀаккха иза Европехь шаьш лелачохь, я верса интегрироваться дар, и хӀума хьеха а ца до вай, до. Уггар ближайшая интеграция цхьа Ӏарбой, цхьа пакистанцаш ю, цхьа юмаш ю, короче, дац. И цаьрца доттагӀалла лело могуьйту, а нагахь санна хьо цхьа немцочун, французан сийне дал доттагӀалла лело волой, и француз валош хьо чу войтур вац хьан дас-нанас. ХӀунда аьлча и кафир ву. Иштта, короче, вайх доьлла ду хӀара гӀуллакх, хӀара вайх доьллачуьра дӀадаккха гӀерташ ду вай. Кхетий шу? И проблема. Мусаки хьох нийса кхетар вац цу положениехь, дуй хӀунда аьлча. Ламанхо, нийса аьлла, а ты абсолютно прав. Да, мне никогда, мне никогда не говорили, сада никогда в жизни ца гина суна ламаз дийша, никогда не делал. Кхетий, хьо цецвалар, ва Мусаки цецвалар, давай вай хийцадала деза аьлла, хӀара хийцалур долуш хӀума дацара. ХӀара потихоньку, короче, муьлхачу боьхалли тӀехь вай дай-наной хьалакхиийна, вай дай-дас, ден-нанас. Вай дайш, нанош, хаа ца луш, муьлхачу боьхалле тӀехь вай кхиош хилла, и вай бераш бухне вай ма кхиадай, короче, эй, самадовлийша бохуш, деш къамелаш ду вай чохь деш. Цундела иштта кхета гӀорта вай, положение вай тийна гӀорта. Нийса боху ламанхос, ас ца дина ламаз, может быть, один-два раза в детстве, сан дас ца дина ламаз, сунгит, сан нанас деш ду ламаз уже, но она начала делать, как я помню, уже в солидном возрасте. Но, ну, никогда мне никто ламаз делать не говорил, кроме родственников, тоже некоторых, помешанных. Эти да. Эти постоянно меня спрашивали: «А ламаз деш вуй, ламаз деш ваций? А хӀунда ца до ай ламаз?» Вот эти все вопросы. А нийса боху, я в совсем другой семье вырос. Я просто этого не понимаю, цундела бахара иза, я не могу понять, как это происходит. Хьо ца кхета, а на самом деле ситуация другая. Вообще, хешкара со, допустим, Ӏуьйранна гӀиттийна ву ламазе. Это, хьуьжар лела бохуш, короче, доцу нахана тӀелелла ву, ну, частный ду, Ӏаммош, элпаш Ӏаммош, юха ес дуьйш, къелла дӀа цумаш дуьйш, полный варанам ца дешна ас, ну, иштта, иза гӀуллакхана тӀегӀиртина ву-кх со, дац. Иштта дукха берш ву чохь иштта бу. Ну, цхьа Делан къинхетам иштта балахь, хьо санна боццушехь, иштта балахь, самабойла нах. Иштта самабойли гӀуллакх хьайна нийса доций, и вай вешан дон генофонд, и культура, шайн демир йогӀуьйтуш хӀума дуй, и вай тӀекхиъча. КхидӀа декхар хӀун ду вай, кхидӀа кхечаьрга дӀахаийта ду, кхин кӀентий самадовлуш, хӀара. Тхо Ӏеса а долуш, я тхо доцу развратан тӀегӀерташ хилар бахьана долуш, кхетта дац шуна вай положениех. ХӀара боккха пӀелг бу шуна хӀара вай хьабохьуш долу. Вай дайшна ца хиъна, хӀара ма-дарра хууш хилла, вай дайша хӀара тӀелоцур дацара шуна, вай Ӏуьйранна ламазана а гӀиттина хир дацара шуна. ХӀара Ӏамаде бохуш, вай доцу нахана тӀе а гӀиттина, хьуьжаршка а гӀиттина хир дацара шуна бохуш, иштта потихоньку нахе дӀакхетам дӀаболу гӀерташ ду-кх вай. Ламахо, и цхьа а вай, это всего лишь одна сторона медали, вовш, Ӏамадо. Есть вторая сторона медали. И иштта цхьа боьха кхетам буй вайн юкъа, дӀа ца бовлуьйтуш берш. ХӀун бахьана ду аьлча, хьан ойла йича, гӀазкхи хуьлу, Мусаки. ГӀазкхаш и иштта дуй хууш. И нохчий, и чуьра дӀабовла, амма хӀинца хьо санна образованный, хьо санна умный, Ӏовдал боцуш хир буй хууша, и наха иштта, и боьхалча, и вайн чу ечча, чу ечча, дӀа ца йолийча, хӀинца со хьалоцу личный опыт. Цига иза боьхала ведда, дӀавахча а, кхечу пачхьалкхча а, хьуна и боьхала тӀаьхьа йоуьйтуш. Иштта и гӀазкхаш вайн тӀехь беш болх бу. Цундела мы видим обе стороны медали. Кхетий, ламанхо бохург гуш ду тхуна, но мы также знаем, кто этим пользуется. Иза а ду тхуна гуш, и дукха чохь дуьйцуш дерг. Цундела я считаю, что русские виноваты в первую очередь, что и боьхалчу вай ара ца довлар тахана. Маьрша ца довлийта. 100% ма дуй, тайган. И гӀазкхи ас цундела буьйцуш бу даимна, гӀазкхи бу, шадерг леладеш берг. ГӀазкхи бу нохчий къам ца хилийта, хӀуъа дойтуш берш. Тахана хӀинца вай дуьйцург гӀазкхи, при чём тут гӀазкхи, динехь хьокъехь гӀазкхи, наоборот, хӀинца цхьацца хуьлу-кх вай цхьацца Ӏовдал кхетам болуш нах. И дин вайгара дӀадаккха гӀерташ, вай бусалба долу дела бохуш гӀазкхи. По вашей логике, тахана тхо ма дара массо а меттехь гӀазкхаша дийца дезаш дерг, айа дина хьестош. Ну, каким-то образом и шариат, и бусалба пачхьалкх йолчу Закаевна тӀехь лаьтташ гӀазкхи бу, Жамбулатина тӀехь лаьтташ гӀазкхи бу, Тузикина тӀехь лаьтташ гӀазкхи бу, Янгулбаевна тӀехь лаьтташ гӀазкхи бу, Ламаевна тӀехь лаьтташ гӀазкхи бу, Билакиевна тӀехь гӀазкхи бу. Ша берш бусалба дин дуьйцуш нах бу-кх уьш, и мажош йина. Царна массарна тӀехь лаьтташ гӀазкхи бу-кх уьш рекламировать беш, цаьргара интервьюш оьцуш. Массо а меттехь уьш рекламировать беш берш. ГӀазкхи, именно уьш буьйцуш ма бу. Цхьана меттехь гӀазкхи гиний шу нохчийн демократаш буьйцуш, я рекламировать беш, я хьахош цхьанна? Оцу хӀуманца хотя бы кхета мегар ма дара. Оха дуьйцург дош ца хетахь а. Цхьа жима ойла ма еза оцу хӀуманашка, внимательно хьажа ма веза, сопоставить дан ма деза и хӀуманаш. Почему русские рекламируют бородачей? Почему нигде ни один русский про чеченского демократа ничего не говорит? Аьлла, ойла ца еза. Ну, тогда, может, с этим бороться надо? В Европе же можно создавать объединения, регистрировать, выступать против этих людей. Бороться деш ву. Хьо меттачохь берш цу хӀуманна дуьхьал бороться деш бу, а русские тысячами полезных идиотов против тебя натравливают. Хьуна гуш ма бу хӀокху чу буьйлуш массо а меттехь, ва атеисташ бу шуна, безбожникаш бевлла шуна, ва бай беза уьш. И шадерг гӀазкхаша дуьйцуьйтуш ма ду церан. Через своих религиозных агентов натравливать беш ма бу уьш тхуна дуьхьал. Это делают русские. Шайн иштта по цепочке, посредникаш кхолла иштта хьан тӀехоьхкуш ма бу и нах, а эти полезные идиоты не понимают, шайга и хьадойтуш ду. А тузики-шмузики понимают это прекрасно. Царна вуно дика хаьа и шадерг. ХӀокхарна ца окху чу лелхаш болу Ӏовдал нах буй, царна ца хаьа и шайга леладойтуш берш гӀазкхий буй. Ца кхета уьш. Бу дера, хӀара болх цунна дуьхьал беш ма буй вай, ну, хьо каждый, хьуна цхьанний 1000 стаг дуьхьал воккху-кх цара, 1000 вуй, кечвой хьуна дуьхьал воккхуш ву-кх хьо цхьанний. ХӀара-м атта хӀума дац и. Стагана тӀе дӀа а гӀой, личность определить йой, цунна тӀе цхьа эладита кхуллу. И эладита распространить дойту. Цунна тӀе а кхуллий, эладита. Кхетий? Бороться дан деза олу иза, Мусакас бороться. Да. Цхьа а проблема яц, бороться де ду. ХӀун до хьуна гӀазкхаша тӀаккха бороться деза? Хьан цӀахь берш хьийзабо, Мусаки. Хьан цӀахь берш дуьхьал боху хьуна. Хьайн родственникаш дуьхьал баьхна, уьш хьийзина ца Ӏаш. Хьан чуьра семья йохайо иза гӀазкхаша хьох. Хьан, хӀокху чохь шорта масалш ду, нехан чуьра зудчун юкъа, стеган юкъа долу, и духар деш. Ненахой боху, тунцош бу хьийзабеш. И стаг сацве, цӀахь берш хьийзабеш, дерриг гергарло дохадо, массо а хӀума дохайо. Вот такими подлыми, да, инструментами против работают. Хьа а вена, хьо вийначун там, да? Хьуна даже виц велахь, хьуна дага а ца вогӀуш волу цхьа дальний родственник цхьаьна подключить мо, не то что хьан чохь дерг, хьан чохь берш цхьаьна давить бо. Хьо сацийта гӀерташ дуй, хьоьга хьан бат саций гӀерташ, хьан чуьрниш подключить бо хьуна цу гӀазкхаша, хьан гергарниш подключить бо хьуна, церан гергарниш подключить бо хьуна, ша верг подключить ву-кх цара, хьо сацо. Кхетий хьо? Атта хӀума ма дац цара. Дера бу, хьуна вообще дага а ца вогӀуш, хьан ву вац а ца хууш волу, хьан гергара нах а цхьаьна, цхьа вообще далёкий гергара нах а цхьаьна подключить бо. Окхарна хӀокху вахийна дан хӀума доцуш, сакӀамделла цхьа хуьттаренна гамонна хьайн хан йойуш Ӏаш хӀума моьттий хӀокху чохь хьо нахана? И моьттуш волчуьнга хьа а олий, вахий, вай деш долу къамел доладе, хуур ду-кх цунна хӀара хӀун ду. Малейший, цхьа угроза ма йина, всё. Тап аьлла дӀавовр ву-кх иза. Ба а байна шорта хӀокху чуьра. Ба а байна уггар чӀогӀа къамелаш деш берш буй. Цхьа жима гӀов аьлла, гӀов ма йина, всё, он исчез. Просто так кхуза къамелаш деш, сакӀамделла лелаш ма вац кхуза, кху вайн тӀехь дерг ирча хьал ма ду, тӀехь летташ дерг, латтош дерг. Пайдехь хӀума даларе вайга кхочуьйтур доцуш, мел дукха йолуш, мичара хӀун йоккхур яра ца хууш лелаш. Вайга ца олу моьтту шуна, массаьрга ма олу. Хьай бу бохучара, Ӏад Ӏахьара, хьайн гӀуллакх доцург ма дийцахьара, ма леладахьара, ва сацахьара хьо. Вайна ца оьшура и. Наха шаьш цхьаъ дийр дара. Каждыйчуьнга ма олу, каждыйчуьнга далгӀош ма ду и хӀума. Кхузахь вала да воцуш, я хьуна сагатдан да воцуш Ӏаш ма вац, я хӀокху чохь волахь, миччахь волахь, ахь дуьйцург лелош дерг. Просто хьаьнга-хьаьнга дӀакхиялуш хӀумаш дац уьш. Чат чу вайн къамелаш деш санна ма дац яра. Иштта доций убедиться дан луушчунна хӀокху некъа тӀе а валий, просто цхьа де даккха цо и къамел деш. Цунна хуур ма ду иза. Мурад, ХӀара Муслим сатуйо ву гӀуллакхана чу сагатдеш. Короче, даим хӀокху чохь ду шу, наса, шу кӀант ца ло, шу гӀел ца ло, шу муха Ӏа оццу дукха бохуш. ХӀинца вай хӀун дуьйцу, ша дика хууш ду хьуна уже, кху-диъ шо ду бохуш, легдиллина Ӏаш волу. Шу кху отпуске вохуьйтур вара кху чуьра. СадаӀа а дела, дукха хан ю хьо, хӀинца хӀара кхидӀа дерг ахь мел дуьйцург Муслимис шена Ӏамийна, хӀинца кхидӀа хӀокхо дуьйцур дара аьлла, иштта хӀун аьлла хета шуна, да, иштта ши-кхо, иштта отпуске вохуьйтур, Муслиме кхидӀа дийцийча дара те вай? Да, вала Муслимиг кхо де даккхалур дац, хӀара хӀума дӀакхоьхьуш, нийсса кхо де дуй. Муслимин моьттуш дерш дац кхузахь, уьш 2000-й годашкахь Делан новкъа тӀехь къахьоьгур дара аса а олий, хьан тӀевеана таг а дан дезаш долу хӀума дӀагайтича дац. Цхьана баттахь хьуна вообще ган а ца гора-кх и таг кхин. Кхетий, уьш бу кхара муслимара. Иштта хьо просто так цхьа къамелаш деш, хьо цхьа лелаш ву моьттуш ма бу уьш. Дера гӀолара, иштта цхьа сразу таг цхьана метте дӀавуьгуш ма вацара и. Оцу тагана цкъа дуьххьара картина дӀагойтуш дара, проверить ван ма веза и таг. Мила-мила а миччахь дӀавига йиш ма яц иза, кхеравелла, панике вала, оцу стага ша болу гӀурт бийр ма буй. Сперва ты показываешь ему, насколько это серьёзно. На следующий, ладно, тховса я тахана Ӏад Ӏе, следующий раз, короче, цхьаьний гӀур ду вай, я цхьаьний дийр ду вай олий, ты его отпускаешь. А проверка еш ву цунна, насколько он серьёзный. Ты ему показываешь это, отпускаешь его, и всё. Минимум месяц хьуна хьайн бӀаьргашна хьан ца го-кх и таг кхин цхьанна меттехь. Он тебя избегает конкретно. Иштта нах бу хӀорш дац. Мурад, хьо хӀокху чу вайн сагатлуш, дан хӀума доцуш, хьо Ӏаш ву аьлла хеташ верг вац. Хьан волахь, кога йогӀахь хӀара ши мача. Хьо мел кху шина мачаца дӀаволлур ву вац, проверка йийр ю вай. Мурад, хьалхо аьлларг дац и, хазделлера суна иза. И хьуна бицбелла болу гергара нах а меттах боху цаьрга, кхира боху царна, уьш дац. О, цхьа ненахула бух тхан, хӀинца а болуш бу уьш, можете пара болуш цхьа жира тухуш бу уьш. Дукха жима волчу хенахь бай хилла а вац цу цигахь. Уьш, ну, иштта, кара боху царна дац, хьуна вообще бицбелла болу нах бац, уьш а кара боху царна. Аса нахана. Дера дац, атта хӀума дац, хала ду. Мел йолу агӀо хьуна етташ езаш ю. Накъостий хийра буьйр хьоьца, йиша-ваша хийра дуьйр. Кхидерг даккхий хӀумаш ду уьш, иштта атта хӀумаш дац уьш. Цхьа по течению дӀаваха атта ду, и против течения ваха хала ду. Атта хӀума дац иза. Мурад, ахьа ма-аллара, и ши мача тӀе а вахий, хьовсийша. Атта хӀума дац, дала дац, хала хӀума ду вай. Ну, бакъ ду, шен нийса хеташ долу, и нийса долуш долу хӀума тӀе а хӀоьттина, ара а ваьлла, хьо лелаш вацахь, хьуна хаа деза-кх, хьайн доьзал хьайх бешар боций, хьайн юьхькӀам хир боций, хаа деза-кх хьуна. Я кхиберш дац. Кхана Ӏуьйранна хьо дуьнен чуьра ша верг вечный вац, хьо дӀаваьлча дац, хьо цхьа, муха эр ду иза, цхьа адам долуш дац, хьажахь, ши хӀуманна тӀехь лаьттина ву хьуна аьлла дац, иштта бай дагавогӀур вуй хьо, кхин муха вогӀур ву хьо дага? Дац. ХӀара воккхавелла вара, хӀара лай амал яра хӀокхуьнан царна аьлла, иза а хир ду царна, доӀанаш а дийр ду, ламазаш а дийр ду, кхидерг а дийр ду. Но факт другой, дац, ши хӀуманна тӀехь лаьтташ волу таг дац, мелла а къаьстина хуьлу хӀуманна тӀехь. Иштта хила деза аьлла а хета суна иза. Атта-м дацара баккъал дийцича. Хала дора тахана. Делахь ду. Баккхийчарна хӀетте-ветте а хала дора. Ва, Муслим, хьан ала, молханга заменить вода ара хьуна. Удар, короче. Хьан мо бакъяло бара. Маршалла ду шуьга массаьрга. Дала къамел ладугӀуш Ӏаш, Мурас бохучу, вахархо бохучу. Делахь шен хӀума дӀакхехьа хала ма ду таханлера заманахь. Нийсаниг тӀе ца оьцуш, харцниг бакъдан гӀерташ дуй дуьхьал бевлла цхьаъ ю, цхьа команда. Уьш бу цхьана хӀуманна Ӏехабелла лелаш хир бу-кх, или ахчанца Ӏехабелла, или даржанца, дарже баха Ӏехабелла, шениг вахьа а тесна, нехан хӀума хьалха даьккхина. Да, Мурад, ахьа нийса боху ахьа. И шайн шимачо хи улле хӀоттий цкъа дӀаволавелча хуур ду, муха ду хӀара. Даима а хилла нийса долу хӀума дӀакхехьа хала. Тахана тем более тӀедеана-кх хӀара, но в любом случае мел хала далахь, нохчий, нохчалла дӀа ца гайча, дӀа ца яхьа ца долу-кх вай. Вай охьакхоссахь, кхин тӀаьхьа бохучара хӀун дийр ду? Цаьрга уьш вообще церан дов ма хир дац. Вай-м вай дӀакхелхина болу царна тӀе а тевжина, цхьацца цигара некъ хьалаций, дуьйцуш ду вай. А вай дӀадевлча, вай бераший дийца хӀума хир дац. Цундела царна дийцийта хьалаца цхьа хӀума буха бита беза-кх вай. Ца хаьа, хӀун хир ду кхана, хӀун хир ду, лам хӀун хир ду, цхьанне а ца хаьа. Тешам боцу зама ю хӀара. Но ахьа а охьакхоьссича, кхечо а охьакхоьссича, аса а охьакхоьссича, берш а охьа а кхиссина, дӀа а тӀейча, нийса хир дац аьлла хета суна. Велис. Дала аьтту бойла-кх вай. Нохчий дог лозуш мел волчун. Да, хезира, нохчих хила деза. Миччахь дала нохчи хила деза. Шен гӀиллакхаца хила веза, гӀуллакхаца хила веза, шен культура, яхь, юьхь хила еза, миччахь ша вала, аренца вала, миччахь вала. Цхьа соьга вай цхьа накъост ву ма-аллара. Ас нохчи дац, вай нохчи, вай гӀиллакхашкахь товш ма дац, дӀавайла ма леладе аьлча. ДӀавала, Мурад, Европе ма ду вай бара цо. Европе веача дӀадолуш дац и нохчалла. И ду вай бохуш дерг. Хьо миччахь вала нохчи хила веза. Ас ца боху цхьа идеальный, цхьа ангел хила веза ца боху ас. Элементарно долу хӀуманаш дуй, айхьа цӀахь хилча, айхьа ца лелон долу хӀуманаш аренца лело ца деза. Цхьа олуш хӀума ду вай цӀахь, хьо хьайн махкахь валахь, хьо хьайн гергарчу нехан юьхь йогӀу, хьо хьайн махкара араваьллачул тӀаьхьа хьо хьайн къоман юьхь йогӀу олуш цхьа хӀума ду. Вай юьхь чӀогӀа вочу агӀор гуш ю хӀокху дуьненна. ДӀахьаьжча, ша верг религиозный ву. Иза лар тӀехь хӀума дац иза. Дуьнен чохь адамашна юкъахь лар тӀехь хӀума дац и религиозный хилар. И религиозный шена хила везаш ву иза. Даллий шений юкъахь хила везаш ву и религиозный. Хьан религиозный хиларца цхьанний бала бац. Къам ду хьан главный дерг дуьнен чохь, къомалла ду. Хьо мичча вахча а, хьо муьлхачу къомах ву олу хьоьга. Хьо муьлхачу динехь ву олуш дац, цхьаннахь я кехаташ тӀехь ца яздо, я олучехь ца олу. Цундела даже серьёзный волу стаг цхьанна меттехь религи хьалха деттар дац. ШалгӀийнаш лелош волу стаг бен и хӀуманаш лелор дац. Серьёзный стаг шен Делах тешарш, и хӀума цхьаьний хоуьйтур дац. ХӀунда аьлча цо барт шена Далла юкъахь бина бу. Нохчи вуй, нохчи хила веза. Хьайн юьхь, хьайн къоман юьхь дикачу агӀор гайта еза. Айхьа дуьйцург, олург, кхана лама сан къоманара муха доьрзур ду те аьлла ойла еш хила веза. Цундела дӀаваханчохь нохчи цӀе яккхийта еза дикачу агӀор. Нохчи хьастабайта беза. Нохчи бийцийта беза кхечу къаьмнашка дикачу агӀор. Нохчи гӀиллакх дийцийта деза, нохчи даар дийцийта деза, культура йийцийта еза. А вайна тахана олуш дерг хӀун ду, бородачи олу-кх вайна, религиозники олу-кх, кийрахь бела а буьйлуш. Хьо нормально ахь цхьа хӀума яздича, иштта ойла йолуш нохчи бу бохуш, цец а буьйлуш хуьлу кхечу къомах болу нах. Оццул вочу агӀор преподнести дина-кх вай оцу гӀазкхаша. Царна деззарг лела а деш, лелаш вай а ду. Да, тхо цара ма-бохху дан а ду шуна, иштта аха нах ду шуна тхо бохуш. Эмоциональный ду, малейший хӀумма деллехь, лата коча оьху, гала мел делларг деш ду, хьера мел делларг лелош ду, уггар вочу меттехь ду вай. Репутаци дика яц. И хӀуманаш дӀадаха деза боху вай, дӀадаха деза и хӀуманаш вайна юкъара. Хьайн Дала боху, хьайна дита деза, хьайна Далла юкъа дита, байракхе ма лела цунах. Хьайна тӀехь лаьтташ долу хьаллан ойла е еза. Цхьа яхь хила еза, кхин гена ца кхевдчи а, хӀокху европейчу, западе дуьйцур дац. Хьайна гонахь болу армянаш и так далее, азербайджанаш, шайн паспорт, шайн ахча долуш Ӏаш къаьмнаш ду-кх уьш. Церан долу ахчий, паспортий сан хӀунда дац те, я со царел ледара ву те, я церан долу корматалла йолуш адам дац те со, я тхо хӀун ю те, я догӀун армянаший, азербайджанаший, грузинаший дег доцуш, я иъ ца далуш долу тхо хӀун ю те, я аьлла ойла е ма еза вай цхьа жимма. ТӀаккха и хӀунда ца дало ойла е ма еза вай. Даимна а цхьа оцу гӀазкхех маьрша довла гӀоьрташ, даим цхьа тешнабехк хуьлу, юха цу гӀазкхашка кӀелахь вай хӀунда дуьсу те аьлла ойла е ма еза вай. А истори копать ма йиннехь, даимна и религи юкъе кхуссиг кӀелдуьгуш ду-кх вай. Маьрша довла гӀоьртича, и религи юкъе кхуссий, юха а царна кӀел доьлхуш ду-кх вай. Даимна а и копать йича и истори. Иза тахана а доьдуш ду-кх. Иза. И дуьххьарлера тӀом дӀабаьлча, и религи юкъе а кхоьссина, хӀара дуьне къахка а дина, юха а кӀел доьхки вай. Тахана и маршо яла мега цхьа шанс, хьан гучуйуьллуш лаьтташ, цхьа шанс йолуш, юха и религи юьйцуш, массо а Ӏуьргахь лелаш нах бу-кх. Уьш айа а бина рекламировать беш лелаш гӀазкхий а бу. Массо а меттехь уьш рекламировать беш гӀазкхий бу-кх. Жамбулат хьалацайша, кхин хила йиш йоцу радикальный стаг ву-кх иза. Радикальный, религиозный аьлла ца Ӏаш, радикальный исламист ма ву и. Шен кера власть ягӀахь, шен ден мери нохчийн къам догӀуьйту оцу Иранехь, оцу аятоллас деш дерг, ца деш дерг дийр долуш стаг ву-кх иза. Ходорковскийс пасе чу вигна-кх и стаг. Задуматься деш цхьа жимма, Ходорковскийс хӀунда вигна именно и радикальный исламист, хӀунда вигна пасе чу? Ходорковский, имперец волу Ходорковский, вообще Нохчийчоь маьрша ялийта цхьа а ойла йоцуш волу Ходорковскийс. Закаевца гӀазкхий хӀунда бу единственная легитимная власть бохуш, Закаевна къамелаш деш, гӀазкхий хӀунда бу Закаевна юххехь? Тузик хьеставеш хӀунда бу гӀазкхий? Дийнахь бу сан оккхул мажжин коьрта пес тиллина Ӏаш волу Ламаев. Эти отщепенцы исчезнут бохуш, вайна къамелаш деш волу Ламаев дийнахь бу сан а рекламировать хӀунда веш ву гӀазкхиш? Оцунна ойла ма езий аша цхьа жимма? И хӀунда ду те иштта? Бусулба дин дуьйцуш болу нах хӀунда бу те гӀазкхиш интервьюш оьцуш, рекламировать беш, и хӀума хӀунда лелош ду те? Почему хӀо меттехь вай буьйцуш болу безбожникаш, атеисташ, Делан мостагӀий болу нохчий, уьш хӀунда ца хьестабо те гӀазкхиш, уьш хӀунда ца гойту те, цхьанна а цара аьлла, ойла хӀунда ца йо вай? Аша цхьа жимма и хӀумаш хьа а гулдина, сопоставить дича, может, цхьана хӀуманна тӀаьхьакхиа ма мегара шу. Вай маьрша ца довлийта гӀерташ, къахьоьгуш ма бу и гӀазкхий. ХӀинца оцу Путинера дерг дӀа а даьлла, кхин керла нах баьхкина, и Россия хийцалуш хилахь, вай дӀахеца абсолютно дагахь ма бац и гӀазкхий. ТӀаккха цхьа яхь хила ца еза вай цхьана хӀуманна. Тхуна тхайна даха лаьа, тхо а къам ду. Тхуна юкъахь болу грузинаш, армянаш, азербайджанаш долу доьналла доцуш дац тхо, корматалла йоцуш дац тхо, тхайн пачхьалкх йолуш, даха цаьрга далуш дерг ца далур долуш дац тхо аьлла, цхьа яхь хила ца еза вай. Ну, цхьанна кӀелахь хила дезаш ду те вай даимна а? Я цхьамма куьг лаьцна лело дезаш кхин нах дац те вай? И ма ду шуьга хӀокхахь дуьйцуш дерг, кхин хӀума ма дац. Но и дуьйцучу хенахь хӀара религи ю-кх чу етташ ерг. Массо а Ӏуьргахь юьйцуш ерг религи ю-кх. Цхьа а гӀазкхашца йолу юкъаметтиг яц юьйцуш, цхьа а гӀазкхаша дина долу зе а дац дуьйцуш, цхьа а гӀазкхашех дӀакъаста дезар, гӀазкхаша динарг через международный суд дон къаста а дина юхадерзо хьовса дезар. Кхин цхьа а церан военный преступникаш привлечь бар. Цхьа хӀума дац-кх дуьйцуш, религи юьйцуш Ӏаш бу-кх массо а Ӏуьрг охьа а хевшина, бусулба пачхьалкхий, шариӀатий. И это русским нравится. Это они доказывают цара, интервьюш оьцуш, массо а меттехь гайта а гойтуш, уьш лелабарехь. Оцу хӀуманашка хьовса ма дезий. Тахана оха чу а бохий, нах, волу-кх вайга. Шу оха чохь иштта, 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 хӀара, важа, там, ну, ала хӀума хуьлу-кх церан. ТӀаккха уьш а ма бай, хӀорш а ма бай бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу-кх, дац. Цхьа вай моьттур ду вай, цхьа государство йолуш нах ду вай. Вай иштта цхьа, муха эр ду иза, цхьа вешан хӀуманна тӀехь лаьтташ ду, вай вешан государствон вай луьйш ду. Цхьа а дан ма дац вешан, цхьа а хӀума долуш нах ма дац вай. ГӀазкхий хьесапе а дахана, царна кӀела а дахана Ӏаш нах ду ма бай, ша беш а, хӀумаш дуьйцуш беш а, тӀаккха вешан, уже 4 шо хан ю-кх вай, вешан государство хила езар, вешан консульство хила езар, Эрмалах тера хила дезар, Азербайджанах тера хила дезар, царах дешаш доцуш долу, тахана хӀумма доцург ма дай хӀара. Цхьа дац-кх вай, цхьа государство яц вай, цхьа хӀума дац вай, цхьа, но, бу бохуш болу мостагӀаш кӀела а дахана Ӏаш ду вай, царах цхьа нах бина Ӏаш а ду вай, царна луург деш ду вай, царна тӀе хӀиттина ду вай, а тӀехула тӀе, даккха, вовшийн юккъехь а дац, цхьа хӀума доцург ду дуьйцуш дерг. Эхьаза довлу вай, чам боццуш довлу вай, дени нанна а олу вай. Моьттур ду вай цхьа государство защищать деш. Мичахь? ХӀун ду вай защищать деш дерг? Дац. Нохчалла ду аьлча дац. Хьан нохчалла государство мичахь ю? Хьо я Европе вагӀо, я Россия вагӀо, хьо чечен хилча дац, хьан государство мичахь ю? Хьан чеченский мотт а бац хьан школехь преподавать беш. Хьан чеченский паспорт дац хьан. Хьан цхьа а хӀума ма дац хьан. У тебя ничего нету. Со нохчи ву, аса дер ма вац бохуш, дац, таме азнишан дийр ду вай таханлерчу дийнахь. Ну, бакъ ма дац и. Фундамент ма яц цуьнан. Бух ма бац эцу хӀуманна. Ахьа хӀара хӀунда дуьйций, важа хӀунда дуьйций, хӀинца хӀокху чу богӀий дуьйцу цара, дац, дехьа чу боьлхий дуьйцу цара. ТӀаккха и шариӀат доху кхаьра дуьйцуш дац. Собар де ахь, и шариӀат муха хӀоттор ду? Хьоьга хьан хӀоттадойтур ду иза, дац хьан государство, яц хьан цхьа а хӀума дац хьан. Хьо мила ву и шариӀат хӀотто, хьоьга хӀоттадойтур ду? Селхана дӀо маьрша а долуш, хила ма-дезара свободный а долуш дац, долчу хенахь дац шуьга хӀоттадойтура и шариӀат. Аша хӀун юьхькӀам бира эс тӀехь? А? ХӀокху дуьненна хьалха дац, террористаш бу аьлла дац нохчий. ДӀакхайкхийра-кх аша. Кхин хӀун дира аша? Кхин цхьа а хӀума ца дира-кх аша. Я кхин дийр ду аша? Дийр дац. А хӀинца тахана шуьга шариӀат хьан хӀоттайойтур ю? Аша представлять дой и хӀума дац? Оха шариӀат а дийр ду хӀара, шуна маьрша государство лур ю. Хьан лур ю шуна маьрша государство? Шу маьрша государство езаш ду шу? Дера дац и? Селхана шайн маьрша государство дӀаелча дац, аша тешнабехк ма бира шайн къоман. Аша юьхьӀаьржа ма хӀиттийра и нах. Тахана юьхькӀам хилла ма бац, 30 шо дӀа а делира дац, юьхькӀам хуьлуш а ма бац и хӀуманна тӀехь. И государство а предать йина, шайн нах предать бина, шайн президент предать вина, шайн Ӏедал, конституци предать йина дац. Тахана эца ваха хевшина Ӏаш ма ю шу. И Ломаев каждый день дац, украинцаш дац, каждый день интервью. И йиъ ког батта а йина дац. И муха вуьгур ву эцу чу интервью эций дац, и муха вуьгур ву? А? Хуш, цхьа вообще дац, настолько дац, беспардонный, больше дац, шайн цхьа шаьш, цхьа нахах хета кхаьна дац. Ткъа цӀахь берш а бу дац шайн цхьа государство йолуш санна лелаш. ТӀаккха и цӀахь берш а бу кхаьра преподнести беш, церан цхьа государство йолуш санна. ХӀай, эс Путино дӀахӀиттийна нах бу уьш, дац. Украино дуьйцучу хенахь тахана муха дуьйций, дац, цхьа отдельное государство йолуш санна, Кадыров, Кадыров, Кадыров бохуш, дац. Ничего себе! Кхаьра вообще дац хӀинца вешан къоман тӀехь чӀогӀа тешнабехк бина вайна хӀокху наха дац, и шариӀат баьхна, селхана а, тахана а дуьйцуш бу хӀорш дац, чӀогӀа тешнабехк бина кхаьра вайна. Цхьа а хӀума а доцуш дитина кхаьра вай. Селхана кхин хӀума ца хилчи, гӀиллакх а, культура а дац соблюдать деш нах ма дара вай, хӀокху дуьненна хьалха довза а девзаш. Иза а дӀадаьккхина кхаьра вайгара тахана. Цхьа а хӀума ца дитина кхаьра. ТӀаккха тӀехула тӀе дац, уьш цхьа нах а хилла дац, ара а евлла дац, уьш оппозиция ду шаьш бохуш дац. Цара аьлларг бен дийца а ца дуьйцу кхаьра. Я Джамбулата ца дуьйцу, и цӀахь болчарна луург бен дуьйцуш вац кхаьра, дийцина а вац, и ваьхьар волуш а вац. И санна и Ломаев гӀар, и Тузик гӀар, шаьш цхьа контора ю кхеран дац, цхьа государство яц, цхьа хӀума дац кхеран дац, вийш, Ӏедал, кхин хӀумма ца хилчи дац, селхана яра вай и государство. Дала мукъалахь кхана хир а ю вай иза. И цу тӀе дахка гӀерташ дац, делахь, маьрша хир дара-кх, вай бераш шайн паспорт долуш дац, миччанхьа дӀадаха, хьадахка йиш йолуш, шайн тӀехӀитта, шайн консульство а хир яра царна бохуш дац, и дийца а дуьйцуш хьадогӀуш уже 4 шо хан ю вай, 5-гӀа шаре а девлла вай дац. И государство ца хилча, юьхькӀам хир бац вайн, гуттара а цхьана кӀелахь хир ду вай бохуш, дуьйцуш долу. И дан ма-дарра долу, и хӀума дуьйцуш долу, хьаяхь, вайх атеисташ деш ду кхаьра, язычникаш ду кхаьра, ша дика ду кхаьра дац. Самый главный, эца гӀазкхишна там берг дийцчахьана и дац, шайн бу бохуш болу мостагӀашна. Бу бохуш болу нохчий мостагӀашна, царна луург дац, ша дика деш бу хӀорш, а шайн нохчий хӀуманна тӀегӀерташ болу а дац, хӀокху чу а богӀий, вон бага етта кхаьра, чам боццуш болуш, оьгӀаз болуш, лела а ца хаьа кхаьрна эца хӀуманна тӀехь. Цундела хӀокхара гӀазкхий бешир бу, я украинцаш бешир бу, я Запад бешир ю хӀокхара, мила вешир ву хӀокхара. До Ӏарбойн махкахь нах бешир бу, селхана беш йира хӀокхара. Дера бешир бац цхьанний а вон. ЧӀогӀа новкъа ду, дика ду-кх, ХӀара дийца а дуьйцуш хӀуманна тӀехь а дац хьекъал кхочуш хьадогӀуш долу. Дика ду-кх вай вешан хӀума дезаш долу, вешан хӀумах даккхийдеш, вешан вара дас лелийна долу хӀума, и хаза хиллий, дика хиллий, хаийта йиш йолуш, эс тӀекхуьуш болу кегийчу нахана, дика ду-кх тахана вай долуш. Иштта даккхий бан безаш бара уьш, всё равно болх луш берш цара ца дойту-кх, цара хӀара нах, садике лелаш болу, образование йоцуш болу нах хьан чу-м кхуьйсу кхара, тӀаккха ойла кхоллало хьан дас, делахь цхьа образование болуш, цхьа лар тӀехь болуш болу нах хӀунда ца бохкуьйту те цара олий. Болчух тера дац церан, вайна юкъахь нохчий, иштта цхьа развитый болуш, вайна тӀебахкийта нах болчух тера дац церан. Дала мукъалахь диканиг хир ду вайн. Дукха-м дийций аса хӀара. ЛадогӀарна баркалла. ХӀокху чохь цхьа пайде хӀума суна ца хеза цхьа дуьйцуш. Цхьа чисто ахьа дуьйцург хӀинца къоман тӀе гӀерташ, иштта нах хӀунда ца битий хӀокху чохь болу, хӀокху чохь иштта нах, по сути, бакъ боцу дера. Кхетий ахь? ХӀокху чохь ша верг чисто динан дуьсший, оцу нахана дуьсший, нохчий хӀара иштта вуй, хӀара вуьшта вуй, хӀара и вуй, хӀара оппозиционер вуй, хӀара диссидент вуй, короче, ша верг ша массарна чохь ежош Ӏаш ву. А хӀокху чохь ша верг образованный ву, ша верг до того начитанный ву, ахь хаьттича. Хотя, по сути, а чисто адам хьан эцна цунна тӀехьаьжча дац, он в жизни ничего и не добился. Кхетий? Вот так и получается. Даже тот же Ибряшка не Кархо. Чохь болу нах бойуш лелаш ву, вуй, чохь дерсана. Да, даже тот же Ибряшка не Кархо. Просто психологический анализ цунна йича дац. До того Ибряшка хьан деваш ву боху ас хьоьга, до того цхьа закомплексованный стаг ву иза, короче. ХӀара гонанца нохчалла юьйцуш вара. Со примерно хӀара Европехь валахьа, со уна Европехь, мичахь вахана, Сулайман хьо язъе. ХӀун дан волу хьо, ана, Дела да, сабар де, хӀун дан волу хьо, ана, со мичахь ву? Таг йолчохь волу со, таг йолчохь, и бал таг деш лелар яцара, ана, Козбик, арена, короче. Мичахь ву, ана, просто и всё, вообще. Дина, дина, со мичахь ву, ора, мажа. Со тӀе воху. Камера, хьо таг валахь, камера хьалати. Хьа сибат хьагайта. Телешкаш ца этӀеш. ХӀун боху те, хьалат, хӀун боху те, бала знани. Ас эр ду шуна, кхо боху, хӀара уже цхьа кхо де ду моьтту, диъ де далахь чу вогӀуш, шен цхьа неудобно хӀума хилчи, чуьра дӀа а воьду. ТӀаьххьара кхин цхьа хӀума дара кхо дуьйцуш, ша Европехь ву, и при этом он говорит то, что Европа это, ну, или цуьнца и дош, шестёрка Америки, и Россия лучше Америки. И он дуьйцуш лелаш вара. В России города круче, чем в Европе, а там интернет круче, чем в Европе, и при этом он сам живёт в Европе, которую он считает шестёрку Америки, Россия лучше Америки. Иштта адам ду шуна. ТӀаккха йиш ма ю, хӀокху чохь берш реза ца хилча дац, хӀокху чохь болчара реза ца хилча дац, ша реза хӀунда бац, иштта цхьа логически дац, иштта цхьа хӀума а далош дац, цундела, цундела аьлла, иштта цхьа вистхила, оьзда а ша хилча, ша чӀогӀа кӀант хилча, цхьа къонах таг хилча ша дац, иштта цхьа объяснить дан йиш яц кхуьнан, дац, до, и цхьа, вуй, и цхьа кӀезий хӀумаш ца лелош, дац, хьан волий, хьан волий ца бохуш, и хӀумаш ца лелош. Объяснить де хьо, тӀаккха и мел нах дац, хьо развитый хилча дац, вай хазахетар ду хьуна, халахетар дац хьуна, тӀаьхьакхийта тхо дац, вай чӀогӀа кӀант вац хьо, дийнал дац хьоьга, къонах вац хьо. Хьан гайта хьайн мел къонах ву хьо, мел чӀогӀа кӀант ву, иштта гайта тхуна иштта цхьа хазаллица, дикаллица, хьайн гӀиллакхца дац, ийманца, хьайн диница гайта, даккхийдийр ду хьуна, гойтуш ма вац хьо, нитита. Вахархо хьо хӀокху чохь вацара цу хенахь, веачу хенахь, эцца на другой вечер цо уже гайтина, цо хӀун баха, хӀинца вай нохчийн мотт бастаре цӀе кхабарна, эцунна ша реза вац баха. Он не хочет, он не считает это правильным, хӀинца и мотт бохуш процедуре, чтобы его друзья, родные шутили с невестой. Иштта и позиция ю цуьнан. дополнительно. Ревнивый вахар вуй, чӀогӀа деза дуьйцу ревнивый хилар. И цхьа хӀума дара, и хӀара са, и общий чат яц, форум. И чу шен луучуьнга хаза видеообращение йиш ю, хаза шен видео яккха. Хаза хьо хӀун къонах ву, хьан иштта юьхь гойтуш дац, нехан цӀе яккха, масане тарло, хӀун тарло, пуьчаш буч лелаш хӀумаш ма еш хьуна. Хаза хьан юьхь гойтуш видео яккха, хьо хӀун къонах ву гойтуш дац, чу кхосса, хьо иштта, цхьа, реза ву, каро лууш вара, да, аса иштта суна тӀе вахьа, шу со хӀара ву шуна дона, суна иштта выход карор ю шуна аьлча хьанна, хьуна тӀе бан некъ карор бу хьуна. Хьан хӀун Ӏалашо яра, хӀунда лоьхуш ву, ахьа лоьхург дац, дийца а дийца ма де. ТӀаккха цхьа проблема яц, хьоьга вистхила стаг карор ву, кхечуьнга вистхила стаг карор ву. И дӀавайинчу хьалатоьйш цхьа вистхила къамел доцуш ма дац и вай, хьалатоьйш хӀун боху те цо? Интересно дара-кх. ХӀун боху, вистхила? Окху чохь къамел дац хьуна дуьхьал деш долу. И дика маца ду хаьий хьуна дац, чисто хьо дӀавайинчу хенахь дуй, когда ты не можешь никак, ХӀинца хьаллакхина кхо вистхилчарна, вистхила. Короче, хьажал. Ас просто ясность нести йо, короче, Россия иза важа о дуьйцуш. Ну, ас Америка, ой, Европа шестёрка ю аьлла ас, короче, шадик аьлла ас, цунна исбаьхьа. Ну, ас муха аьлла иза, короче, хӀинца ахь чисто на глобальном уровне по причинению вреда всему этому миру ахь дагарийчи, Америка Россиял намного хуже ю аьлла ас. Что, впрочем, я думаю, любой человек, который хотя бы за базовую геополитику. Погоди, я закончу. Для мусульман аьлла, иштта элира. Ма дарра дийца, тӀаккха закончить дайтур ду. Ца элира, ца элира. В мире по причинению вреда, да, даже если посмотреть на тот же Вьетнам, на Венесуэлу, вообще на всю Латинскую Америку, даже Куба. Вай мир спасти дагӀац, американцы, вай нохчий бийца, цу лер, нохчий бийца, американцы. Собар деш, со вистхилийта, со чу ваьлла, цигахь, о, къамел деш хенахь, а сразу, по-моему, на глобальной арене аьлла. Вот я не говорю по причинению вреда чеченцам, ма ца боху ас, кхетий? То есть ас сразу шайгара дӀа ценнаш сразу хиш оьшу хӀума дац, кхетий, цхьа муха. То есть ас деш къамел ду иза, ас хетарг хьахо, кхетий? Ца дуьйцу Мурадица новую тему. Пуаро, Пуаро, собар деш, Пуаро, и Америка иштта бусулбанех хьокъехь иштта цунна хуже ю бохург ду яй, Россияла? Ас дӀа ма боху, в целом боху ас, ма боху ас. То есть бусалба нах иза даже уточнять ца дичи дац, даже в целом хуже ю иза массарна. Кхетий? То есть массаьрца вуй в целом. Вайн хӀума дина цара нохчийша къоман, именно вайн хӀума дина Америка. Дина. ХӀун дина цо? И Марат Кавкази, Док Умаров, там, и ша болу и нах, к примеру, нохчашкахь даже восстаниеш йолуш хенахь, нохчий гӀазкхашна юкъахь леттачу хенахь, цу хенахь даже гӀазкхашна гӀо деш, за чеченских боевиков наградаш объявлять деш. Короче, шайга, короче, хьаала, шаьш точечно удар йийр ю шуна бохуш, Ӏаш. Айна нах ю-кх Америка примерно бац. Это даже можно в любой там нормальный источник серьёзно посмотреть, и ты это узнаешь. Документация юй цаьрий хӀума дина. Именно хӀун документация боху? Ну, и то есть американская документация. Да, именно гӀазкхашна цара вайна дуьхьал гӀо дина аьлла, цхьа бух хила ма беза, цхьа элира бахарий доцуш, и .ru юй, церан информаци йоцуш цхьа американский или английский цхьа информаци хила ма еза. Да, да. Юй а? Ну, со хӀинца хьуна лахӀо валлахь, каро, но даже если вы просто цхьа базовый Википедия яц, тӀе хьайолчий даже шо каро. Пуаро, карор яц боху, хӀун ду хьо, окху чохь дуьйцуш ма вуй хьо. Со лоьхуш. Хьажа, Пуаро, хӀинца а дуьйцуш хилчи, а деш дерг хӀинца, может, суна ца хаьа, хьо я хьо ца кхеташ. Хьо ца кхеташ дийца, я хьо целенаправленно дуьйцуш вала. Хьо дуьйцуш хилчи, собар де, со вала ваьллина вистхуьлу. Ахьа и предъявить деш хилчи, хьан цхьа бух хила безаш бу. Хьажал, хӀо меттехь хӀара ду шуна, хьажал, хӀо меттехь яздина ду шуна хӀара аьлла, гӀазкхий сайташ йоцуш, я американский или английский и так далее дуй, или европейский сайташ тӀехь именно Американо нохчашна дуьхьала цхьаъ дина зенехь, я гӀазкхашна гӀо дина именно нохчашна дуьхьал тӀом беш аьлла, цхьа бух хила безаш бу. И хьан бацахь, хьо гӀазкхи пропаганда толкать еш хуьлу, хьайна еш хаахь я ца хаахь, я не знаю. Цундела и хьайна точно и ца хаахь, и хӀумаш ма дийца, иза гӀазкхаша яьржина пропаганда ю. Американцаша вайна гӀо дина, дан гӀерташ бара гӀо ахчанца, массо хӀуманца. Вай гӀазкхаша чу тоьхна ю дера, дера ю. ХӀокху чохь болчара хьагойтур ю, цхьа а проблема йоцуш. Масхадовна ахчанца, хӀуманца сенаторш гӀо дан гӀерташ бара. Англи яра вайна гӀо дан гӀерташ. Ну, гӀазкхаша шаьш 150 миллиардо хьалур ду аьлла, Ӏеха а вина. Цаьрга я и цаьрца и гӀуллакх а ца дойтуш, я шаьш а и ахча а ца луш, кинуть вина, Аслан. Цундела хьайна ца хуург дуй, хьайна конкретно дийца, хьайн доказательство долуш хӀума дацахь, гӀазкхи пропаганда толкать ма е, американцаша именно вайна кӀада ца дина. Вай, Википедия яц? Пуаро, Пуаро, вай Имарат Кавказ дӀа а кхайкхина, тӀехьа Ӏаьржа байракх а тоьхна, вахьа а хоьъна Умаров Доккас. ТӀелеттарш гӀазкхий болуш. Вахьа а хиъна, тӀехьа Ӏаьржа байракх а тоьхна, Америкиний, Англиний, Израилиний тӀом кхайкхира Умаров Доккас. Кхетий, тӀаккха вайна цхьамма дас цхьа гӀо дан дезаш дац, наоборот, цу Американо, кху Европано, цу гӀазкхашна гӀо дан дезаш ду-кх террорист, исламский террорист совцабан. Кхетий? И гӀо дан дезаш бу уьш, они обязаны это делать. Если исламский террорист объявляет войну миру, и сацо везаш ву вместе, и мировой сообщество иштта договор ду иза. Дуьнен чохь любой пачхьалкхехь исламский террористаш гучубовлий дуьнен тӀом кхайкхабеш. Они вместе, совместно и нах совцабо-кх цара. Например, Сирия муха Интересный момент, совцийла? Ойла йича, а? Чисто исламский девушка. Вай ю дера, хьо хьайн тешар, хьо хьайн цхьана хӀуманах тешар, хьо дуьненна навязать дан гӀерташ хилча, хьо сацор ву дера. Любойниг сацор ву дера. Не то что исламский ниш, любой террорист, любой къоман террорист совцор бу, если шайн хӀума дуьненна навязать дан гӀерташ. Ну, данный момент исламский террорист бен бац. Америка шайн культура, шайн демократи, шайн хӀума дуьненна навязывать еш Цара хьуна навязывать ца йо и. Цара хьуна силой навязывать ма ца йо и. Они тебе предлагают fifty-fifty. Ахь и тӀелацахь, хьуна а пайда хуьлу, тхуна а пайда хуьлу олий. Хьуна предложить йо цара. Ахь хьайн лаахь тӀелоцу, ца лаахь ца лоцу. А исламский террорист шу до? Лаахь ца лаахь тӀелоцийта хьоьга. Вот Америко дукха йоцу шен демократия яц олу цо, лет 20-30 назад. Шен демократия яц, Ирак разбомбить дий, Сирия халкъ хӀаллакдий, Афганистан халкъ хӀаллакдий. Ца йина. Ира хьажал, собар дел, эццехь собар дела, цкъа Ирак йолчехь соцавайши. Саддам Хусейн масса пачхьалкхан шен гонахьара, масса пачхьалкхан тӀелетира вогӀу. Цхьа а бакъо йоцуш. Саддам Хусейн шен мах, ладогӀа, ладогӀа, ладогӀа цкъа, собар де, собар де цкъа, ладогӀа. Шен Иракехь масса эзар курд химически тоьхна вийра. Если хьуна ца хаьа, ас дӀаолу. 260 тысяч, 260 тысяч курд вийра хьуна цо шен Иракехь химически оружие тоьхна. Цхьа последовательно дӀадахийти вайша къамел. Ахь цхьа вопрос Собар де цкъа. Аха, хьуна последователь яц цигахь. Ахь цхьа 200 вопрос дел, ахь цхьа 200 вопрос дел. Америка царна тӀе ца летта, Америкига иракский къомо, иракский къомо шен хӀара тиран дӀаваккхаш гӀо де аьлча, царна гӀо дина. Маца аьлла иракский къомо арадел, Америке гӀо де маца аьлла цара? Хьажа, ладогӀа. Америка не оккупировала Ирак. Собар де, хьоьга хьайн русский мир толкать йиш яц. Хьан уже цхьа фанатизм уже гӀазкхаша хьакхел дац, уже цара хьакхделчи уже мегаш вац. Цунах ца ловза вай. Хьашт дац, хьашт да, хьан 90% жизни хьо гӀазкхи санна айна хӀума дац. Хьо хьайн русский мир толкать гӀерташ ву, и яйта кху чохь йиш яц. Америко оккупировать йина меттиг гайтахь, цхьа меттиг оккупировать йина шен ю аьлла дола яьккхина, цхьа меттиг гайтахь Америка. Покажи. Муха ю Афганистане? Цо дӀаяхна Россия санна, цо дӀаяхна Россия санна, хӀинца Украинехь ма дара, хӀара сан территория яра, цхьана хенахь хала сан территория, цо и ца дарха, дӀаяхна Сирия и палка йигина, цо шен хӀума, шен закон хӀума нарушать деш. Даже Англия, цо Египте лелина, примерно, до даже и Ливан, ша агӀон шац, Англис контролировать йина до прихода Каддафи, ша болу и пал бац. Шен хӀума навязывать деш ӀатӀийна ялар и Россия вайна чу а ца йогӀуш, вайгара мохк. Хьуна хӀун разница? Хьуна хӀун разница, если экспансия территориальная или просто там культурная? Хьуна хӀун разница абсолютно? Ӏа везаро, хьо если и хӀумаш дуьйцуш валахь, бехк ма билла хьуна, и аьлчи тег бехк бац, хьо гӀазкхи пропаганда юьйцуш ву. Вац, хьоьх чеконаш ца гӀиртина бехк бац нехан. Мурад, Мурад, хьажал, ас цу хенахь къамел муха дира хаьий? ХӀорш просто, хӀорш вообще цхьа гина, оцу дӀабуьйцу мотт, а дӀабуьйцу мотт вообще цхьа уровень яц, а дуьйцучунах кхета дац, кхетий? ХӀокхе муха Америке шестерки ю бохуш. По Европе Ӏаш ву, как-то это не сходится, боху соьга типа. Ас боху, со миччахь Ӏаш хилчи, как это должно влиять на конечную истину, кхетий? Дерг дуй, как это на то влияет? Ибрахим, чохь вац, пуаро, и Ӏаддуьйта, цуьнца дерг Ӏайх, и чу вала, цуьнца. Мурад, Мурад, хьан новкъа ма дайталахь, со воккха ву, но и знание аьлларг вац, цо элира соьга, хьо мичахь ву аьлла соьга, иштта элира цо, иштта и ву аьлла. Цо в личку язда ца йо те бохуш, Ӏаш ву со, цунна боржал тоьар яц те бохуш дуй? Нохчий кӀанташна вайгахь яц боьршал, вайгахь цхьаьнгахь яц боьршал. Знани, собар, знани, собар де. Хьан тӀе тилнешкаш этӀоьча дац вай, хьал вай шадерш и этӀо меттиг болуш я девда Европе Ӏадехкина ду, цундела и дийца меттиг бац вай цхьаьна. Цундела ӀатӀий ду вай, хьо мичахь вуй, хьан али, важа али. Вай мичахь бу, 140 миллион гӀазкхий вайна тӀе а диллина, вайгара мохк хьа а баьккхина, Ӏаш бу-кх. Ва цигахь гайта и къонахалла, и тилнешка этӀош волчуьнга баха аса-м, шу мичахь ю хаийта ца йоьхьуш, Ӏаш ма ю шу бохуш берш бац. Вай мичахь бу а хоуьйтуш еш, хӀун дина а хоуьйтуш, вай беш а боцуш, гӀазкхий ма бу вай махкахь Ӏаш, дап аьлла вай шишанаш тӀе а ховшийна Ӏаш, шек дӀа а боцуш. ТӀаккха вай ас-со бохучехь ма дац вай гӀуллакх. Цундела он, Мурад, шишан тӀехьа хьоьца хабар дуьйцуш. И данный момент тилнешкаш ма этӀе уьш, вай арми паллачу оьшур ю. Глубоко засело. Как у тебя, Пуэро? Муй цигахь? Пятая точка не болит у тебя, интересно? Мича вахара ваха? Знание, стрелка назначать. Знание, стрелка назначать ещё. Хечи, хишин, шишин тӀехьа. Приятно тебе, жарко тебе, красавица. Ма яцарш, чу йогӀу, пробросьте, болтать, йойда ар йолу. Да, Америка, хӀун аьлла, Ираки, хӀун аьлла, Сири, олий, дӀадуьйло вай. Ва Иракехь, Сирехь цара хӀуъа динехь, хьан хӀун бала бу хьоьга, хьуна ма ца дина цара хӀума. Вай, и Ӏарбой, Оха 400 шарахь оцу гӀазкхаша вайна тӀехь геноцид латтош, и Ӏарбой бац вайна сагатдеш. Оцу Россина бала а белла бу-кх уьш, бала а белла. Вай хӀунда ду теша, везан Дела? Американа, и Россия йоцчарна массарна а гома ду-кх вай. Чечня внутренняя проблема России бохуш, цаьрца дуьйцуш товш дац, цхьа сасаца ца деш лелаш бу-кх и Ӏарбой всю жизнь, оццул вайна тӀехь и къизалла цу гӀазкхаша латтош а. Вай хӀунда бу те цу в кавычках болу бусалба нахаца бала, вай хӀунда бу те вайца боцуш болу? Оцу хӀуманах кхеташ вац-кх со всё равно. Кхин цхьа хӀума ду хьуна, Мурад. Китайга Уйгурстан и, уйгур, царах лаьцна хӀума ала доьхьаш бац. Ни один мусульманин, ни один ничего не говорит. Ну, это понятно, им вай сиххе меркӀел тухуш ма ду йоккхарна, и Путин, и Си Цзиньпин вуй, и шиъ чӀогӀа ши брат ма вуй пока. Цундела вариант яц, Китай террорист ала, а-виъ статусе хӀоттае а йиш яц, Израиль террорист ала йиш ю, потому что Россия цуьнца гӀоьртина ю. И это можно. Но Китай юй, целенаправленно бусалба бу аьлла нах шу психический расстройство йолуш ду, аьлла шу лечить дан дезаш ду аьлла бусалба нах хьа а гулбина, цхьана здани лагерь чу а боьхкина, вовшийн валлалц халха а буьйлуьйтуш, спиртной молуьйтуш, хьакха а юуьйтуш, хӀинца маьждигаш чохь, ночной клубаш хьа а йиллина, гулять а деш Ӏаш болу китайцаш молчок. Почему? Потому что Си Цзиньпин брат Путина. Кхетий, и вайна-м хаа ма хаьа яра хӀара хӀун ду, ну. ХӀорш шаьш кхетийта ма безий, насколько шаьш серьёзные бу. ХӀорш кхетийта безаш бу цу хӀуманах. А Америка бохуш, юьйцуш ву пару, а бух бала бе аьлча, Ирак юьйцу ахь, Сири юьйцу ахь. Сири, Ираки Америко чу а яхна, и къаьмнаш паргӀат дехна-кх оцу тиранашех. ПаргӀат а дехна, араяьлла-кх Америка. Афганистанехь кхин уьш къам хилла дӀагӀур йоций хиъча арабевлла, акхарой юй шаьш кхета ма кхаьчча. ХӀинца а под вопросом ду иза, юханехьа чу а гӀоьртина, юха тоьхна-тоьхна меттабала мегаш бу уьш а. ХӀинца Иранехь гой хьуна? Иран шига дӀа а яьлла Америко, аятоллага. Оцу къоман аша цхьа ницкъ бахь, шаьш мешать ца дийр ду аьлла. И иранцы поверили этому и айабелла уьш. Америка уже хьестош бу иранцаш. Кхетий, помогают всем. А Россия хӀун деш ю? Россияс чу а йогӀий, тухий, тухий, хьо вахьа ата а отий, шайн байракх даппа олий хьуна тӀехьа чу а юлий, дуьйцуш товш дац, а хӀинца дуьйна дӀа. Короче, аьлларг а деш, тхан лай ю хьо олий, вахьа ховш гӀазкхи. И разница ю Американий, Россиний юкъахь. Кхетий хьо? Шу гӀазкхи буй, оцу шайн кийрара и гӀазкхи дӀабаха. И гӀазкхи бу шу кийрахь, цундела ца еза шуна Америка. Шуна бусулбан цара диний, Ираккин важа диний шу, шуна плевать ду иза. Просто кийрахь гӀазкхи ву, цундела шуна Америка ца еза. Америка ца еза, Европа ца еза. ДӀаваккха шайн кийрара гӀазкхи. Я Умар из Урус-Мартана, я русский бохуш дерг дуй, и дӀадаккха деза. ТӀаккха интересно хӀун ду, я американцаш бац, я кхиниш бац, кхиниш бац хӀокхеран дайшна тӀехь издеваться динарш 400 шарахь. И гӀазкхий бу, цара аьлла йолу пропаганда яц любойниг, хӀинца жуьгташна ле олий, жуьгташна лоьхуш, американцашна ле олий, американцашна лоьхуш дац, а шайн Вара дай тӀехь издеваться дина болу и гӀазкхиш дац, хӀумма ала а бац уьш. Уццул кӀентий бац уьш, дац. ТӀаккха хӀокхарах мила вешар ву? Я американцаш бешар бу, я гӀазкхий бешар бу, муьлш бешар бу хӀокхарах? Къа ду-кх церан. Стен вара хьайша, хӀинца Сири гӀазкхий дӀабоьдуш тӀом болуша, шайна угроза ю ма хиъна яна, Израиль ву, Америка ву, шайна луучу хенахь точечный ракетный удар еш. Уьш шайна кема догӀу, и бомба а кхуссуш. Шайн мостагӀий дӀабайхара-кх цара. Даже иранский генерал-м вийра, Сулеймани вара иза, короче, иза. Иракехь вийра цара, мичара вийра цара. Вийра цара иза. ХӀинца хьовсийша, Доккса 97-й годехь президент ву аьлла, короче, охьахаийна волу. Цо метта иза гӀазкхаша аьлларг дой, и цунна Американа, Израилана тӀом объявить боху, Англина. Цхьа, ну, к примеру, цхьа без проблем легитимный, короче, цель ю иза для Америки, Англии, Израиля, ду, и Нохчийчохь доккха къа ву, и цхьа ву бохуш, шайн луучу точечный удараш аьтту боху церан вуьгу хьаьжча. Кхечанхьа санна, цара кхечанхьа яйина, цхьаммо шу дела до ца аьлла цаьрга. Иза Нохчийчохь шайн линия дан йиш йолуш бара шу. И ма ца ди цара, и метта Средиземное море чу шайн корабль хьадана, и чуьра хьалагӀоттуш кеманаш синий бомбанаш етташ яра церан. Также даже Чёрное море чуьра даса мичахьара шайн луучера вайн удар йиш яра церан. Без проблем, дуй, шаьш болу болчеран, дуй, церан зоне доступа юкъа Нохчийчоь. Цхьа хӀума ца дина и цара, иза американцаш вайн. Цхьа а нохчи ца вийна цара. Единственное, церан карах велла волу нохчи я, американский Ӏедал карах велларг, и нохчи вац иза ма-дарра дийцича, дуй, и цара шайн бомба, короче, велла аьлла. И Царнаев ву цара вийнарг. И суна хаьаш, американцийн карах, церан Ӏедал карах, я ду, ас ву бытовой хӀума шен гӀур дац. Цхьа нохчи, гражданин Чеченской Республики даже, дуй, не то что нохчи вац, цхьа а велла вац вайн. ХӀумма ца хилча, сравнить дан мегар ду, иза метта американцаш бомбить дина ю бохуш йолу Иракки, хӀокхара бомбить дина Сири. Сравнение. Цигахь мел домаш диснера, хӀокхара бомбить дина Алеппо, масала, хьая. До того доцу гӀазкхий пропагандисташ гича дог эцаш хуьлу, нохчийн мотт а буьйцуш чу а ваьлла иццал. До того эхь ца хеташ стаг дац, нагло и къамел деш хилча, вообще цунна сатоха а ца ло. БоьгӀа а цӀена а хӀуъу йийца дог долу тӀаккха. Просто еза хӀума шу йолуш хаза нехан санна, дуй, шайн мостагӀа ца веза гӀан цхьа а ма ца хаьа. И цхьа Ӏарбой, короче, туьйранаш аьлларг хӀугӀера мостагӀа ву. Церан вег хӀугӀера мостагӀа ву. Палестин, кхега, важега дац. Ну, вай, вайрса суперменаш ма дац вай, мир спасать аьлла, вай верш нохчийн мохк. Маьрша баккхалахьара вай, хӀара хӀун ду дуьйцу, Канадан, Минадан. Кест доцу, марсианаш бис дуьллур ду вай, дац, и гӀазкхий ца буьйцуш. Любой хӀума дийца реза ду вай. И вай вешан бакъалла вуй, мостагӀа вац, и цунна бехк а ца тата.